velkomin að Rauðaborðinu á 50. kvöldi. Það eins og vanalega margt hérna í boði í þættinum í kvöld. Hún situr hérna hjá mér, Oddný Eir Ævarsdóttir. Við ætlum samt að byrja á efni sem ég ætla að taka hérna í lok þáttarins. Hún Elín Óskarsdóttir, óperusönguna, kemur til mín. Hún með svona endurkomu tónleika. Og svona talaði hérna fyrir svona nokkru vikum, ekki rúmri viku, með Ólöfu sem var með sýningunni í Tjarnarbíói sem dansari og reyndar söngkona líka sem hafði svona dottið út úr listinni en komið inn aftur. Og það sama á við Elín Óskarsdóttir, hún veiktist eða ekki. Það svona hún var veik sko og talað væri með vefja gikta hóstigi en þá kom í ljós að svona á breytingaskeiðinu þá hafði svona fallið niður hjá henni kvenhormónarnir þannig hún fekk hormóna og náði heilsu og fann Jesú á leiðinni. Það var ekki það. Er þetta svona nýtt tema hjá þér? Endur komu svona upprisu umræða? Já, mér finnst þetta Við erum gaman að tengja þetta saman af því að þetta líka fannst mér snúast svona að eitt náttúrulega að missa heilsuna og detta út úr og missa starfið og svona. En Elín Ósk til dæmis misti röddina og gat ekki sungið. Hún svona með radsvið kannski upp á 4 áttundir en var bara komin niður í 1. Wow. Og gat kannski orðið svona krónur og raulari en gat ekki sungið eins og hún gerði af miklu krafti. Og þannig að ég veit ekki hvort að það náist að vera eitthvað þráður hann á milli það þú veist að því að listin að sumluti svona einkanleg og þetta það erfitt fyrir pípulendingamann að geta ekki stunda sína vinnu og eitthvað svona en að því að listsköpun og það að vera listamaður og vera með sköpunina svona nálægt sér og stóra hluta af persónuleikanum að þegar þú annarkvort getur ekki skapað eða dettur út úr þannig að þú ert ekki að sýna eða taka þátt í svona smáforriti fyrir því. Og mér finnst það svona fallegt að það svona rísa aftur upp og ákveða að lifa af fullu krafti og í fullu krafti að vera skapandi. Já. Taka þátt. Það voru nefnilega þarna í gær í þættinum sem komu frá félagskapsmyndir SUM samtökum umhverfis áhrif umhverfis á heilsu að það væri hálfgjört láni óláni að Landspítalinn hefði að það komið upp mikla á Landspítalanum og að læknar raunverulega hefðu ekki smitast heldur sem sagt veikst og sumir mist heilsuna sko. Já, ég talaði svolítið lækni. Já, og þar með einhvern veginn hefði verið sko hljóptóldi á snærið hjá þeim sem hafa áhuga á að rannsaka orsakir og allt þetta furðulega ferli sem fer oft af stað. Ekki því máli hver veikist. Já. Og ég held að það komið fram í samtalinu verið Elín Ósk vegna þess að hún kemur náttúrulega með svona kvilla til kerfisins en að því að þeir tengjast konum og breytingaskeiði kvenna þá henni bara vísað hingað og þangað og það var bara eiginlega fyrir svona þrákelkni og ákjöf sem að hún náði að fá rétta greiningu sem var til dæmis einföld. Og mikil þjáning og erfileikar út af raunverulega bara misgreiningu í að því að þú þekkir þessa sögu að allt heilbrigðiskerfið smíðað í kringum okkur kallana og hvernig okkar líkamar eru. Herðu, en áður en að ég talaði við hana að þá kemur hann Ævar Þór Benediktsson sem þýddi leikrit sem heitir Kapteinn Frábær og hann leikur í því og Hilmir Jensson leikstjóri kemur með honum. Þetta leikrit sem ég held að væri að fjalla svona karlmennsku, ég held að væri svona í takt við spjöllin sem að hún María Lilja með Rauðaborðið þar sem að koma svona einhverjir hanar og deila karlmennsku. Ég held að þetta væri svona krísu karlana og nýja karlmennsku. Það þarna sko. En þetta náttúrulega persónusaga, saga eins og eða svona meiri bókmenntir heldur en ég hafi gert ráð fyrir. Þá mennar það í góðum skilningi. Þá fær það kannski ekki sko eins rosalega mikið áhorfi eins og hanarnir sem voru
Nei, þegar að Frosti og þeir voru Þorsteinn í kallmennskunni Þorsteinn Vaff voru að tala við Maríu þá það greinlega svona einhverju ferðalagi netheima Já. En þetta verður ábyggilega vinsælt leikrit sko. Það var mjög skemmtilegur einleikur ég ræddi svolítið við svona í ekki hlénu fyrir sýninguna og eftir sýninguna við svona einhverja kalla að ég vinn hérna við að fara á sýningar og stundum ég svona svolítið blankur þannig að þá hlusta ég á hvað aðrir áhorfendur segja og einn sagði að hann hefði verið bara mörg ár síðan hann hefði fundið til annar eins svona samkenndar með persónu á sviði fínir tómar Leikur Ævar Þór sjálfur, já hann ótrúlega svona fjölhæfur og skrifar skemmtilega bækur og góður fjölmiðlamaður gerir skemmtilegt efni hérna fyrir krakka í sjónvarpi kann allt Herðu, en áður en að því kemur þá ætlar þú að vera með Bókaspjallið, já. Við Vigdís Grímsdóttir erum vikulega hérna tökum á móti skáldum og bókafólki úr bókmenntaheiminum hún kemur til okkar Margrét Lóa Jónsdóttir skáldkona og hún í ár eru 40 ár síðan hún gaf út sína fyrstu ljóðabók þannig hún búin að vera ljóðskáld í 40 ár og hérna við báðum hann að koma með sko alla bækurnar sínar. Ég man eftir henni ungri, hún svona líklega nokkrum árum yngri ég, man eftir hún bara úr bænum, þetta er lítill bæ sem við búum í, þannig hún búin að vera yrkja sig þá. Já, suma bækurnar gaf hún út sjálf og svo erum við hjá forlögum og hérna tengir ritlistina yfir í myndlist og gjörninga og svo leiðis, þannig að það mjög gaman og einmitt, hún man tíman að tvenna svona. Sískapandi. Herðu, hann hérna Björn Þorláksson ætlar að fá til sín 2 menn, hann Gretar Mar Jónsson, hann með þátt hérna sem heitir held ég sjávarútvegsspjallið hérna einu sinni í viku og alltaf að ræða kvótann og sjávarútveginn að Björn ætlar að fá hann ásamt Sigurunni Þórðarsinni sem mikill áhuga maður sjávarútvegsmál núna orðið þingmaður Flokks fólksins í hérna Norðausturkjördæmi hún komst í fréttina núna því að hann á hluti í hérna svona strandveiðibát en hann formaður atvinnuveganefndar og þeir ætla að tala meðal annars hérna veiðiráðgjöf Hafró hvernig slærði það þig svona veiðiráðgjöf Hafró sem ræðinni? Já sko, það hefði ekki slegið minnit sem eða bara það segir manni lítið sko en ég heyrði á byrni að þetta væri dálítið það væri eitthvað svæsið svolítið í þessu Já, það hefur verið gagnrýnt eða ekki sko, málið eiginlega að þeir sem hafa verið gagnrýna kvótakerfi hafa margir sko passa sig á því að gagnrýna ekki veiðiráðgjöf Hafró heldur bara látið eins og hún sé bara vísindalega og sterkum vísindalega grunni en síðan bara verið að deila óréttlætið og hvernig kvótinn safnast á fárra hendur og hversu mikið á verið strandveiðum og eitthvað svona. En það eru nokkri sem hafa haldið upp í gagnrýni á Hafró sem einhvern veginn á þessa verun að í 40 árum hefur farið að ráðgjöf Hafró sem að markmið hefur alltaf verið að byggja upp stofnanir í kringu landið með því að geyma fiskin í sjónum þá getum við fengið stærri stofna og þar landið veitt meira og kannski fyrir 40 árum var sagt að við gætum kannski byggt upp þorskstofnun upp í 500.000 tonn veiðanlegan hérna, stofn en það hefur aldrei gerst sko. Þannig að það hefur eiginlega aldrei gengið neitt eftir að því sem Hafró hefur verið að stefna að og Jón Kristjánsson fiskifræðingur hefur nú verið svona skarpasti gagnrýnandi í þessu en það var margir tekið undir þetta því að sumilegt þetta eiginlega augljós sko. Þú veist, ef þú segist alltaf að nei, ég ætla hérna ekki veiða meira vegna þess að ég ætla að geyma fiskin hérna og svo munum við fá bara öflugri hérna árganga í framtíðinni og það náttúrulega þjóðhagslega miklu hagkvæmara. En það hefur aldrei gengið eftir og Jón segir að við veiðum bara alltaf lítið, það er alltaf lítið veitt og það er svona hérna hórast fiskurinn stundum og eða þá bara hérna kemst ekki upp hérna stofnanir eins og það er búið að éta allt ætið og við höfum tapað sko hundruðum og þúsundum milljarða á því að fara að veiðiráðgjöf Hafró. Þannig að þetta er eitt svona skemmtilegasta máli sem hægt að væri að deila á Íslandi. En það er eitthvað við kvótan og sjávarútveginn og slórið eins og hér ég var að byrja í blaðamennsku, þá var alltaf einn blaðamaður og hverju ríðstöð sem að sérhæfði sig í sjávarútvegi þar að kalla að vera í slórinu.
Það er eitthvað við að við erum svo mikið fínimenni Íslendingar að við viljum aldrei ræða sjávarútveginn. Það er bara slór og eitthvað svona og svo náttúrulega hafa vissir aðilar haga af því að sé bara ekki almennir umræðu sjávarútvegurinn. Og það er það náttúrulega sem að hafa sölsað undir sig öllum völdum þar. Og það skaða þá ekki þótt að sé minna veitt. En einhvern veginn hefði maður haldið sko að Hafrannsóknastofnun væri góði gæinn í þessu máli sko. Það er að segja það er vísindastofnun sem að reyna að vera með einhvers konar vísindalega stjórnun en ekki bara hagsmuna byggt á hagsmuna aðilum. Jón Kristjánsson segir að þetta aðferð hafa verið notaðar í Norðursjónum og það er ekki hægt að fá bein úr sjó lengur. Eystrasaltinu ekki að fá bein úr sjó. Þannig það sem þetta hefur verið reynt að það hefur þetta bara leitt til sko hruns og stofnun. Hann var meðal annars ráðgjafi í Færeyingana þegar þeir fóru út í sóknardagakerfi, frekar heldur en aflamark. En það hefur síðan breyst. Þetta er svona spennandi umræðu og ég hvet fólk sem sérstaklega þá sem ekkert inni í sjávarútveginum að fylgjast með þessu. En svo erum við með tvö atriði, tvö viðtöl sem úr Breiðholtinu. Við erum eitt sem eiginlega úr Efra Breiðholtinu. Það koma til mín konur og stúlkur sem eru í íþróttafélaginu Aþena sem Brynjar Karl Sigurðsson var hvatamaður á því að stofna og hefur verið í fréttum Aþena út af honum þar sem hann byrst myndbönd af hann þar sem hann garga á ungar stúlkur, ungar konur. Dónalegur svona óhaminn. Hann segir að þessu fucking aumingjar. Það er ekki dónalegt. En það var nú einhverjir svona íþróttamenn stíðið fram og sagt að þetta þykir ekki dónalegt inn í íþróttunum. Meðal annars Björgvin landsliðsmarkvörður. Já, það var einhverjir varið hann sko vegna þess að hann alltaf hefur alltaf verið, þetta er svolítið svona, virðist vera auðvelt að gagnrýnan og ég sá bíómyndina sem við gerðum hann. Já, Ekkum Rána. Já, mér átt hún alveg frábær svo mynd, skemmtileg sko og þá fekk maður dálítinn, eða svona ég hugsaði mér það veri bara áhugavert að æfa hjá honum sko og vita Þú getur gert það, ég held að sé allir velkomnir. Nei, ég held að maður sé orðin aðeins og gammal sko, ég held að Hann ekki með svona old boys. Nei, ég held ekki sko en ég bara alltaf vita því að í myndinu þá sko hann svo sannfærandi og líka þegar hann var hérna í viðtali hjá þér við Rauðaborðið, þá fannst mér hann einhvern veginn svo sannfærandi ég get ekki einhvern veginn ímynda mér að þetta sé þetta sé raunverulegt einhvers konar ofbeldi sko, mann finnst þetta bara að vera svona eitthvað í kjaftinum á honum. Ég ætla að spyrja meinta þolendur hins meinta ofbeldis. Það koma Tjana Tjernats, Darína Andrés og Hanna Þráinsdóttir sem allar spila með að þennu. Og ég ætla að spyrja ímyndilegt þessu. Ég hef svona aðeins heyrt í þeim og einhvern tímann tala ég við stelpur sem voru að æfa með honum fyrir einhverjum árum. Það upplifið að það sé að taka þátt í sko feminisma og kvenfrelsisbaráttu. En ég held að ef þú ferð á velli þá sérðu ekki sko Hildi Lillendal og Sólíu Tómasdóttur að hvetja að þennu áfram. Nei, en þannig var í þessari mynd komað þannig fram. Þetta væri alveg rosalega valdeflandi fyrir þær stelpur sem væri í þessu. Það var presenterað af honum sjálfum og stelpunum og sumum foreldrum. Þannig að þetta er svona skemmtilega óbúslega svona andstæði pólar. Já, þetta er mjög skemmtilegt og ég ætla að spjalla við þær. En heldur ef að þær sem sagt ef að þær eru heilaþviknar, ef að það er hluti af málinu, skilur að hann samferðar þetta sé svona valdeflandi en valdeflingin felist í því að segja þeim að þær séu hálfvitar. Þá er spurning hvort þær myndu það er einmitt það sem segja það í samræðinu hér sko að þetta væri eitthvað annað en heldur en valdefling. Það er einmitt eitt af því sem að tengja þessu. Það er alveg sama hvað það segja. Að það er alltaf, já, þið segja þetta nú bara fyrir heilaþviknar sem að konur þurfa ofta að líða að það sé eitthvað svona Rasputín á bakviðar. Það skiptir engu máli hvað það segja að þær eru bara strengjabrúður einhvers og þess vegna ef þið sé þetta sé í lagi að þá er það bara vegna þess að þið hafi byggt ykkur undir sko eitraða karlmennsku kúun þessa Brynja Skals og þannig að allt í einu eru þá allar stelpunnar og konurnar þær eru orðnar eiginlega ralllausar út af ykkur hvernig umræðan hefur þróast og ég held að enginn spurt þær, það er svona gaman að fá þær eftir. Herðu, en við ætlum síðan að vera líka í Neðra Breiðholti, þar er allt í Hersöndum í Breiðholtsskóla, þar eru hluti af krökkunum bara þor ekki í skólan lengur af því að það er óöld. Veistu hvað hún snýst? Bara ofbeldi held ég.
einhverja klíkur sem að vaða uppi og Marja Lilja tala við föður einnar stúlkur sem að hefur tjáð sig í fjölmiðlum og Hermann Austmar heitir hann. Já, heldur dóttur sína heima og og þau eru held ég að fara að ræða bara það eiginlega lausnin sem að hann heldur að hann skilur ekkert í því af hverju hefur ekkert verið gert í þessu máli, sko, í svona mörg á því þetta ekkert eitthvað nýtt að nálinni, sko. Nei, kannski bara að bíða eftir að þeir útskrifist, strákarnir. Ég hugsa þetta er nú ekki eini skólinn, sko, landinu, þetta er náttúrulega eins og að vera að tala í fyrradóldi, þetta er orðið svolítið almennt, sko. Það sem er einhver klíka sem heldur skólalóðinni í hersöndum. Já, og bara svona, ofbeldi sem eiginlega kristallast í einhverjum klíkum sem að ná að hafa einhverju ógnarstjórn á öllum verðist vera. Vanti aga í íslenska skóla. Já, ég er ekki að segja það, sko. Það kemur stötu fram í umræðum sem við höfum haft hérna. Það vantir ýmislegt, sko, og það er ýmislegt gott, en kennar náttúrulega hafa verið að tala um þetta líka í kjarabaráttunni og svo leiðis, þetta sé meira en að segja það, sko, að þetta er ekki bara spurning um að kenna reikning og skrift, þetta er líka spurning um bara uppeldi, sko, kenna félagslega tengsl og svo leiðis, sko, með gríðalegt álag. Snorri Sturluson, kvikmyndagerðarmaður sem kom hérna eins og nýja því að við vorum að ræða ég ræddi við foreldra sem eiga brúnbörn og hann var að tala svona aga, það verið sjokk að koma til Íslands, hvað verið agalausir skólarnir og bara kaotískir og lýst einhvern veginn svona sín að horfa eftir ganginum á Austurbæðaskóla þar sem að einhverjir strákar höfðu bara lagt undir sig gangana og sjá kennarana smeygja sér áfram svona meðfram vegnum bara í vonum að það geta ekki eftir þeim, sko. Þetta væri svo augljóslega að sameiginlega rýmið er rýmið sem að, sko, þeir sem eru með mesta lætin stjórna. Hann er líka svolítið í pólitíkinni okkar valdarýmin eru þannig líka, þannig að þetta er svona svolítið skýr endrómur. Nefna kryddpíunar takki völdin í Reykjavík, þetta er að vera breyting að 5 konur að ná saman meirihluta í Reykjavík. Svona gagvart ofbeldsmenningu? Þú veist að líkisu við pólitíska vettvanginn. Já, við veitum það nú að konur geta líka verið bölvar töðrur en ég held samt að ég hef trúið því að svona sterkt samstarf vinstri sinnaðra kvenna sportni frekar. Það er ekki alla vinstri sinnaðar. Nei, en svona frekar, skilgranna sig frekar kannski, myndu líklega tegja sig frekar í þá átt. Ég held að það sé nú bara mjög líklegt að þær myndu gera, svona skora á hólum einhverjum svona ofbeldis og einheldismenningu, ef maður vona það allavega. Herru, þetta er það sem verður boðið í þættinum í kvöld. Áður en að að ég færi mig svo að Marja Lilja komist að tala við Hermann Austmar sem er faðir stúlku í Breiðholtsskóla, að þá ætla ég að minna á að það eru þið, hlustendur góðir, sem hafa byggt upp samstöðuna, annars vegar með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem að þið sjáuð hér og heyrið og ykkur líkar, að þá sjá fleiri þetta og smátt byggist upp dreifikerfið okkar og hlustendahópurinn, það er mikilvægt. En mikilvægar er sá hópur áhorfenda og áhærenda sem hafa gert áskrifendur og eiginlega drífa áfram samstöðuna. Ef þú vilt slást í þann hóp þeirra sem hafa byggt upp samstöðuna og ætla að byggja hann upp áfram og gera hann ennþá öflugri, þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur þú skráðið fyrir 2.500 krónur sem er grunn-áskriftin. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Og allt sem þið sjáið hér og heyrið er í boði áskrifendur og þökkuðum kærlega fyrir. En nú hefur við örstuhlje og svo kemur Marja Lilja og byrjar þáttinn. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu?
Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og hjartalega velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér góður gestur sem endra nær Hermann Austmar, faðir barns í Breiðholtsskóla. Vertu velkomin. Takk fyrir. Nú, það hefur, það var sagt frá því á mánudag í Morgunblaðinu að upp var komin erfið staða innan skólans á miðstigi, og þá sérstaklega, vegna ofbeldis og það var kannski ekkert farið neitt nánar í sauman á því en það var sagt frá því að þetta væri kynferðisofbeldi og bara svolítið, það var svona í eða því að þetta væri nokkuð gróft ofbeldi, allavega nú til þess að börn á miðstigi óttuðust að mæta í skóla vegna einhverja örfára aðila sem að virðist svona erfitt að ná svona, hvað ég var að segja, faðminum utanum bara, að því að við erum nú að tala börn. Þú átt barn í skólanum og komst fram á Bylgjunni í morgun og svona aðeins sagðir frá þinni sögu og samþyktir að koma til okkar líka og ræða þetta mál aðeins nánar. Geturðu kannski útskýrt fyrir okkur svona bara til að byrja með bara hversu gamli krakkar þetta eru, hversu lengi þetta hefur staðið yfir og þar fram eftir göndunum? Já, þetta er sem sagt 7. bekkur og í raun og veru þetta búið að vera í gangi síðan þau voru í 2. bekk og eins og ég sagði í morgun þetta er búið að það er eiginlega búið að vera augljóst í hvað stemdi allan tíman. Eða það er eiginlega rangt að segja í hvað stemdi. Vegna þess að þetta er búið að vera ég fór á fyrsta fund þannig það voru 2. með 3. bekk og það var vegna ofbeldis. Og þetta hefur bara verið stanslaust eiginlega síðan. Það er ekki búið að vera þau hafa eiginlega ekkert fengið frið það hefur aldrei verið tekið á sem fullnægjandi hætti. Það er eiginlega bara hægt að segja það. Nei, hvað myndir þú segja var fullnægjandi háttur? Já, þessu tímabili eða núna. Já, kannski bara til að byrja með, bara svona þegar þetta kemur upp í 6-7 ára bekk. Já, þá eru þau svo lítil Já. Og ég bara veit það ekki. Nei. Ég veit ekki hvað ætti að gera. Ég er bara komin í þetta sem foreldri. Ég hef ég er ekki sérfræðingur í uppeldi. Ég er bara að reyna að gera mitt besta og hvað þá ef að börn eiga við einhvern vanda að stríða og en mér finnst ég er rosalega vonsvikin yfir því að þetta sé komið á þetta stig. Vegna þess að ég er búinn að reyna að vera í samskiptum við alla sem koma, Barnavernd Reykjavíkur og skóla frístundasvið og þetta er komin 6 ár. Það sem að ég er búinn að vera að reyna að segja bara það er stór slys í uppsiglingu og við það er mjög nálægt í. Ég fékk eiginlega símtöl í dag sem að þeir voru eiginlega hræðileg sem að lýsa það er ekki bara í bökkunum í Breiðholti það sem að það eru bara allir svolítið smeykir held ég. Já, þetta, ég einhvern veginn gaf mér það svona eftir að hafa lesið miðlana að þetta væru hópur drengja og og þeir þetta eru jafnaldrar þeirna barna. Já, dóttur minnar. Já. Þau eru náttúrulega bara 12 ára. En það er ég meina fólk er núna að hafa hrætt að fara á því eða svona hikandi við að fara á hvernig tíman er í mjótt og
við erum kannski ekki vönni að sko upplifa þannig að sé eitthvað svona við ættum að vanda okkur að fara ekki þangað þegar klukkan er nú margt eða eitthvað svoleiðis en ég upplifa það og er það út af þessum sama hóp? Kannski ekki bara út af þessum hóp, það búið að koma til dæmis fréttir bara undanfarið sem verður að tala um unga menn og ungmenni sem eru svona með ógnandi hegðun sko og ég fekk þess að símtöl í dag þar sem þessi drengir sem eru í þessum árgangi skólanum séu út allt Breiðholt bara með ógnandi hegðun sko við fullorðið fólk sko Þetta lýsir miklu vanda þessara tilteknu barna. Þetta auðvitað allt börn sem gerir þetta miklu erfiðara viðfangs. Ég þoli ekki að ég skuli vera að tala um þetta sko. Nei, þú auðvitað finnur til með þessu börn. Já, ég meina þú veist, þetta eru börn á Íslandi og það er ekki eins og það hafi ekki komið fyrir áður. Þetta er ekki fyrsta sinn sem að einhver börn eða hópur börnum er í erfileikum og en við það sko skólinn við erum með sko skólinn er ekki þó svo ég fari fram á að börnin mín séu vernduð í skólanum að þá er skólinn ekki sko upphaf og endir þess sko, þeir eru ekki sálfræðingar og þeir eru ekki félagsfræðingar sem starfa í skólunum. Nei. Og ég meina, ég hef átt í frábærum samskiptum við til dæmis kennara dóttur minnar bara allir kennararnir hafi verið sko framúrskarandi sko. Þeir hafa bara aldrei enst mjög lengi. Nei, en það er þetta út af þessu að það er svona, eins og það sé ekkert net sem grípi þá þessi börn sem beita ofbeldi og þaðan af síður þá kannski börnin sem verða fyrir ofbeldinu. Já, akkurat. Ég held eiginlega hvort. Og sér það núna til dæmis er aðstoðarskólastjórinn að viðurkenna að sé ákveðin vandi þarna þó svo hann vilja ekki viðurkenna það sem menntunarlega vandamál en það er alveg rétt sko það er það sem ég hef verið að reyna að fá sko svör við hjá skóla- og frístundasviði að til dæmis hvort þeir ætla að ég fór fram við að dóttir mín myndi bara að fá sálfræðitíma 2 mánuði út skólagönguna vegna þess að það hefði bara ekki verið gripið nóg inni og það er ekki ef að staðin er svona þá er það alveg augljóst að það hefur ekki verið og þá er ég ekki meina bara skólanum heldur líka verið með barnamendi í Reykjavík og hvar er hún? Fyrir þessi börn sko Já, einmitt, og bara fyrir allan hópin svona í heild sinni jafnvel. Já, ég meina kennararnir lýsa því og ég meina þetta er allt lýsingar kennan sko, að það sé ógnastjórn og núna til dæmis voru þau að tala um á fundi sem ég satt með þeim í desember að það er kannski það er prófdaginn eftir og það verður að fara yfir allt námsefni og það gengur vel sko að fara yfir námsefni en síðan daginn eftir þá man engin neitt hvað gerist daginn á það sko. Nei, það bara situr ekki eftir það bara situr ekki eftir þau eru, ég bara þú kennar að vilja þá meina að þetta sé bara þau séu bara traumatíseruð já, bara streitan sé svo hátt streitustig og ég vil bara meina að það sé ég held að þetta sé vanmetið hjá skólanum hversu alvarlegt þetta var sko það var nýr sko starfsmaður sem að bendi mér á þetta Já, bara svona á þetta vandamál og þetta hefði aldrei lagast en hefur þessi bekkur væntanlega svona haldist óslitið alla þessa skólagöngu eða svona, þetta tínist af og bætist í en já, það er búið að vera það er hann alveg stór hópur
og ég meina það er alveg þetta að tala um að sko ég myndi ekkit vilja vera að tala um þetta en þú veist að það verður að gerast eitthvað og en það til dæmis það hefur verið að ræða um það hjá þessum teimum sem koma að þessum hóp að það þurfa að fá einhvers konar samheldni í hennan hóp af því það hefur aldrei tekist það hefur búið að vera gríðarlegur sko svona gríðarlega samskiptarleikar og það er af því það bara hefur aldrei verið einhver svona það hefur aldrei náðst einhver góð stemming í þann hóp. Nei, og er þetta foreldravandamál? Eða er þetta bara svona samfélagslegt? Nú fjöllum við svolítið hérna við borðið um líðan drengja og karla, ungra karla í samfélaginu. Já. Og þetta svona hljómar fyrir mér eins og þetta gæti tengst því en auðvitað eru eða ættu að vera forræði menn og baki hvers barns þar þeirra réttur. Já. Akkurat. Ég vil ekki biðja þig að baktala eitthvað fólk sem að þú þekkir og alls ekki ekki þannig en ég bara velta fyrir mér hvort að þetta séu börn sem að komi úr kannski eigi kannski við erfiðleika að stríða heima við fá lítið stuðning eða annað slíkt eða bara hvort að þeir finnir hreinlega að það virkar að vera með svona vesen í skólanum og hérna í kring og það sé svona þetta sé ákveðin áhættu hegðun sem auðvitað fylgir einhverju vanlega. Já. Ég var rosalega með svara, sko. Já. Ég nefnilega, það felst bara í því að en ég þekki þessi börn, sko. Já. Ég þekki þessi börn, sko. Ég meina Hefur þú sast niður með þeim og svona Nei, það er ekki ég held að það sé ekki viðeigandi. Nei, það er líka bara ég held að sé ekkert þessi mál sé ekki á svoleiðis stað sko. En sko þegar þú segir foreldravandamál Sigrún Ólöf í Hörðuvallaskóla skrifaði frábæra grein þarna daginn. Akkurat. Og ég tengdi svolítið við þetta og ég var mjög sammálanni í mörgu og ég hef upplifað þetta agaleysi líka á þessum börnum en það sem að sko svona því ég er foreldri og ég kem ekki úr skólasamfélaginu að þá og hún talaði til dæmis, og þetta er alls ekki gagnrýni á hana sko, en hún talaði svona að foreldrar þyrftu að treysta skólanum. Treysta honum að hann væri bara að standa sig. Og ég vildi að það væri tilfelli og ég gæti gert það. Það er bara því miður ekki staðan eins og er. Það er þetta er bara komið allt og langt og það hafa bara verið gerð mér finnst of mörg mistök innan skólans á sama tíma hef ég gríðarlegan skilning á því að sko úrræðileysi skólana í að sinna börnum með einhvers konar vanda það er rosalega svifaseint og langir biðlistar og sko mörg þúsund börn sem bíða eftir að fá sko þjónustu. Já, og bara greiningu svona til að byrja með, til þess að komast inn í þjónustu. Já, það er margt í ólestri í samfélaginu okkar. Sko álagi sem þetta veldur á skólana hlýtur að vera yfirgengilegt. Af því að það byggist alltaf því til dæmis að þegar þú komið greiningu þá getur nemandi fengið stuðning. Hann er ekki að fá stuðning bara upp úr þurru sko. Hann er í fjármagni, í starfsfólki þetta er bara ekki nógu gott sko. Nei. Þetta er ekki nógu gott fyrir börnin okkar sko. Þetta er bara ekki gengur ekki. Af því að þetta er ekki
það ekki að þetta ekki hægt. Nei. Ég kaupi það ekki, sko. Nei. Það ef við vildum þá gætu við leyst þessi mál, sko. Með frekar skömmum hætti. Og finnur þið fyrir svona vilja allra foreldra til þess að einhvern veginn svona að koma hlutunum allavega í svona eðlilegt horf svo að öllum börnum líði vel í bekknum og árgangnum? Já, þá sem ég hef talað við. Já. Þá sem ég hef talað við að þá ég held sko að því að ég fór að hitta hann Sigrúnu Ólöfu bara nýlega út af greininni og hún er geggjað prógram hjá sér sem heitir Tengslatorg sem að ætlað til þess að sko fá foreldra til að ná tengslum foreldrabarnaskólanum til að ná tengslum og bara vita að hvort öðru og já, mér fannst þetta bara svo frábær hugmynd vegna þess að líka sem við vorum að tala þessi krakkar í 7. bekk núna þau voru varla byrjuð í skóla þegar COVID kom og fyrir utan sko þessa svona lokun, ég man ekki alveg hvernig þetta var ég segja alveg svo, en ég man eftir því að þetta var svona einmitt fjöldatakmarkanir og sitt og hvað eitthvað. Já, og síðan var hann líka sko, ég man ekki hvort að við fórum sko 25 sinnum í sóttkví eða eitthvað, ég man ekki á langur tími það var alltaf rosalega mikið og dóttir mín var að vera vitlaus á þessu en þú veist það náttúrulega og kannski mikið af félagsfærni þess að barna fer fram sko á þessum árum Já, þetta svona áður en að þau kannski fara í símana sína sem að ykkur lísti sem hinnum 9 sjoppum sem að mér fannst svolítið gott Akkurat Já, það er svona hanga á netinu er eiginlega svona, já það sama að hanga í sjoppunni Já, það er akkurat en ég fannst þetta bara ég hugsaði mér sko ég held að við getum bara öll þurft að ég halda sko, þessu, ég veit ekki sko, en allavega svona fyrir, ég hef finnað, ég held að það er líka vandamál að við sem foreldrar þessara barna séum ekki í betri tengslum. Ég held að, að sjálfsögðu myndi það hjálpa og ég meina skólinn er að kalla eftir því að við komum meira að þessum málum. Og þess vegna var haldinn foreldrafundur og Hvað kom fram á þessum fundi? Var þetta góður fundur? Já, ég held sko það kom alltaf fram að það kom mér á óvart hvaða voru margir sem lýstu yfir því að börni sín varu hrædd Það er þetta bara mjög alvarlegt. Já, og ég er búin að fá skilaboð frá foreldrum barna sem eiga börn sko sem eru yngri og börnin þeirra eru hrædd. Nú man ég eftir því að þegar ég var lítil stelpa í Breiðholti og svo seinna í Grafavoginum þá var alltaf eitt svona hverfiskelfir. Akkurat. Þetta var alltaf svona, er þetta bara eitthvað svona sem við höfum bara sætt okkur við svona menningarlega að það sé þannig alltaf eitthvað svona einn krakki sem er með eitthvað vanda og enginn snertir á og hinn börnin læra bara eitthvað einn svona að lifa í kringum hann. Eða finnst þér vandinn að aukast eða breytast eitthvað? Já, þetta er svona dóttir mín sko segir oft svona heitir bara strákarnir. Já, einmitt. Mér finnst það bara ekki alveg nógu gott sko. Nei. Og ég held að hvað er að skella? Ég held að þetta sé bara miklu alvarlegra en það sko. Miklu alvarlegra vegna þess að brotin sem hafa farið fram í skólanum þau eru
sum bara mjög alvarleg og hefðu sko svonleis mál og ætti að krefjast þess að lögregla væri kölluð til, það væri allt ræst út en ég held að það bara ekki tilfelli sko. En suma af þessum lýsingum Þú ert bara að heyra af mörgum þessum mála bara núna nýverið. Já, ég Finnst þér að upplýsingaflæði til dæmis mætti vera meira? Ég meina ef það kemur upp kynferðisbrot í árgangi væri eðlilegt að án þess að kannski benda á geranda eða þólanda í því máli að láta foreldra vita upp hafi komið slíkt mál? Já, ég held að það hefur gengið kannski aðeins og langt í að halda þessum trúnaði. Ég held að það hafi verið svolítið svona vegna þess að það er svo vont sko, það kom atvik daginn, smávælegt atvik en það fór allt á stað og og börnin voru í áfalli pínu, nema hvað það var ekki eins alvarlegt og leit út fyrir að vera en síðan fengum við tölvupóst allt of seint hvað hefði í raunverulega gerst en þá var búið sagan var allt önnur heldur en það sem hefði raunverulega gerst en ég held að sko ég sé ekki hvað það ætti að skaða vegna þess að sko öll börni sem eru til dæmis að fylgjast með í frímínútum þau eru að vera að vitna þessu sko þetta er bara allt og mikið ofbeldi sko. Já. Hvernig líður manni svona sem foreldri þegar barnið manns kemur til manns og segir greinir manni frá því sem að bara það er að upplifa í skólanum og hefur verið að gera í gegnum árin og einhvern veginn sko lýsir því yfir að það sé bara hrætt og því það finnir fyrir vanlíðan og hvernig tilfinningar bærast eiginlega innra með manni þegar svona kemur upp? Sko, dóttir mín er sem betur fer svona búin að komast yfir þetta hluta en það er svona minni máls kannski sem við erum að vinna með, það er svona ef það gengur illa þá þurfum við svona að stappa í hana stálinu sko en eins og ég segi, hún er svolítið bara að þetta eru strákarnir en það er ekki allir þarna. Nei. Það er ekki allir sko og í raun og veru það verður að viðurkennast að núna þegar staðin svona vegna þess að mistökin mín sem foreldri að eru að ég var bara of barnalegur ég var bara of barnalegur að halda að skólakerfið og barnavernd myndi taka á þessum börnum og aðstoða þau og árið 2022 þá lagði ég ekki fram kæru í menntamálaráðuneytinu út af því að skólinn var ekki að þau voru ekki með nægt starfsfólk úti og við vissum að væri þannig vegna þess að við áttum vin sem var að starfa í skólanum og sagði okkur bara hvernig þetta var þannig ég sendi bara yfirlýsingu á því að máli var að þar fengu þessi strákar þessi börn bara frjálsar hendur til þess að hrella öll börn á þetta hefur það verið á yngsta stigi. Er þetta stór hópur af strákum? Nei, þetta er mjög lítill hópur. Það var mjög auðvelt að leysa þetta. Þetta er ekki eins og stórmál sko. Nei. En eftir á núna hindsight og allt þetta ég bara, auðvitað er ég búin að gera mistök. Þetta hefur mistök að taka barnið mitt í skólan. Það er stór mistök að treysta á skólastjóran þegar hún kom tilbaka og ég dró kæruna tilbaka, það voru bara stór mistök ég vissi bara ekki að
ég vissi bara ekki að úrræðin væri svona ég vissi bara ekki að úrræðin væri ekki þetta staðar og þetta yrði aldrei. Þegar maður svona fer yfir þetta þá virkar þetta svona svolítið fyrir manni bara sem fullorðinni mannesku svolítið einfalt að leysa svona á blaði allavega. Já. En það einhvern veginn sko heldur þetta sé þá sko bara einhvern veginn vankunnátta, vanþekking á félagslegum vandamálum barna eða heldur þetta sé í bara einhvern veginn svona of mikið álag innan skólans eða hvað að því að ég bara neita trúa því að þetta sé af einhverju ílsku sko að það sé svona komið fyrir bara stofnunum og samfélaginu okkar að við getum ekki einhvern veginn lista þegar að einhver hópur barna gerir svona uppreist og ég sé uppreist því að þau þetta svona áhættu hegðun allavega. Já. Þetta snýst sko með samtöl mín við starfsfólk skólans að þá snýst þetta bara úrræði og bara úrræðileysi. Þau hafa bara ekki valmöguleika. Já, það bara ekkert. Það bara ekki neitt. Sko þau hafa ekki einu svona rými til þess að sko já, ég get ekki sagt það. Þau hafa ekki skilur tækifæri til þess að þessi starfsmaður fer núna í þetta verkefni. Það verðist ekki vera hægt sko. Og bara sveigjanleikinn eiginlega enginn til þess að taka á svona málum. Og ég meina ég trúi því að starfsfólk skólans vilji gera sitt allra besta þó að ég hafi verið mjög ósáttur við að aðstoðarskólan sem hún gerir í eira lítið úr þessu líka svona menntanulega sé að þetta sé ekki að það hafi farið fram kennsla, það bara ekki rétt sko. Það mjög auðvelt að spurja börnin í þessum árgangi út í námsefni sem á að vera að fara í gegnum að já, prófin segja allt sem segja þarf eða niðurstöðurinn af prófunum sko. Já. Og þetta svona allstar það sem ég hef talað við þá sem ég hef talað við sem að koma að þessu það bara hvað á að gera, hvert á að senda það allt saman fullt, það biðlistar við höfum eitthvað valmöguleika og ég meina að það búið kalla inn sko landsteymi, farteymi sendirteymi inn í þennan hóp þetta bara það lítur út fyrir mér sko þetta aðalega bara sko svona kennsluráðgjöf og eitthvað svona allavega það ekki búið að standast neitt sem að þau voru að tala við sko við mig að það ætti að gera Og okkur strandar það heldur? Bara hef ekki hugmyndum Nei, bara hef ekki hugmyndum eina sem ég veit að ef að það var einn veikur eða eitthvað í farteiminu og þá fór þetta eitthvað á hliðina Já. Og þetta var eitthvað smáæðilegt sko Og já Ertu reiður? Sár kannski? Nei, ég bara vonsvikinn undir mig Já, hvers vegna út í sjálfa þig? Bara fyrir þetta hafi ekki kveikt fyrir á perunni? Já, bara, þú veist, mér finnst það hafa verið barnalegur. Mér finnst það bara barnalegt og mér finnst þetta óásættanlegt. Af því að núna í vetur þá sko ég hefði alveg getað sleppt í að senda tóttum í skólan, sko. Það bara tilfellið. Og Hefur það eitthvað komið til tals á meðal foreldra að bara hreinlega mæta með börnunum í skólanum? Ég veit að nú hafa ekki allir tök á því en þetta verðist vera svona einhvern veginn komið á það stig að annarkvort að halda þeim heima og kenna þeim bara samkvæmt námskrá eða að mæta bara á svæðið og vakta fyrst að skólanum gengur ekki alveg nógu vel til. Sko, skólinn hefur farið í ákveðna skipulagsbreytingar sem að hafa verið til hagsbóta
það eru hins vegar aðrir þættir sem að gera það að verkum að það verður pínlítið gagslust. Og ég bara get ekki sagt þér Já, án þess að fara kannski bara brjóta ég bara get ekki sagt þér af hverju það er. En það er búið að gera breytingar í skólanum eins og þau geta. En það er sko já, það þetta strandar eitthvað það sem við að gera, það er ófullnægjandi. Já, ég skil. Og það veldur því að ég trúi ekki í dag að barnið mitt sé örugt í skólanum. Nei, það er þetta tilfinning sem að maður vill ekki finna fyrir þegar maður er foreldri. Já, ég meina sko, eftir að ég fór í bíti í morgun, þetta er orðið svona. Við vorum ekki einu sinni viss hvort að senda dóttur okkar út að leika. Voru þið hrættum þá bara hefndaraðgerð eða eitthvað slíkt? Já, það er ekki flóknar en það sko. Já, það er þetta mjög alvarlegt. En hvernig tekur lögregla á þessum málum þegar við kemur börnum? Hefur ekkert verið haft samband við lögreglu yfirvöld? Þú lýsir þetta eru alvarleg ofbeldismál? Jú, það er sko, það er búið eins og til dæmis í haust, það besta dæmið að þá veit ég að það var einn drengur sem var nýkomin í skólan, held ég, hann var laminn af hópa drengjum og ég held ég var lýst í bítinu í morgun sko, þetta var tekið upp á Snapchat og dreift. Já, þannig að ofbeldið heldur áfram. Já. Og ég held að þetta sé ekki fyrsta sinn sko. Nei. Ég meina ég þetta að koma mig langar, ég búin að segja. Hvað myndið þú gera ef þú myndið fá að ráða bara alveg öllu? Hvernig myndið þú taka þessu? Ég myndi setja sko, ég veit ekki hvernig þetta starfar hjá barnavernd og þeim. Við segjum bara í svona fullkomnum heimi, þar sem að allt myndi ganga upp. Akkurat. Hver var í svona óskastaðan? Ég held að, ég veit ekki hvort ég get. Jú. Ég held sko, við þurfum að nálgast þessi börn og við þurfum að nálgast þessa foreldra og ég held að sko, ef það er ekki vilji til samstarfs að þá þurfa að grípa til miklu til aðgerða sem að hafa einhver áhrif. Ertu þá að tala að fjarlægja og gerendur ofbeldis svona tímabundið eða bara yfir höfuð? Já, ég sem að lágmarki úr skólanum sko. Ég meina, ég var að fundi með starfsmanni skóla sem daginn og ég sagði við hann sko, þú veist að þetta mun hafa neikvæð áhrif á andleg líðan alls hópsins. Og hann sagði, já, ég veit það. Það var ákvörðun sem hann var að taka. Og vegna þess að ef það er ekki tekið á þessu, þá er engin ástæða fyrir öll hinn börnin til þess að trúa að það sé það hafa einhverja afleiðingar að beita ofbeldi. Þú verður að trúa að það hafa einhvers konar afleiðingar. Þetta sé bara svona kúltúrin. Það lítur ekki út fyrir það núna sko. Ég er ekki viss að þau sko trúi því og það er annað í þessu sem hefur farið gríðarlega í taugarnar á mér í þessu máli og það er sameiginleg refsing fyrir þann hóp. Já, einmitt. Það er svona, við förum ekki í páskabingóið að því að Diddi Smith var óþekkur. Já. Það er búið að vera rosalega mikið af því með þennan hóp og síðan þegar átt að fara í hópefli fyrir áramót að þá kom eitthvað upp á og samskiptin urðu eitthvað stíf
og þá sagði eitt barnið sko sjáu þið bara, það er ekki hægt að fara með okkur neitt. Þetta er svo erfitt að ræða þetta einhvern veginn að því þetta er þetta börn og þetta sé svona upplifun þeirra og sjálfsmynd út á við. Þetta eru með mjög brotna sjálfsmynd en það eftir þessi ár. Og það mun þurfa það mun þurfa samheldni hjá skólanum, foreldrum og yfirvöldum til þess að í raun og veru aðstoða þessi börn til framtíðar. Þannig að þetta fagstjóri Suðurmiðstöðvar sagði við mig á fundi 20. desember þar sem við vorum bara 2. Þá sagði hann að það myndi taka mörg ár að leiðrétta þetta ástand sem væri. Og þá bara hjá hverjum og einum einstaklingi innan bekkjarins? Já, bara, þú veist, vegna þess að ofbeldismenningin er búin að vera svo alvarleg. Og svo er náttúrulega óþolandi að heyra að skólafrístundasvið skuli segja við Morgunblaðið að það kannist ekki við neitt vanda, sko. Það er náttúrulega það eitt og sér er gríðarlega alvarlegt, sko. Ég er búin að vera í samskipti við skólafrístundasvið bara stanslust. Aðalega í gegnum Suðurmiðstöð en líka í tölvupóstum að því að ég fekk aldrei neinn svör hvenær þetta bregðast við og gera eitthvað almennilegt og og í staðinn fyrir að eiga einhvers konar samskipti við mig að þá var skóla og frístundasvið aðalega í því að svara aldrei í símann þegar ég hringdi og svara engum tölvupóstum sem ég sendi fyrr en ég lagði bara fram kröfu bara svona ég fór fram á ákveðna hluti og það var ekki samt fyrir en þau svöruðu ekki fyrir en ég var búin að herja á borgarlögmann ítrekkað. Já, þannig að það er einhvern veginn það er ekki það að þau sé ekki meðvituð vandan, það er bara einhvern veginn eitthvað viljaleysi þannig að til þess að takast á við hann eða bara horfast hreinlega í augu við. Já, það vildi enginn taka þetta. Það var augljóst, það vildi enginn taka þetta. Að það hefur svo auðvelt að svara en maður finnst það svona lágmark. Já. Allavega að fá eitt svona móttekið. Já, akkurat eitt móttekið. Ég sagði það akkurat þegar að skólafrístundasvið fékk spurningalista frá Morgunblaðinu að frá henni Hólmfríði að þá ég fekk símtal daginn eftir. Já, það er nefnilega svolítið merkilegt og það er vald fjölmiðla auðvitað og veita stjórnsýslunni og yfirvaldinu öllu bara svolítið aðhald og það er oft þegar að ofbeldismál sérstaklega að ræða í okkar samfélagi þá er einhver vangeta bæði innan stjórnsýslunar mitt og dómstólana og svo einhvern veginn samfélagsins í heild að takast á þetta og þá er þetta svolítið svona neyðarheimillin að fólk kemur og greinir frá vandanum bara með því að berskjalda sig sjálft og ég þakka þér bara kærlega fyrir Hermann að koma og bara segja okkur frá þessum vanda og ég vona að það fari nú eitthvað að leysast þetta málið að gerist nú eitthvað eftir þessa viku ég ekki bara að segja það. Já, ég fer að fund með Suðurstjóra skóla og frístundasviðs í fyrramáli. Já, ok. Þannig að þetta er svona boltinn farin að rúlla vonandi. Já, það fer að hafa honum gríðilega gott orðspor. Það tala allir mjög vel hann og það er ástæðan fyrir því ég bað aldrei til dæmis neitt fund við skóla og frístundasvið og ég vel vissi að Helgi Grímsson var að fara og ég var bara að bíða eftir að hann myndi koma svo að ég geti talað við hann Já, við ættum að geta betur sem samfélag og við ættum að geta leyst vandamál barna sem að eru einhvern veginn að ég bara eiga sér stað svona beint fyrir framan augun á okkur og ég tala nú ekki barna á þessum viðkomu aldrei því að nú taka líka úlingsárin við
og ef ekkert að gert þá eru þessir drengir í miklum áhættuhópi bara fyrir alvarlegri glæpi og neyslu og aðra svona háska hegðun og auðvitað hinn börnin líka sem að hafa orðið fyrir trámanu. Þannig að ég þakkaði bara enn og aftur Hermann Ösvar fyrir að koma til okkar og spjalla og gangi þér vel. Takk hérlega fyrir. Tóki við þar meira hér handan við hlé. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu. Já, það hafa verið svona fréttir og umræða sjálfunaraðferðir Brynjars Karls Sigurðssonar sem nú komið hingað við rauðaborðið og ég tók meðal annars við hann 4 tíma helgispjall ef ykkur á því að skella sér í það. Og það þykja svolítið óheflaðar og umræðin kannski lituð að því að hann að þjálfa stúlkur, ungar konur. Og mér langaði aðeins að forvitnast þetta kannski frá annarri hlið og fekk hingað 3 stelpur sem í liðinu hjá honum sem heitir Athena. Við þekkjum aðeins þessa sögu að það var búin til mynd hérna fyrir ykkur síðan sem heitir Hækkum Rána. Það sem að rak svona ferilinn hans frá Stjörnunni yfir í ÍR og svo eftir það að þá var Athena stofnuð upp á Kjalarnesi og núna komin upp í Breiðholt og þið eru í þessu liði. Þið eru stelpuna sem hann að rópa ókvæðisorð að. Hanna Þráinsdóttir, Darína Andrés og Jana Tjernats. Verið velkomnar. Takk fyrir. Herðu, ég var hef verið með fólk veginn sem voru við að ræða bara fréttir vikunar og meðal annars kom þetta til tals og þá voru allir hér, enginn með neina sérstaklega körfuboltareynslu né reynslu af hópíþróttum yfirleitt á því að þetta væri algjörlega óboðleg framkoma, þannig að væri að brjóta ykkur niður og ég held að þetta er bara að banna þetta. Er þið sammála þessu? Nei, alls ekki sko. Mér finnst þetta fólk sérstaklega sem hefur ekki, eins og þú sagðir nefndir áðan að sem hefur ekkert rosa mikið með íþróttarhauðinu að gera, er rosa fljótt í að taka sér á einhverju skoðun en sér svo ekkert í rauninlega hvað er að gerast, hvað er meira að þessu. En þetta er ekki normal hegðun, þetta er ekki það sem að þið myndu gera í ykkar daglega lífi, þið myndu ekki vera svona nálægt ykkurum og garga á hann að hann sé fucking aumingi. Þetta tengir heldur ekki daglega lífi, þetta er bara atvinnumennskan. Þetta tengist því að vera í íþróttum. Það sem að Brynjar að gera, hann að reyna að byggja upp atvinnumenn. Við erum ekki bara með eitthvað lið hérna til að spila þetta til gamans og vera bara að leika okkur að þessu eitthvað þannig. Við viljum vera góðar. Markmiði hjá flestum af okkur yngri stelpunum er að komast út í háskólaboltan og ef við ætlum að fara þangað og við stefnum þangað þá við viljum ekki mæta til Bandaríkjanna til dæmis og síðan allt í einu fá sjokka því að þjálfarinn er að bekkja okkur og bara það er ekki lagi að gera þessi mistök þegar ég vera betur en þetta, skiljiði mig, það sem standardin er mun herri. Þetta er það sem er vandamáli hérna, standardin er ekki það, það sett háttur, það hátt settur. Já, hjá ykkur konunum og stelpunum. Já, algjörlega. Þegar það er svona lægri standard til ykkur. Já, algjörlega. En jáfnvel þá er það ekki þannig í háskólaboltanum í Bandaríkjunum að menn láta svona eins og Brynjar Karl. Já, en hann er svolítið ýktur, sko, er það ekki? Jú, það má alveg segja það. En ég hef nú verið í háskólabolta, spilaði 6 ári í Bandaríkjunum og ég er orðin alveg mjög vön því að sé öskrað á mig og ég get alveg sagt að ég tek ekkert lengur eftir þessu. Ég hlusta bara á skilaboðin og ekki á hvernig þau eru komast til skila. En þá gæti hann líka sleppt í að garga svona, þá gæti hann bara sagt, vertu aðeins þéttar í vörninni? Já, en þetta er náttúrulega bara hans aðferð og auðvitað er það alveg eitthvað sem á gagnrýna. Og ég held að enginn á okkur hafi eitthvað það fyrir brjósti að það sé verið að gagnrýna hans aðferðir, en ég held að hvernig umræðan hefur verið undanfarið, hafi verið mjög svona óvægin gagnrýni, ekki bara málefnalega gagnrýni þjálfunar aðferðir, heldur verið að henda fram einhverjum orðum eins og orðinu ofbeldi sem á ekki við í þessu samhengi. Síðan er þetta líka bara, við erum í miðjum leik. Þetta er rosa há spenna. Ef hann er öskran á völlin, þetta er ekki, hann getur ekkert annað gert en öskra ef að heyra til hans. Og síðan líka í þokkabót bara bæta við, ef hann er að öskra til dæmis á Hönnu fyrir eitthvað og það getur vel verið að ég gerði sem er mistök, þá ætla nægi líka þeim, þá átta ég mig líka á því bara
ég gerði þetta líka, ég þarf að laga þetta. Ég vil ekki lendi þessu. Einmitt. En þetta líka bara svona frekju íþrótt. Þetta háspenna þegar maður að spila og mikið hlutum að gerast inn á og aðstæður að öskra og klappa og búa og alls konar þannig maður verður að geta, þetta bara upp á það að geta heyrt í þjálfarann hvað hann að segja við þig þegar maður að hlaupa upp og niður og reyna að standa sig í leik sko. Er þetta ekki kallað að fá svona hárblásaran, því maður kallað það? Þetta hjá Ferguson, það verið versta sem maður gæti lendi að lenda í hárblásaran hjá honum. Það sem hann var svona bara við hliðinn á leikmennum og lét og heyra það. En síðan líka þetta, við vitum, eins og ég fer yfir Aþenu, ég veit alveg hverju ég má búast við. Hann lofa mér að hann ætlar að gera mig að góðum leikmanni, en þá þurf ég líka að lofa honum bara, ég ætla að gera, ég skal gera mitt og þú gerir þitt og þannig verður þetta. Og síðan þurfum við líka að hugsa út í það hvað með alla þessa atvinnumenn sem hafa farið frá Ísland út í heim, eins og Martin Hermans, Svindís Jane, hafa þessir atvinnumenn aldrei fengið öskur á sig. Eða eru þau svona góð í dag án þess að hafa fengið, neitt í sig. Það voru einhver íþróttamenn sem voru að verja Brynjar Karl með þess, úr handboltanum og víðar og þú voru þeir reyndar líka ég veit ekki og þau tóku eftir því í kringum umræðunar HM í handbolta þá voru svolítið að tala svona hörku líka á milli leikmannana að þetta væri bara það sem að tíðkaðist í íþróttum og þú gætir ekki orðið framúrskarað í íþróttum nema gangi ekki þetta helviti trúið þið í alvörunni það? Já, algjörlega bara algjörlega, ég rosalega síðan ég verið yngri, ég verið rosalega viðkvæm og ég fara að gráta rosalega oft en bara með aldrinum náttúrulega, síðan lendi ég í Keflavík í þjálfara sem var að öskra mig og það var bara nýtt fyrir mér og ég lærði þar einmitt bara ég get ekki bara fengið allt bara, eins og mér hendar skilur mig þannig að mér finnst þetta bara að vera geggjað sko. Eins og núna þegar ég ekkert að fara að grenja við því að Brynja sig að öskra á mig sko. En svo finnst mér mikilvægt að gera smá mun á milli. Hann ekkert að öskra því að hann eitthvað geðveikur eða missa sig og kann ekki að stjórna tilfinningunum sínum. Ég held að hann sé ekki þar. Það lítur út þannig fyrir ókunni. Já, en ástæða af hverju hann að öskra til þess að koma manni í gang, til þess að fá peppi, til þess að koma með skilabúðin skýrt hvað maður að gera, sérstaklega þegar maður búin að fá þetta svolítið svona samtal milli hans hvernig þjálfunaráðferðin á að vera, af því að þetta mjög einstaklingsbundin hjá öllum stelpum sem spila í Aþenu. Þetta rosa mikið svona one-on-one conversation hvernig þú vilt vera þjálfaður sem einstaklingur og hvað þér finnst henda þér persónlega upp að gera þau betri. Já, og ég held að ákefðin sé svona bara hluti af þessum leik náttúrulega og einmitt eins og Darín að segja, ég held að Brynjar sé sá þjálfari sem að ég hef átt mest samtal við í gegnum tíðina í körfubolta og ég vil miklu frekar hafa þjálfara sem öskrar á mig og segir mér hvað ég á að gera heldur en að fá enga endurgjöf. En við þekkjum það, við vorum að tala tónlist og vorum að tala Žukovski sem ég veit ekki hvort að þið viti hver það bandarískur tónlistarmaður sem kom hingað, stóð fyrir námskeiðum fyrir ungt fólk og stofnaði raunverulega sinfóníulist æskunnar og gerði stórkostlega afrek og margir tala þetta hafi verið bara mesta heppni í lífi sínu að kynnast þessu manni. En hann var algjörlega óþólandi og það virkaði fyrir suma, maður bara með einelti, pikkaði suma út, legði þá einelti, sumir þoldu ekki, fólk grét á æfingum hjá honum og þau segja núna í dag, þetta myndi aldrei líðast í dag, svona hegðun. Og þá segi ég, já, hann gerir það í Aþenu hjá Brynjari Karli. Þannig að þá var ég að velta fyrir mér. Getur ekki verið að bara körfuboltinn sé svolítið á eftir og svona, þetta vel óþólandi. Þið kaupið það ekki? Ég segi aftur mér finnst alveg gagnrýni að rétta sér og þú veist við erum að tapa öllu það er alveg hægt að segja þetta greinilega virkar ekki neitt en það sem okkur fór rosalega fyrir brjóstu okkur er að þessu umræði núna það verið að henda fram orðinu ofbeldi aftur og aftur og það verulega djúpt í árina tekið og það sýnir bæði vanvirðingu gagnvart okkur og líka eins og við sögðum í okkar yfirlýsingu fórnarlömbum raunverulegs ofbeldis og því að það mun stærri vandamál jafnvel innan hreyfingarinnar og í hvenna íþróttum yfir höfuð sem á eftir að tækla á ákveðin hátt. Og síðan líka fólk að tjá sig þetta en þeir að tjá sig þetta hvernig það á æfingum og svona og hefur ekki mætt á æfingar hjá okkur. Fólk veit ekki hvað í gangi. Eins og
bara eins og með mig, þú veist, fólk átti sig ekki á því bara ef ég segi við Brynjar bara, herðu, þú veist, ég er meidd, ég tæp hérna, þá sest ég niður, hann er ekkert að neyða mig að vera með. Þú veist, ef ég segi við hann bara, herðu, þú veist, þetta er vandamálið, ég þarf að komast til sjúkraþjálfara, hann reddar því. Þú veist, við fáum líka alls konar, þú veist, þetta er rosalega gott umhverfi sem við erum í. Við fáum alls konar hluti sem að önnur lið fá ekki, sko. Og líka svona, það er allir með myndavélarnar á lofti þegar Brynjar er að öskra og skamma og allt þetta, en það er enga myndavélar á lofti þegar hann er að hvetja okkur áfram, þegar hann er alveg jafn hávær að segja flott skot eða frábært hjá þér. Og síðan hvernig hann fagnar á hliðarlínunum þegar við hittum og þegar við gerum eitthvað geggjað, skilur mig, þá sérðan á hliðarlínunum hoppa. Þú veist, við horfum á leikina sjálfar, þannig við sjáum þetta. Nú gömul saga að sko góðar fréttir berast síður. Eða líka bara engar myndavélar og öllum þessum fundum sem hann tekur með okkur á föstudagskvöldum fram á 10:00 sko, með hvernig ámar að geta höndla þetta sko. Maður fer í þetta frekar vel undirbúin, maður veit alveg hverju maður er að búast við. Það er ekkert hent manni bara í djúpulaugina og bara, já, redda þér. En ein ástæðan fyrir þessum viðbröðum við þessu þetta er bara mynd sem að minnir okkur á bara mein í okkar menningu. Þarna er frekur karl með eitraða karlmennsku að hella sér yfir ungar konur og þær koma svo í viðtöl og segja að þetta sé allir lægi. Þau eru beygðar og það er það sem þú ert að tala um niðurlæginguna gagnvart ykkur og það er gert ráð fyrir því að þið séu beygðar og láta þetta yfir ykkur ganga vegna þess að þið séu eiginlega bara tamdar undir freka karlmennsku. Það er ég held að það sé stór hluti af þessari öldu sem að þið verði varfið. Þetta er svo fyndið að því að við reynum að útskýra fyrir fólki hvernig okkur líður og þá við fáum bara tilbaka í okkur bara herðu, nei, þú veist, þið eru víst að lenda fyrir ofbeldi, þið bara áttu ykkur ekki á því. Og fólk áttu sig heldur ekki á því að það er jafn slæmt að segja fólk sem er ekki þolendur, þið eru þolendur, alveg svo er að segja við þolendur, nei, þið eru ekki þolendur. Og þau segja bara á móti, sko, meirluti þólenda myndi segja það saman og þú, og það væri ekki þólandi. Þannig að þar alveg geti ekki tekið alveg mark á því sem þú að segja. En ég hef séð það hvernig kallinn gúa þig og þess vegna upplýði bara þess að þú að segja eins og konur sem eru þólendar í svipur aðstöð hafa sagt í gennum árin og aldrinnar. En það hefur enginn spurt mig. Það hefur enginn viljað tala með mig. Já. Og þetta er svolítið furðulega skilaboð sem maður er að fá í kringum allt þetta samtal núna á Facebook og allt það, sko, því að það er, og meira segja ef þetta lið hefur rosa mikla áhyggjur að ég sé að lenda í andlegu ofbeldi, hví myndir þú vera að lýsa þessu svona á neti í staðin þess að koma til mín og spjalla við mig og spyrja, er allir lægi, vill ég fá hjálp? Þannig að það fólk sem er að skrifa þannig er raunverulega í svolítið ofbeldis hegðun gagnvart ykkur. Það er að niðurlægja ykkur. Bara, já, þetta er bara vanvirðing. Þetta er dálítið vanvirðing að gera lítið úr okkar sem einstaklingum. Já, það er talað um okkur eins og við séum börn. Það er talað um okkur eins og við séum ósjálfbjarga og þegar ég segi, skilur mig, að þessi fólk er bara að segja og ég er landið fyrir ofbeldinu og ég segi nei. En þú veist, þetta fólk er ekkert að spyrja mig, það er að dreifa sig netið að ég sé að lenda fyrir ofbeldi án þess að hafa talað við mig eða einhvern í liðinu mínu. Það er sem ég er að segja og það er sem ég finnst vera vanvirðing og síðan þegar kemur að því við segjum eitthvað um þetta þá kemur það tilbaki í okkur þú veist, þið eru svo ungar, þið áttu ykkur ekki á því en við, þú veist, það áttu sig heldur enginn á því að við meistaraflokki kvenna erum á aldrinu á bilinu 18 til 27 ára jafnvel eldri, held að Jada sé mér svo eldri en það, sko. Þannig að það er það sem ég finnst vera galið og það er það sem er svo mikil vanvirðing gagnvart okkur. Og sem er ákveðin kvenfyrirlitning. Já, algjörlega, eins og þetta er svolítið svona skilaboð að ég sem ung kona í samfélagi getur einhvern veginn ekki stjórna tilfinningunum sjálf og hugsa fyrir mig sjálf og bara svona að ég þarf að fá hjálp bara þótt ég sé ekkert að biðja það. Og svona það var svo auðvelt fyrir fólki sem að byrja þess umræða að hunsa okkar rödd og einmitt eins og þú segja bara að þetta er bara þolendur að vita ekkert hvað er að segja og svo líka, þú veist, ég spurði til dæmis konuna sem að byrjaði á þessu ef hún bæri minn hag svona agalega mikið fyrir brjósti eins og Darína sagði áðan myndi maður þá ekki gera eitthvað annað heldur en að vera að pósta á samfélagsmiðlum ef að ég hefði grunum að væri verið að beita einhvern ofbeldi þá myndi ég ganga í fara einhver aðrar aðgerð koma á æfingu og frelsa ykkur en það náttúrulega var ekki það sem að þetta snerist í raun og veru og svo þegar við byrjum að tjá okkur og segja okkar hlið og segja það er ekki verið að beita okkur ofbeldi þetta er það sem mér finnst þið vera að koma hérna með umræður sem á ekki rétt á sér og sé óvægin þá voru við sakaður að afvegaleiða umræðina
umræðu sem að við hefum aldrei tjáð okkur ef hún væri ekki okkur og ég hef sagt til dæmis að ég hef enga innistæði til þess að vera að tjá mig hegðun Brynjars í fortíðinni eða eitthvað svoleiðis og ég var ekkert að tjá mig til að verja hann eða verja hans hegðun við vorum bara að tjá okkur af því okkur fannst að okkur vegi og sko í gegnum lífið mitt hef ég alveg svona séð og bara svona upplifað hvað í raun og veru ofbeldi og hvernig andlegt ofbeldi að skýra sér og alltaf og að vera í Aþenu hefur ekkert nema að hjálpa mér að díla við það byggja mig upp og svona vita hvar mín mörk eru og bara læra á tilfinningar mínar og hvað í raun og veru getur þetta gert ef ég stíga ekki á móti þannig þess vegna finnst mér þetta bara svo fáránlegt að sjá þetta þess að ofbeldis samræðuna á netinu þegar í raun og veru fyrir mig þú veist sem hef upplifað eitthvað svona þá finnst mér þetta bara svo galið Stundu þegar maður tala við Brynjar Karl þá hljómar hann svona eins og Magga Pála í Hjallastefnunni að það bara þannig að út af því hvernig samfélag okkar og hvernig menningin okkar að þá þarf eiginlega sko að hvetja stelpunar miklu meira svona áfram að standa upp og vera ákveðnar og bara grimmar og allt þetta sem að við höldum að sé náttúrulegt frá drengjunum það bara mikil þarf á því og það bara valdefling stelpuna að koma þannig fram við þar, setja þær inn í þannig umhverfi og að því að þú varst að tala svona finnst þér að vera valdeflandi fyrir þig að vera í Aþenu í þessum algjörlega kvennahópi algjörlega, ég gæti ekki upplifa annars sko, bara að læra upp á því hvernig ég á að bera mig fram sem einstaklingur og bara svona standa upp fyrir mig og átta mér á því að þú veist, ég stjórna því hvernig ég haga mér en þú veist, ég hefur ekki stjórna öðru fólki og ég bara ber ábyrgð á mér og alltaf hefur bara gert rosalega mikið fyrir mig, bara persónulega og bara svona að læra hvað svona dysfunctional hegðun í kringum mig gera ekkert annað nema sko að leiða mér út í lífið með rosa svona sterkan persónleika Þá eins og þú setja að efla þig til þess að sko lifa af í svona svolítið fucked up heimi sko. Þú veist, en er það ekki bara tengir voru öðruvísi og svona og ég veit ekki alveg hvort það sé freistandi framtíða sína að segja sko að ef að konurnar alltaf koma sér upp eitraðri kallmennsku til þess að lifa af í þessum heimi hvort það verður ekki frekar að fara bara í hinn áttina kallarnir geta orðið skárri það frekar að stelpur það verður verri Frekari, ákveðnari, frekari árásleikjarnari Já, en erum við ekki bara í þeirri stöð en þá það sé alveg full þarf á því og ég meina það bakslag í alls konar jafnréttisbaráttu allstaðar í heiminum og ég meina ég held að heiminum þurfi ekki á neinu meira að halda heldur en sterkum konum Af því að heimurinn er svona grimmur Já, hann er það, þetta ekki Það er ekki að mæti hann mild og góð Þetta verður maður að kunna líka að vera grimmur, það að segja það? Já, algjörlega. En ég held, ég er svo smálega samlaður auðvitað það eru að reyna að metast einhvern veginn í miðjunni, skilur og þú veist, það er ýmislegt, þú veist. Við sjáum þetta í bíó að það er verið að segja að vanta fleiri konur í aðalhlutverk. Þá voru það bara sett í hlutverk James Bond. Þú veist, það var ekki einn kvennahlutverk, það er bara að fara að leika kalla. Er það ekki bara flott? Jú, en svo er það hitlátturlega til líka, en ég var bara að benda á það. Þetta er náttúrulega meira bara svona upp á það hlutfallið milli kynjanna, þú veist, hvaða einstaklingar eru í störfum þar sem það eru yfir skilurum, er það fleiri konur eða er það fleiri karlmenn sem eru í þessum stöðum til þess að stjórnendur einhvers staðar, það eru fleiri karlmenn sem eru í þeirri stöðu og þetta er aðalega bara það að kenna stelpum að taka pláss. Þú er með karl sem stjórnanda, Brynjar Karl? Já, ég veit, en endur ég líka að þjálfa litlar stelpur og ég stefni á að kenna þeim að þær með að taka pláss og þær er að vera hóverar. Eins og hann gagvar þeim? Ég er náttúrulega öskra á þær og veistu hvernig þær taka því? Ég spurði þær daginn hvernig þær taka því þegar ég öskra á þær og þær sögðu mig bara, ég spurði þær af hverju öskra ég? Það er bara, svo að því að við erum að fíblast og ég er bara já og af hverju er ég öskra? Svo að við heyrum í þér og ég er bara já og af hverju er mikilvægt að heyri í mér? Bara svo við getum gert drilluna, ég bara af hverju er það mikilvægt, ég er að þjálfa 8 og 9 ára stelpur sko, ég af hverju er það mikilvægt, svo að við gerum hana rétt, ég bara af hverju er það mikilvægt, svo við verðum betri í körfubolta. Þú veist, þær taka þessu ekkert sem að ég sé að bara skamma þær ógeðslega mikið, ég er hávær,
ég öskraðar, enda ég líka að kenna þeim að þær líka að kenna hvor annari. Þannig ef ég ekki á staðnum til að sýna hvernig að gera hlutina, þá mega þær segja við hjálpa hvor annari, við hlutina og við erum líka að byggja upp samfélag sem stelpur eru bara, eins og samfélagið í Aþenu, það allt öðruvísi heldur en annars staðar, af því að það ekkert vesen hjá okkur. Stelpunar, það er ekkert drama. Ekki svona þessi bleika, eins og við erum með stelpur til dæmis ef það er eitthvað varðandi einelti eða einhverja leiðileg eða einhverja með attitúti eða eitthvað svoleiðis gagnvart einhver annarri stelpu. Það er ekki til staðar á æfingum hjá okkur. Það er ekki þannig. Það er aldrei með neitt vesen við hvor aðra eða leiðilegar við hvor aðra. Ég hef alveg upplegað, maður er alltaf upplegað þegar maður er yngri að einhver sagði eitthvað við þig og þú verður sár og síðan kannski ertu bara, vilt ekki tala manneskjuna eða eitthvað þannig. Það er ekkert svoleiðis í gangi í okkur. Það hefur verið sagt að það sé meira í svona kvennahópum. Já, einmitt. Einmitt. Svona útilokun og svona, að því þær eru sko félagslega svona greindari, að þá geta vopnin þeirra verið svona svolítið grimmari. Meðan að drengirnir eru svolítið svona numpar og velkjast bara einhvern veginn. Já. Þannig að það sé eitt af því sem að verður með því að hafa þessa aðferði við þjálfun, að þessi tegund svona átaka í stúlkunahópum sem minni hjá Aþenu en annars þar. Já. Sko, ég var í IR, samt ekki í körfubolta, ég var í handbolta og þar var ég náttúrulega að sýna rosa mikla freki og allt að og bara ég er ekki að tala þjálfari, ég er að tala aðra stelpur og aðra stelpur bara kunni ekki að höndla það. Þetta var bara rosa mikið drama og allt að og það náttúrulega leystist aldrei af því að það kunni aldrei, það kann ekki að höndla að taka það svona persónulega. Já, mjög mikið og þetta var svona ég á móti þér, liðið mitt á móti þínu liði í staðan þess að þú veist, reyna að leysa málin á staðnum og ekki reyna að taka það fyrir utan völlina því að þetta eru frekju íþróttir, þú ert náttúrulega sérstaklega úr að æfa á svona high level, þá ertu náttúrulega hver einasta æfing er rosa hátt competition, þú veist, þú ert að reyna að vera betri, þannig verður þú betri atvinnumaður og afreksmaður að vera endalaust að kompíta. En eitthvað gengur ekki vel. Þið er að tapja öllum leikjum. Það er rétt. Þið eru bara í alvarlegri fallættu. Já. Og það er bara, hvernig er næsti leikur? Á laugardaginn. Ef við tapja honum, eru það fallnar eða svo gott sem það? Ég bara veit það ekki. Það þarf eitthvað kraftaverk til að berga þessu. Þið þurfum kraftaverk. Þetta er bara botslagur á. Þið þurfum kraftaverk til þess að halda ykkur í deildinni. Kraftaverkun kannski aðeins. Svona, það þarf við þurfum að vinna leiki. Gera það sama, ekki haldið áfram að gera það sama og vonast eftir annari útkomu. Nei, við þurfum bara að vera betri. Við þurfum bara að vera betri. Það er bara einfaldlega svarið. Akkur er ekki betri. Það er bara algjörlega okkur komið. Þetta er bara hvernig við höfum verið á æfingum. Þið bara leggja ykkur ekki nógu fram? Bara það er bara vantar eitthvað upp á þetta. Við viljum segja að þetta er meira hausinn á okkur frekar en eitthvað annað, sko. Það er náttúrulega, við sem vorum í Aþenu allan síðast tímabil, við komum upp úr fyrstu deildinni, þar sem að við vinnum flesta leiki. Létt. Ég ætla ekki að segja létt, en við vinnum flesta leiki og náttúrulega fara úr því að vinna flesta leiki, allt í hún að fara, þú veist, mæta bara vegg og fara að tapullu, þú veist, það tekur náttúrulega á hausinn og þetta er náttúrulega eitthvað bara sem við höfum bara ekki lendi í skilninni. En á ekki Brynjar Karl að vera rosalega góður í þessu með hausinn? Það er nefnilega sem hann er að gera. En það er ekki virkað? Það er bara að sýna sig í næsta leik. Fór hann ekki í fílu og hætti að þjálfa ykkur einhvern ákveðin tíma? Það er erfitt að hann hefur reynt allt. Þessa fílu, sko, en hann var ekki á æfingum eitthvað einhvern tíma. Já, þarna reyndum við að finna út í því svolítið sjálfar og hugsa fyrir okkur sjálfar hvað var það sem okkur vantaði og leysa út úr því. Ég fylgir svona ekkert sérlega mikið með íþróttum. Ég bara smátt og smátt og ég get bara minnaði ykkur hlutu vegna. En þegar það gengur illa þá er oft lausnin svo að láta þjálfara fara. Það er sagt að þjálfarin hafi mist búningsklefann. Það var ekki við ykkur? Nei. Ég held að við séum allir í þessu saman bara í þannig, sko, og þetta er alveg búið að vera erfitt og við erum alltaf nýtt lið og komum saman og lendum með alls konar í haust, helmingunarlið. Var mikið skipt leikmenn, þeir sem að komast upp í efstu deild, er ekki alveg sami hópurinn og er að spila núna? Jú, það er sami kjarni. En ég leikmennin já, við missum líka náttúrulega, við missum Darinu út og það bætist inn í
það bætast inn nokkrar eins og Linn sem bætist inn þannig að þú veist við erum alltaf við erum með sama kjarna en þessi kjarni eru náttúrulega bara einhverjar 4-5 stelpur núna. Málið að þeir eru bara ekki orðnar nógu góðar fyrir efstu deild eða málið það að þið eruð að spila verr en þið ættu að gera þið eru umverulega betri heldur en að tapa allir leikjum? Já, ég held þessum fótboltaspilandi getu og hefum verið að gera. Já, við erum að spila indi getu. Það er bara mjög góð spurning, sko. Okkur gengur óslega vel í fyrsta leikluta, þar sem að við skorum hátt í 30 stig. Það væri bara korter. Já, svo skorum hátt í 30 stig. Annar leikluti hefur líka gengið, minni mig, það er alltaf þriðji leikluti sem að er eitthvað að bugast í okkur. Já, alltaf þriðji leikluti. Mjög áhugavert að skoða tölfræðina, sko. Og svo reynum við í fjórða leikluta og svona ná okkur tilbaka frá þriðja leikluta og þú veist, og stundum náum við að loka þessu en stundum ekki, sko. Íslenska landsliði handbolta var svona alltaf slæmakafla og maður sá það eiginlega bara á leikmennunum að þeirra kom eitthvað mótlæti og enska landsliði, kallalandsliði í fótbolta er svona líka. Leðu kemur eitthvað svona mótlæti þá sér maður á leikmennunum þeir hugsa byrjar það og svo bara taka þau sko áfallanum sem að koma. Það er eins og sé innbyggt inn í hópsálina að við munum alltaf, það mun alltaf okkur gengur eitthvað vel í smá tíma svo kemur það og þá kemur það og slæðir okkur út af leginu. Þetta er ástæðan fyrir ég hef aldrei getað haldið með enskan landsliðinu því mér finnst þetta svo furðulegt það er eitthvað að sko sálinni í liðinu. Þetta er alltaf að búast við að komi eitthvað slæmt og þú hafir ekki getuna til þess að sko sækja það og sigra svo í lokin. Eins og þið þekkið í mörg lið sem að bara halda áfram endalaust og eru mörg dæmum að það vinni bara á síðustu mínútonum en þess að þau tapa aldrei trúnni á því að þau muni vinna en mér veist íslenska landsliði í handbolta var svona og enska landsliði í fótbolta að það var þessi trú að við munum tapa sko. Það var orðið bara inngróið í það. Ég held að það sé nú kannski ekki hjá okkur en líka náttúrulega við erum búin að vera inn í eiginlega öllum leikjum og svo einhvern veginn náum að glóbra þessu frá okkur svolítið og ég held að við sem að spila körfubolta sem alveg svolítið öðruvísi en flest liðið þessari deild mjög aggressív vörn og svona mikil pressa og þú veist spilið eins og kallar ég bara að segja tæknilega sé þú veist er ykkar leikstíl líkar í því sem að kallarnir spila heldur en einliðin eða? Ég bara veit ekkert hvernig við erum bara miðað við góða leikmenn í körfubolta hvort það séu kallar eða konur en því tilviki allavega flesti góði liðin og flesti góði körfubolta menn eru kallar og þá virkar svo til að við leitumst til orkunni þaðan sko alltaf ferst í hvernig þú vilt spila hvort þú vilt spila aggressíva vörn eða ekki eða hvort þú vilt pressa eða ekki og við erum bara ætlum að trúa verkefni að við erum að spila aggressívt og það er ekki mörg lið í deildinni sem að gera það þannig að það er munurinn. Þið hefur kannski ekki bara þrek til þess að halda þessu út í alla leikin? Jú. Það er aggressívt hjá okkur, við erum bara búin að táknum eftir annan. Nei. Ég ætla ekki að lesa Er það eitt varðandi svona að því að Brynjar er karl og þið eru konur þannig að í myndinni þið hafa náttúrulega séð þannig eitthvað annað en þið voru ekki með þá í því. Nei. Það sem að mér fannst vera að koma fram í þeirri mynd og líka viðbröðunum eftir myndina var þannig að það var fyrir þá sem ekki þekkja þá var hann að stýra liði eða í Stjörnunni stelpur svona 12 ára, 13 ára eitthvað svona cirka þar sem að vildu fá að spila við stráka það tóldu að vera svona eðlilegan hluta af þroskast sem íþróttamaður að fá almennilegt challenge og þær fengu það ekki en unnu þá einhvern stelpnamót og letu svona metalínu að detta sem var mjög smart svona mótmæli og ég man að fréttum að þessu og mér fannst það svolítið sorglegt að þær fengu ekki að þetta var svo rosalegt svona að standa upp, ég held ég að við líkt þessu bara við Rósu Parks og svona, það sem er svona almenningu tekur og mótmælir einhverju, en þær fengu ekki að njóta þess að því að þær voru stelpur og hann var kall, að þá var látið líta út eins og hann var í svona Rasputín á bakvið og þetta væru bara strengjabrúður hans og þær hefðu raunverulega ekki sjálfstæða vilja þetta var ekki það sem þær voru að gera heldur voru þetta bara að gera það sem að kallinn sagði þeim að gera. Mér svo fyndin að heyra þetta. Ég var ekki partur af svo liði sem gera þetta en ég bara dást þessu að því að þessar stelpur, þetta var hugmyndin þeirra
þú veist, það er ákveðið þetta saman að setjast niður og bara mótmæla og finna einhverja leið og voru alveg búin að æfa sig áður en þær fóru leikinn og unniðan og þetta var bara þeirra hugmynd og þær vissu alveg hvaða aflingar gætu verið bakvið að gera eitthvað svona en kannski voru ekki að búast við þetta myndi vera svona rosalega mikið svona bakslag. Umræðan mitt snérist náttúrulega það bara að þú veist, þær gátu ekki hafa hugsa að gera þetta og það sem ég skalið því að við gefum þú veist, þessir litlu krakkar við gefum þeim ekki nóg mikið kredit, þú veist, þau eru ógeðslega gáfuð, sko. Þau vita ógeðslega mikið. Þannig að það er að sem ég finnst svo leðilegt, að það er bara að hugsa bara, nei, þetta eru börn. Það getur ekki verið að þær geta verið með skoðanir. Og það var sterkar réttlætiskennd sem var dreifið áfram. Já, og það er náttúrulega kannski svona sama stefið í gangi núna og að gagast okkur sem erum nú samt fullorðnar en erum konur. Það sem var svona sárast í myndinni var að foreldrarnir snerust til að gegn stelpunum. Það senan það sem að foreldrarnir eru að hella sér yfir þar í búningskláfunum náttúrulega ótrúlega sorgleg sena. Sko. Já, algjörlega. Líka bara sjá, ég get ekki ímynda mér að vera krakki og vera örugglega ógeðslega stoltur af að gera eitthvað svona en fá svo bara allt önnur viðbrögð hjá foreldrum sínum og í raun og veru bara geðarhæðisam foreldra bitna bara á krökkunum. Mér finnst það alveg fáránlegt að fullorðið fólk skuli ekki hendla svona af því að það passar ekki inn í ákveðna stereotypu sem eru með hausnum hvernig stelpur og strákar eiga að vera. En þáttakar í þessu körfubolta, ég heyri að þið hafið metnað að allavega einhverjir ykkar að fara út í háskólabolta. Já, ég og Jana. En er þetta svona, myndu segja þetta að vera svona feminísk barátta? Að fá að spila íþróttir bara eins og strákarnir? Já, bara klárlega. Ég held að ég hef... Er ekki feministarnir alveg brjálaðir á pöllanum hjá ykkur? Það eru kannski svolítið í því að gagnrýna að þennu ekki. Já, sem er svona svolítið öfugsnúða því ég held að sko að það end of the day ef ég lefum mér að sletta þá eru við alltaf að berjast fyrir því sama og ég er náttúrulega fundið að kannski náttúrulega alveg 10 ára eldri en þessar stelpur hér að það sem mér fannst erfiðast inn heima er að fá ekki þetta sama leyfi og strákar til þess að einbeita mér fullkomlega að íþróttinni og ég finn það ekki fyrir ég kemst til Bandaríkjanna að þar fæ ég sama leyfi og strákarnir til þess að vera bara íþróttamæður og mér finnst ég fá það leyfi í Aþenu að vera íþróttamæður og einbeita mér að þessu og það er einhvern veginn svona samfélagið gefur stelpum ekki þetta pláss til þess að gera þetta en strákar frá leyfi til þess að vera bara körfuboltamenn til dæmis en stelpur eiga að vera í vinnu og það eiga að meti öll fjölskylduboðin og passa krakkana og allt þetta þannig að það er ennþá bara svoleiðis. Já, og ekki gleyma að vera fín alltaf og rosa sæt sko. Og þæg. Og þrýfa sjálf búningin kannski strákarnir henda bara á gangin. Já. Þannig þetta er kvenfrelsisbarátta. Klárlega. Og það sýnir sig líka bara í öllum viðbrögum sem við erum að fá fram samfélagi að þetta er, þú veist, Ísland er ekki Ísland land númer 1 í öllu svona jafnvægi og milli kynjana og alltaf það, en samt í þessu samfélagi sér maður rosa mikið svona furðulega viðbröð hjá samfélagi þegar maður er að reyna að stefna því að breyta einhverju. Og svo líka því að þeir segja þessi kvenfrelsi og feminismi það er í svona þeim sem eru talsmenn þeirra hreyfingar almennt er ekki til að hreyfina af ykkur sko. Finnst ekki óþægilegt að það sé hérna kalla bakvið og þær eru svolítið að tala eins og að þið séu þú veist, þólendur. Ég held líka að það sé svona skiljanlegt þegar fólk sér þetta tekið svona samhengi sko. Eins og þessi póstur sem að byrja þessu umræði núna er náttúrulega verulega samhengislaus í rauninni, þessi myndbandsklippa og allt það og þetta er allt fólk sem að hefur ekki komið að tala við okkur, hefur ekki komið og kynnt sér málið almennilega og ég held að í alvörunni ef að fólk sem er í alvörunni feminist þengjandi myndi kynna sér málið á dýftina þá væri við að leiðina sama markmiði sko. En það hvetjum við alla sem hafa spurningar að hafa samband við okkur. Bara mæta á æfingar og sá. Eða þess vegna finna okkur samfélagsmiðlum. Við svörum öllum. Það koma leiki. Bara endilega, já. Hvað segir þið? Það er gaman á leikjum. Já, popp og alls konar í búið sko. Eru þeir upp í Breiðholti? Eru þú á Breiðholtinu? Ég er úr Breiðholtinu. Ég var í Breiðholtsskóla og bara uppalinn þar sko.
Finnst þér skipta máli að Aþena sé upp í Breiðholti? Því að Breiðholti náttúrulega þar hæsta hlutfall innflytjenda á Íslandi. Ég sjálf, ég flutti hingað þegar ég var 9 ára og bæði foreldrar mínar koma frá öðru landi, frá Úkraínu og þess vegna finnst mér þetta bara frábær staðsetning og í raun og veru stefna sem við erum að gera fyrir utan Aþenu og körfubolti heldur líka bara hvað það hefur áhrif á hverfið sjálft. Af því að ég sem félagslega fátækur krakki á þeim tíma áður en ég fór í Aþenu þetta var bara má alveg segja life changing af því að maður fær svo mikið að tækifærum bara að sem kannski íslenski krakkar sem eru uppalin einhvers staðar annar staðar eru bara með alls konar tengsl og allt það fær að upplifa svona svipaða hluti í svona samfélagi og þess vegna finnst mér þetta rosalega mikilvægt að halda áfram að þróa þetta og mér finnst líka bara rosalega sorglegt að allar þessar umræður sem eru núna á netinu eru að koma í veg fyrir að við getum verið að halda áfram með þetta. Sem að hafa Aþenu og hafa hann opna þannig að þetta komi inn krakkar með alls konar uppruna sem hefur einhvern veginn ég nú langt síðan ég gert það en ég kíkti alltaf á svona kannski annan og þriðja flokk í Leikni til þess aðtuga þú veist hljóta að fara að koma upp innflytjendabörnin og mér kom alltaf óvart að það var eiginlega ekki að gerast á sama mæli og maður hefði reiknað með og þá hugsaði maður, auðvitað það þannig að þegar ég kæma inn á æfingu hjá Leikni og þá það eitthvað kultúr sem fyrir og það þarf ekki að vera hansi velkomandi fyrir mig ef ég af erlendum uppruna þó svo þetta sé fyrir Breiðholti þannig ég veit þetta er bara, ég hef ekki stundað aðra rannsóknir en kíkt á eftirnöfnin hjá öðrum og þriðja flokk í Leikni. Þetta er líka bara svo mikið af þessum innflytjendum sem koma og það er náttúrulega búið að hróa öllum saman í Breiðholtinu og þetta er bara búið að mynda sitt eigin samfélag og það er rosalega margir sem eru náttúrulega ekki bara frá löndunum bara hvaðan sem þau koma það sem er ekki algengt að vera að æfa íþróttir þannig að foreldrarnir er ekkert að leitast eftir að börnin séu að æfa einhverjar íþróttir en hins vegar eins og við fengum nokkra einstaklinga inn held ég í 10-11 ára í fyrra og leið við byrjum að fá þessa fyrstu inn þá fylgir náttúrulega að vinkonur og vinir systkini, frændsystkini og núna sérstaklega eins og í hópnum mínum þar sem við byrjum tímabilið með 2 stelpur og í dag erum við með 22 og nú eru 3 nýjar að byrja að æfa í þokkabót þannig að 25 stelpur sem eru byrjar að æfa og hafa ekkert verið að æfa neitt áður. Ég veit að þetta var draumurinn þegar það var fluttið við Breiðholt og þeir að segja að þetta er að virka. Þetta er að virka, þetta er algjörlega að virka. Og það sést alveg hvað þetta er mikilvægt fyrir þess að krakka. Það eru stelpur sem eru bara upp í íþróttahúsi allan daginn. Þetta er alveg ótrúlega mikilvægt. Og síðan líka svo gott fyrir þær að þær fá líka, þær tengja við okkur. Þú veist, það er átt að við erum svo margar sem eru náttúrulega að erlendu bergi brotnar þannig að það eru rosalega margar eins og ég fekk foreldri inn sem kom með dóttur sína og sagði mitt við mig bara, þú veist, henni langaði ekkert að æfa henni íþróttir, við viljum koma inn í íþróttir og hann sagði bara, ég sá bara nöfnin hann mér langaði að kynnast þér og bara fá, þannig að þau vita líka bara þau vilja hafa einhvern sem þau tengja við líka þarna inni. Og líka bara átta sér á því hvað, að því að ég fekk að upplifa dálítið hvernig er að búa í öðru landi og koma svo til Íslands og íslenskir krakkar hafa það ekkert eðlilega gott. Það er bara að getur valið og fótbolta, körfubolta, sund, fær mér að segja styrk sem þú getur nýtt þér í að stunda svona alls konar sem þú veist, er ekki rosa algengt allavega í öðrum löndum allavega í Úkraínu, þú veist, ég æfði ekki neitt, ekki upp á það því að þetta er ekki beint inn í menningunni ekki nema foreldrin er komað í það frá ungum aldri og sérstaklega þegar þú ert krakki og flytur í allt annað land eða ert ekki eins og að tengja við krakka á þínum aldri þá finnst mér það svo mikilvægt að geta mætt á stað þar sem þú færð þessa reynslu að vera í kringum aðra og alast upp í svona góðu samfélagi í staðin þess að lenda með einhverjum, þú veist, hvernig á ég að orða þetta og fara út í einhverja vitleysu. Og fá líka tækifæri bara þess að aðlaga samfélaginu. Að vera ekki alltaf bara út af fyrir sig með alltaf vinkoninu sem eru frá sama landi, að fá líka kynnast í að vera í íslenskri menningu, í íþróttum með íslenskum stelpum og bara, fá bara aðlagast þessu. Það hefur komið fram í að það er frístundastyrkur í Reykjavík og hann er helst ekki tekin út í Breiðholtinu og það getur verið að fólkið átti sig á því en það hefur verið komið eitt sem hefur verið sagt að þetta kannski dugar fyrir tónlistanáminu en ekki fiðlunni
þetta dugar fyrir æfingagjöldunum en ekki búningnum. Algjörlega. Þannig það sé alltaf ykkur þröskuld og svona auka sem þarna. En það nefnitt kemur hjá okkur líka, sko, við erum með skó á bakvið, ef að stelpunum vantar skó eða ekki efna á því, þá erum við með kassa af skóm á bakvið þannig að þær geta fengið það með búningana. Já. Og síðan með búningana, ef stelpunar hafi ekki efna á því að þú veist fá búning, þá reddum við því. Við finnum út úr þessu, við erum ekkert að fara að neyða foreldrarnir að borga, þú veist, það er náttúrulega bara, þú veist, spelli bara við okkur, við finnum út úr þessu og það er ekkert mál, skilur við mig. Þú veist, það er ekkert stressið við þessu. Já, algjörlega. Og svo er náttúrulega líka foreldrar sem vilja ekkert rosa mikið tjá sig það, en það er sérstundum bara á krökkunum og þá veit maður að maður er kannski að bjóða upp og það eru auka styrki sem maður getur sótt allavega í Reykjavíkurborg til þess að fá að vera í frístundunum og eins og við hjálpum alltaf krökkunum að komast á mót ef foreldrar er ekki pening í og skutlum alltaf til og frá að því að það er ekki allir foreldrar sem eiga bíl og ég efna á því að fara með krakka sinn bara á all mótin og allt það. Gaman að fá okkur til þess að tala margt sem að tengja staðinu. Já. Hanna, Darína og Tjana, kærðakir. Takk fyrir. En við setjum inn áfram með rauðaborðið og reynum að skilja þetta samfélag sem er alltaf að breytast. Næsti kafli er eftir augnablik. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið þið sæl og blessuð, við viljum að ræða sjávarútvegsmál. Það er ekki á hverjum degi sem maður biður fólk að koma hér og tylla sér við rauðaborðið gaggjart til þess að ræða eina grein á Vísi. En það má eiginlega segja að það sé þannig í dag. Reyndar verður nú fleira rætt en þessi eina grein. En það er sem sagt Björn Ólafsson, fyrrum sjómaður. Hann hefur skrifað mjög harða ádrepu gegn Hafró. Við kannski fáum upp mynd þannig að þið tengið við þessa grein og þessi grein hefur vakið mjög mikla athygli. Nú ef þú svo hérna á eftir Pétur tæknimaður skiptir hér rétt bráðum, ég sá sem kannski bara núna, ég sá sem dæmi á Facebook að Þorlákur Axel Jónsson skólamaður segir vegna greinarinnar að tilraunir Hafró til þess að stjórna stofnstærðum nytjafiska við Ísland hafi gjörsamlega mistekist. Og hann segir, nú er engin loðna annað árið í röð, líklega er verið að leita upp í síðustu loðnu torfurnar þessa dagana. Loðnuveðar drepa niður þorskstofnin og svo er annað mál sem að Björn ræðir í sinni grein. Humar, sem eru auðvitað krabbadýr en ekki fiskur, er veiddur í gildrum í siðmenntuðum samfélögum. Hér er hann plægður upp úr hólunum sínum og búsvæðin eyðilögð. Hafró tekur ekki þátt í þjóðfélagsumræðu en situr í hásæti með boðvald eins og páfinn í Róm. Þetta gengur ekki upp í lýðræðisríki, Hafró verður að útskýra hvers vegna ættum að taka mark á stofnun sem á 40 árum hefur ekki tekist neitt ætlunarverka sinna. Ansi stór og þung orð. En þá aftur að þessu rauðaborði hér, í stuttumáli þá sem sagt sýnist manni sem öll vernduninn og helsta réttlæting kvótakerfisins, hún sé ekki að skila öðru en minni veiði, minni fiskistofnum nú en á árum áður í langflestum tilvikum. Útgerðarmenn ná hins vegar eins miklum arði og mögulegt er út úr þessu kerfi. Allir vita að lög eru brotin og brottkast er stundað og sennilega á köflum í sturluðu mæli vegna þess að annars væri ekkert hægt að koma þessu kerfi heim og saman. Og við höfum líka heyrt margar sögur af því að Fiskistofa sé fyrst og fremst að elta upp í trillukarla en láti stór útgerðina eiga sig kemur að eftirliti. Nú, áður en ég kynni þá gesti dagsins, ætla ég að lesa örstutt úr grein Björnsson sem segir Þjóðin hefur ákveðið að treysta stofnun fyrir sjávarauðlindu sínum því þetta fylgir mikil ábyrgð en stofnunin er ábyrgðarlaus með öllu. Þetta er líklega eina vísindastofnunin sem til sem alltaf kemst að réttri niðurstöðu í rannsóknum sínum þar sem stofnunin lætur frá sér taka ráðamenn undantekningarlaust sem sannleikanum. Að gagnrýna þessa stofnun er eins og að skvetta vatni á gæs ekki til neins. Hafró er upp á stalli með þeim ósnertanlegu. Nú, ég vonast til þess að fá fulltrúa frá Hafró hér eftir helgi til þess að ræða þessa gagnrýni. En hér eru tveir gestir, Grétar Mar Jónsson, skipstjóri held ég til áratuga og kíkti nú við í pólitíkin og reyndar aftur kominn sem varaþingmaður
og svo Sigurjón Þórðarsson, þú ert líffræðingur auk þess að vera náttúrulega þingmaður Flokksfólksins og þið hafa nú báðir látið að ykkur kveða í umræðu sjávarútvegsmál. Bara svona ef við byrjum á einu atriði sko, eru þið sammála því að eru þið sammála því sem Björn segir samband loðnunar og þorsksins? Sko, það sem að Björn kemur fram með var þessi töflu hvað minkuveiði. Það eru staðreyndir. Og hvað var það skýringar hans og dóma almennt stofnunina, þá ætla ég nú ekki að taka alveg heilsugar undir það. En ég hef verið einn af gagnrýnendum stofnunar árabil. Ég hef meira segja verið einhvern tímann fenginn til Brussel hjá fiskveiðinefnd Evrópusambandsins til þess að fara aðeins yfir það að þessi stefna sem hefur verið notuð hér og víðar í Evrópu að hún ekki að ganga upp og hefur ekki gengið upp. Og það það sem við þurfum að ræða, hvernig við förum út úr þessu. Og ég á því að við höfum tækifæri og ef við lítum bara til 100 ára aftur í tíman að þá gáfu Íslandsmið árið 1925 120.000 tonnum meira af þorskafla heldur en ráðlög veiði núna. Já, það mjög sláandi. Það mjög sláandi og það líka staðreind að það sem að hefur 100 ár. Síðan ef við horfum á það sem átt að gerast með þessu kerfi og það sem ég lærði þegar ég lærði fiskifræði í mínu líffræðinámi og þá áttum við að losna við sveiflur og fá jafnstöðu afla upp á 400.000 tonna minnstakosti. Og ef við horfum líka til þeirra veiðireglu sem hefur í gildi þegar hún var tekin upp 2008 minnum að þá 7 eða 8 þá var markmið að fá jafnstöðu afla að 3 árum liðnum upp í liðlega 300.000 tonn og það hefur aldrei náð að klukka það sem átti að verða jafnstöðafli. Þannig að ég alveg á því að það þarf að endurskoða þetta, fá annað álit og ég líka sannfærður það að sé ákveðið tækifæri. Hver geti veitt annað álit? Þannig að Hafrún sé ekki einráð í sinni ráðgjöf. Það eru auðvitað margir. Það eru færir fiskifræðingar meðal annars innan og hafa starfað innan stofnunarinnar og ég vil bara nefna hér Tuma Tómasson, Jón Kristjánsson. En eru fiskifræðingar einmitt ekki svolítið að deila innbyrðis þessi mál? Sáralítið. Já, sko, það kemur ein skoðun frá stofnunni. Það gallinn. En það þarf auðvitað að leyfa þessum sjónarmiðum að vegast á og takast á af því að vísindi eru ekki boðun á einhverju sannleika. Nei. Eins og við fáum síðan á sunnundögum í kirkjunni heldur eru vísindir þau ganga út á gagnrýna hugsun og að það sé farið yfir rök og mótrök með og móti þegar kenningu sem verið að nota og ef við skoðum bara það sem að skipti miklu máli í vísindum að það það að kenningarnar hafa eitthvað fótsporgildi og það búið að spá fyrir það að með þessum aðferðum sem hefur verið í notkun áratugaskeið að þá myndum við ná jafnstöðafla uppi á fyrst 400, jável 500.000 tonn var nefnt í fyrstu á 8. áratugnum, síðan fórum en að lækka þess markið í 400.000 tonn og svo var það komið í liðlega 300.000 tonn og núna erum við langt frá því marki sko, í 211.000 tonn og þetta skiptir verulega miklu máli fyrir þjóðarbúið. En aftur að spurningunni, hvað með þennan punkt með það að allt og mikil veiði á loðnu í vertíðunum á undan sem núna leiði til þess að engin loðna finnst lengur, að hún sem undirstaða fæðu þorsins að þarna sé samband. Þarna greinir mig svona örlítið á við Björn, hvað það varðar. Ég fyrir hins vegar þeirra skoðunar að meðan við veiðum ekki þorskinn drögum úr veiða honum og við sjáum það bara á síðustu skýrslu Hafró að það dró úr vexti fiska þá. Þannig að ef við erum ekki að veiða þorskinn að þá gengur hann auðvitað harðar á það sem hann að næra sig á, loðnu og annað. Þannig að það helst allt í hendur og það ekki bara þorskurinn, loðnan, það nánast allar tegundir sem ráðgjöfin hefur leitt til minni og minni veiði. Þetta eitthvað sem við þurfum að ræða yfir það án þess kannski að vera að leita að
við þurfum allavega að fá umræðu þetta, það er mjög mikilvægt fyrir samfélagi. Já, Hafró þarf líka bara að taka þátt í þessar umræðu. Já, það mun örugglega gerast vonandi, því að það sér það hver maður að ef að markmiðið 400.000 tonn þegar þetta var tekið upp og við erum síðan að veiða helmikið minna, að þá þarf að ræða það. Það er ekki bara, ég er bara með loðnuna, á síðustu 20 árum, þá loðnuveiðin, hefur maður rétt, 1/3 af því sem hún var 20 ár þar á undan. Þannig að þessi ráðgjöf of íhaldssöm og við getum náð miklu meiri verðmæti út úr þessari auðlind þjóðarinnar heldur við erum að gera. Já. Gretar Mar, ég fullir að Hafró komin í hóp af ríkisstofnunum þar sem hefur verið kastað ákveðinni rýrð á traust á milli almennings og þessara stofnun. Það engin spurning það og það bara tilfellið að starfandi sjómenn sem vinna og fólk sem vinnur við sjávarútveg hefur enga trú á því að Hafró sé að gera eitthvað rétt í sínum vinnubröðum. Og hvers vegna, af hverju fór það þannig? Já, það eru bara ábyggilega mörg atriði, en númer 1 þegar við erum að tala lífríkið, þá fiskurinn í sjónum sameign þjóðarinnar. Þjóðin á fiskinn og okkur og við eigum að gæta því í hverju sinni og hverjum tíma að reyna að fá sem mestan arf út úr hafinu. Og okkur ber skylda til þess og Hafrannsóknastofnun ætti auðvitað að vera, svo var tíðin að Hafrannsóknaskip voru að leita að síld fyrir veiðflotan. Var til dæmis við Shetland og þegar ég var að byrja til sjós að þá voru þeir að leita og voru fyrir utan flotan þar sem flotin var að leita og til að stækka svæðin og finna nýja slóð. En hvað í dag? Hvað hefur breyst? Nú eru þeir bara við Bryggju í Hafnarfirði mest af árinu og sára lítið í rannsóknum. Sambandið aðeins og kósi á milli Hafró og útgerðaraflanna, stór útgerðaraflanna einmitt, ekki síst? Ég veit ekki hvort það hægt að segja það en manni finnst óæskilega mikil tengst á milli. Það var þannig fyrir 5-6 árum að þá var stjórn í Hafró. Þá var einn fulltrúi frá skipaður af ráðherra og það var alltaf Brynjólfur Bjarnason forstjóri Granda, Eiríkur Tómasson forstjóri Þorbingjunum í Grindavík og núna síðast þegar Jón Bjarnason var, þá var Erla Jónsdóttir þetta góð kona af Snæfellsnesi en og svo var einn skipaður frá LÍU og einn skipaður frá Fiskifélagi. Það þýddi það að þeir áttu venjulegast 3 fulltrúa af 5 í stjórninni. Svo var einn starfsmaður stofnunarinnar það er að segja frá Hafró og svo til skiptis fulltrúi sjómannasambands Íslands og farmann- og fiskimannasambandsins. Já. Og þetta var hinn stjórn, þeim leist ekki orðið á að kalla þetta lengur stjórn og skiptuðu þessu út og kalla þetta ráðgjafahóp í dag. Það sem ég fyrir segja sitt rofið hérna í almennri umræðu á Íslandi er að í þessari fyrrnefndu grein þá hann segir meðal hans ráðgjöf Hafró eins og gereðingar vopn og það sem verst er að það gerist ekkert, það engin viðbrögð, það engin hávaði, það verður ekki allt brjálað. Fyrir mörgum áratugum þá hefðu svona grein, hún hefði leitt til óskaplega mikilla viðbragða, fullyrði ég sem blaðamaður til 40 ára. Sko það eins og, svo ég komi aftur að þessu með trausti gagnvart stofnunum, það eins og að hérna hver og ein ríkisstofnun lifi í einhverjum vakúmpökkuðum heimi, þurfi ekki endilega að vera svo miklu samtali við eigin þjóð og við vitum ekkert hvað satt og logið í svona gagnrýni þegar hún kemur fram. Sigurður, ef þú stígur aðeins inn í þetta kannski? Ég held nú að það verði aðeins að fara svolítið langt aftur. Umræðan hefur verið hér á Samstöðinni og hefur verið bara mjög góð og hefur verið út í samfélaginu. Hefur verið skrifaðir hérna margir fermetrar greinum einmitt veiðistjórnunina
en hún hefur til dæmis ekki náð inn í sko, það sem kallaði meginströms fjölmiðlana. Það hefur ekki verið náð inn í RÚV til dæmis síðan að Jóhann Hauksson var þar og Auðlindin sá þáttur. Og náttúrulega umhverfilegt að slá þann þátt af. Já, en ég held að við sjáum núna meiri þunga aftur í umræðinni og ég held að við verðum einhvern veginn að finna einhverja góða leið út úr þessu og vegna þess líka að sko sú ráðgjöf sem núna varðandi ákveðin að taka ákveðið hlutfall að reiknuðum veiðistofn að þessi tala kemur ekki upphaflega frá fiskifræðingum eða líffræðingum. Þessi veiðiregla búin til hér fyrir síðustu aldamót og var síðan endurskoðuð 2-3 og svona miklu frekar afsprengi hugmyndafræði sem á reiður í Hagfræðistofnun Háskólans og það eru ákveðnir svona veikleikar í þessari kenningu og það var sami góð skýrsla þegar að menn sáu það að þessi gríðarlegi niðurskurður sem var farið í á 10. áratug síðustu aldar 90 til 2000 þar sem var bara nánast Vestfirðir og öll þessi sjávarþorp sem voru að nýta þorskin voru nánast rjúkandi rúst. Ég var þá á Siglufirði og mikið að vinna og ég sá það bara að það var nánast unnin fiskur í öðru hverju húsi við bryggjuna en síðan bara fór þeim fækkandi og staðan núna að það engin fiskvinnsla eftir á þessu stöðum jafnvel. Þannig að þá var skorið gríðarlega niður, síðan skilaði þetta ekki þeim árangri sem að ætlunin var og þá var haldið ákveðið fyrirspurnaþing og nú þetta utanríkisráðherra var þar fundastjóri og það var skilað ákveðin það var mjög góðri skýrslu að fara og skoða aðra þætti heldur en akkurat bara reiknaða stoppstærð til ákveða veiði álag næsta árs og líta þá frekar til líffræðilegra kennileita svo sem til hvort að fiskurinn að vaksa hvort að sé nýliðun og fleiri þætti sem að því það mjög erfitt að telja fiskan í sjónum og þannig að það er líka rifust hver á þá jú, það nú kannski ekki það alveg að þjóðin á fiskin í sjónum en auðlinda ákvæði stjórnarskrá myndin og styrkja við skynjum það rétt og það þarf að komast á í eitt skipti fyrir öll svo það sé ljóst en svo þurfum við bara meira jafnræði með nýtingu á fiskimiðum við þurfum að tryggja fólki meira réttlæti að geta nýtt sér þeir sem búa í hringinn í kringum landið í sjávarbyggðum að þeir eigi að geta nýtt sér auðlindirnar í auknum mæli. Já. Sko ég að velta fyrir mér þessu pólitíska landslagi sem að nýtt núna fyrir okkur eins og ég orðaði held ég í gær við Rauðaborði það nýtt að vera með algjör stjórnarskiptin og alþingi án þess að allir séu brjálaðir. Það gerist síðast 2009 þá vorum við öll brjáluð. Það var mikil reiði og heiftin á alþingi og allt var snera á haus í samfélaginu og það var örugglega erfiðar að taka við og staldra við í 4 ár þá heldur en það núna. Sko við náttúrulega, við vitum alveg að það hefur verið mjög kært á milli Sjálfstæðisflokksins og útgerðamanna og þessara stefnu sem hefur verið kært á framsóknarmenn. Og ekki gleyma framsóknarmenn. Nei, framsóknarmenn náttúrulega bara verið þarna með inn í. Sko, það sem við vitum núna að þið ætlið aðeins að hækka veiðigjöldin en að öðru leyti þá ætliði nú eiginlega bara að leyfa öllum forréttindum. Þessar elítu okkar sem á landið og miðin og bráðum öll fyrirtæki í landinu bara að þrífast áfram, það ekki satt Sigurjón. Það eru þín orð en við ætlum auðvitað að stíga ákveðin skref í rétta átt fyrir utan þessi veiðigjöld fyrir utan þessi veiðigjöld að hækka þau aðeins. Við erum að fara að stíga ákveðin skref og umræðan meðal annars þessa hluti og aðra ég held til hún verði opnari og jákvæðari og hluti af þessu svona vandamáli við það að opna þessu umræðu það ég efast ekkit það að hvort sem það
forstjórinn á fisk á Sauðárkróki eða hvað annar aðili innan SFS þeir ekkert ánæðir með þessa veiðiráðgjöf en það bara svolítið hrættir við að taka loki á pottinu vegna þess að með þessari veiðiráðgjöf þá eiga ákveðna sneið af kökunni sem hægt síðan að ráðskast með, gefur þeim ákveðin völd og við sjáum hér jafnvel að menn að setja stjórnvöldum stólinn fyrir dyrnar ef að á að fara í einhverja örlítlar aðgerðir eins og að opna fyrir handfæraveiðar og svona en þannig að ég held að því leitinu til þá hangir þessi ráðgjöf við núverandi kvótakerfi saman að menn svo hrættir við að raska þessu mengi auðvitað þetta ekki þannig að þó svo við myndum hætta öllum fiskveiðum við Grímsey að það muni aukast aflinn við Vestmannaeyjar en það þannig í kerfinu þú getur framselt veiðiheimildir milli bara Grímseyjar og Vestmannaeyja þó að ég sem líffræðingur sjái það ég hendi mér að það ekki og þó svo að við myndum loka fyrir veiðarinn í Eyjafirði þá mun ekki aukast fiskurinn og halamiðum. En ein já og nei spurning, hefur ekki áhyggjur á þeirri auðsöfnun sem komin á fáar hendur og í rauninni hvað ítök útgerðarmanna í öðru atvinnulífi og viðskiptalífi á Íslandi en sjávarútveginum orðin mikil? Ég alveg á því að það eitthvað sem að þjóðin verði að spyrja sig að og líka hvernig þeir nota þessi völd sem auðurinn færir þeim og það auðvitað leiðin út í því tel ég vera að jafna meðal annars leikinn í sjávarútveginum það að fiskur fari í auknum mæli á markað. Já, hann ekki bara fara allur á markað. Jú, en þannig eða taki verð á frjálsum markaði það geta verið ákveðin rök fyrir því að menn hafi aðganga ákveðin hluta að ráðnönu sínu en þurfi ekki að sækja það allt á markaðin þá þurfi það að gera það á jafnræðisgrunni við aðra. Færeyingar gera það þannig að þeir setja helmingin inn á fiskmarkað og það dugar fyrir verðinu á öllum aflanum per kíló og þar að leiðandi hafa þeir ekki hag í því sjálfur að vera að taka fisk beint. Það betra fyrir þá að 100 tonn seljist inn á markaðnum og þá verður verðið einhverjum krónum jafnvel lægra. Hér þetta þannig að útgerðarmenn þeir hafa stjórn á allir virðiskeðinni, þeir stýra verðinu allstaðar og það þýðir það að þeir hagnast en Ísland og auðlindir Íslands í raun gjalda fyrir ekki satt. Já, það alveg rétt. En það ástand sem ríkir hér það er engin önnur vestræn þjóð sem sætti sig við það en það sem mér langar aðeins að vekja athygli á það búin að vera 100 ár fiskmarkaðir í Grímsby og Hull Bremerhaven og Fraklandi og víðar 120-30 ára eða lengur. Þetta minnir mig á umræðu sem átti sér stað hér við Rauðaborðið ég man ekki hvort það verið gæri eða fyrir þetta ég var hérna að ræða spillingu við nokkra snillinga og þeir sögðu að íslensk stjórnvaldastefna hún væri alveg einstök hvað varðaði að sérhagsmunir eru alltaf nátengdir íslenskum stjórnvaldum og náttúrulega ekki síst útgerðarinnar en í hinum löndunum eins og Danmörku þar sem spillingar minnst þar er bara langt á milli sérhagsmuna og stjórnarstefnu þar eru almanna hagsmunir í öndvegi, sagði Jóhann Hauksson sem þú varst að nefna og við vitum hvernig það var ekkit fyrir alls löngu einhver sjávarútvegsráðherra fær símtal frá einhverjum kvótakongi eða þú veist einhverjum mógúli í fiskveiðistjórnun og gengið bara fellt 10% fyrir hádegi næsta dag af því að það hendaði í greininni það var ekkit verið að spá í lána almennings á þessum tíma eða þú veist það allt saman Nei. Kannski eitt svona þetta óþolandi ég alveg verið tala bursið frá Hafró sem ég veit að svona sem áttu að vera helsta umræðefni Jú, en sko Hafró auðvitað og allar stofnanir það auðvitað verða fyrir áhrifum af þeirri pólitík sem ríkir í landinu og það bara pólitísku stuðningur við það að opna augun og skoða fleiri leiðir. Fjárveitingar til þessara stofnana eins og Hafróssonar stofnunar ræðst af því hvað pólitíkusarnir treysta sér til að setja í Hafró á hverju ári. Já, munið þið gefa nýjan tón, munið þið svona sína okkur almenningi í landinu að það eru komin öðruvísi stjórnmál? Ég mjög bjartsýnn á núverandi sjávarútvegsráðherra og atvinnumálaráðherra
Við þurfum auðvitað að stíga okkar skref, hafa góða samfæringu fyrir sem við erum að gera. Ég vil svona aðeins benda bara á það, þó það sé ekki endilega stórt skref, þá það talsvert skref. Miðað við allavega núverandi ástand. Það hvað var það strandveiðarnar? Að núna sýnist mér að stjórnarandstaðan vilji girða þá umræðu af hvaðan aflinn eigi að koma. Já, Morgunblaðið allavega í miklu nám. Já, ég nú kannski ekki diggur lesandi Morgunblaðsins, en þá kannski ágætt að vekja athygli ritstjóra Morgunblaðsins að þegar hann var í kosningabaráttu og þá tilkynnti hann það bara á Sjallanum, gott ef ekki hérna á þeim fallega bæ Akureyri, að hann jók þar þorskvotanum 20.000 tonna í aðdraganda kosninga. Hann bara gerði það svona og þegar sömu menn sjá það alveg allt svart við það að auka hér aðeins veiðiheimildir vegna handfæraveiða, það svolítið sérstakt. Og síðasta haust að þá jók bara ráðherrann sem var í öllum verkum, Bjarni Benediktsson, áður en að ríkisstjórnin fór frá, þá jók hún hér djúpkarfan 3.800 tonn. Þannig að... Já, en það var að taka það fram, Sigurjón, að það var engu úthlutað á þessu fiskveiði ári í djúpkarfa. Það var ekki verið að bæta við 50% eða neitt, það var bara 100% þar sem var bætt við. Ég allavega bjartsýnn á þessa hluti og ég tel að við eigum bara von á betri tíð og treysti Hönnu Katrínu fullkomlega í það að stíga þó rétt skref og auðvitað þurfum við að fara yfir hlutina, ráðgjöfina og fleiri þætti og fá þá sérfræðinga sem eru á stofnuninni til að skoða hlutina út frá fleiri sjónarhornum. Já, sko, tengsl Hafró við stórútgerðina væru víðatalin mjög óeðlileg í ljósi þess hversu miklir hagsmunir eru undir samband Hafró við skipstjóra, lánaskipum til stofnmælinga og fleira. Allt orkar þetta tvímælis, segir Björn, nafni minn. Og við getum örugglega haldið áfram að tala lengi dags það sem orkar tvímælis. En sko, upplifir þú það ekki að menn eru svolítið komin með upp í kók núna og þeir eru að vonast eftir því að það verði hlustað á fólkið í landinu vegna þess að það þýðir ekkert að beita þeim rökum að þeir Íslendingar sem að sjá í óréttin í þessu fiskveiðistjórnarkerfi og það gæti alveg verið spilling stofnana, tengd því ríkistofnana. Það gæti ekkert verið, það það bara. Þú segir það? Já, það spilling í þessu kerfi öllu saman. Og menn eru að gera alls konar hluti í kvótakerfinu og kvóti, þegar þú ert með kvóta og einhverja tegund, þá alltaf freistandi að reyna að auka kvótan. Þú reynir að landa honum framhjá, þú hendir ódýrasta kvótanum sem þú vilt ekki koma í land, þú vilt frekar ná í dýrari fiska sem seljast á hærra verði og annað í þeim dúr. Já. Spilling getur verið að aðhafast ekki, spilling getur verið að loka augunum fyrir lögbrotum. Við erum reyndar helvítir góði núna eftir að við fengum þess að dróna hjá fiskistofu, þá hægt að elda trillukalla sem eru 1-2 mílur frá landi. Einmitt. Og sko, það ekki rétt skilið hjá mér að útgerðin hefur svo sterka stöðu að það bara, það þýðir ekkert að reyna að fara að fylgjast með þeim á lofti eða hvað, þeir eru ekki konum með einhver... Jú, þeir bara geta verið með skipin lokuð í ákveðina tíma, sko. Þannig að það sjáist ekkert hvað að vera í skipunum. Nei. Ég upplifa þannig að það sé svolítið stríð í gangi og kannski við fáum aðeins að heyra í þér núna, Sigurjón, og hvernig þú hefur upplifað sko það að þú hefur talað það að Morgunblaðið þetta sé kannski ekki bara svona alveg hlutlaust fréttablaða, það sé ákveðnar hagsmunir. Við vitum náttúrulega útgerðarmenn eiga mokan og þú lendir þarna í snerru daginn. Getur aðeins tjáðið það sko hvort þú sérð eftir að hafa rætt styrki til fjölmiðla sömu andra og mokkin var að skrifa fréttir þig og þína trillu og hvort þér hefði borið að greina frá þínum hagsmunum. Ertu til að segja mér hvort þér fannst þetta ómakleg umræða eða hvort þú sérð eftir ummæliðinu?
Sko ég náttúrulega núna eftir klukkutíma langt viðtal á útvarpi sögu þar sem að mögulega örlítill bútur þar sem ég fór út á jaðurinn og jafnvel aðeins út fyrir strikið og var hægt að túlka það þannig. Já. Þá hef ég verið fordæmdasti blaðamaður stjórnmálamaður 21. aldarinnar á Íslandi. Meðal blaðamanna? Meðal blaðamanna. Og mér finnst það svona örlítið skondið. Ég bara vona að blaðamenn landsins fyrirgefi með það. Af hverju heldur að það sé? Ég ekkert að velta mér fyrir því. Velta því það skiptir ekki öllum máli en ég bara hvet þá sem að hafa gengið hvað lengst í þeirri umræðu að hlusta á viðtali í heild sinni og hlusta á mín sjónarmið gegnum tíðina. Það ekkert nýtt að ég hafi gagnrýnt ríkisstyrki til fjölmiðla sem að reknir greinilega ekki að viðskiptasjónarmið að leiðarljósi. Heldur þá meðal annars við Morgunblaðið að vera að borga með blaðinu, greinilega í einhverjum pólitískum tilgangi. Og síðan verða að veita þeir ríkistyrki. Ég hélt þessa ræðu á Alþingi sem varaþingmaður. Þannig að það ekkert nýtt og ég vil bara fá að hafa mína skoðanir áfram og mun hafa þær. Og ef mann vilja leggja þetta út á versta veg að þá það bara eins og það en þetta var í rauninni hefur verið mín skoðun og hefur rökstutt hana út frá almannahagsmunum en alls ekki til að koma í veg fyrir umræðu mína trilluútgerð sem ég er bara mjög stoltur af og hún ekki stór og hún í yktum mæli. Það sem var kannski verst í umræðu mokkans var það að það var verið að vitna til hagsmunaskráningar frá því hitti fyrra og það var alveg réttilega greint frá að ég ætti í þessari trillu og það var ekki gert alveg fyllilega grein fyrir því að ég hefði tekjur af þrillunni. Það var annar þarna liður í þessari hagsmunaskráningu en þegar eftir á séð þá var það alveg rétt vegna þess að trillan fór ekkert á flot það árið. Þannig að það bara ákveðin vilji hjá greinilega. Upplifir það þannig að mokkinn sé bara out there to get you? Já, ég meina það þannig og það þannig. Já, og við verðum líka bara að segja það eins og að þeir sem sjá pólitíska fréttaskrif í Morgunblaðinu, það maður sem var orðað við formennsku í flokknum, það fyrirverandi formaður Hvatar sem hætti því bara fyrir örfáum vikum síðan að gæta þar formennsku. Það fyrirverandi aðstofamaður Jóns Gunnarssonar og síðan framkvæmdastjóri hjá Sambandi ungra sjálfstæðismanna. Þannig að þegar við erum að ræða við Morgunblaðið pólitík að þá gerum við alveg ráð fyrir því að þeir munu spegla þá mynd sem hentar því stjórnmálafli og ég alveg á því líka að lesendur blaðsins verði bara að lesa blaðið með þeim augum. Þetta ekki. En heldur það harkan eins og þú upplifir þetta núna, þú segist vera hataðastun meðal blaðamanna? Nei, það var fordæmdasti. Ég verðendur að viðurkenna, mér fannst málið þitt flóknar en svo að það veri mjög einfalt að henda reiður á 1 og 3 og ég var svolítið hissaði hver margir kollega mínir blaðamenn tættuði í sig 1 og 3 og lögðu þetta þannig upp að þarna væri pólitískt vald að hóta fjölmiðli að missa ríkistyrkin sinna af því það var verið að skrifa fréttir þig en gagnrýnar sem komuður illa en bara svo ég hafið á hreinu heldurðu að þessi fréttaflutningur sem að hafa verið talað herferð mokkans gegn flokki fólksins heldur að hann spretti mikið til af því að það búið að kynna það að það verði auknar strandveiðar sem á eitthvað að ógna stórútgerðinni sem á mokkan erum við að tala það samband? Við verðum alltaf bara að horfast í augu við það að Morgunblaðið í pólitík hvort það eru strandveiðarnar eða eitthvað annað mín skoðun svo að það að skoða hlutin upp á nýtt í varðandi ráðgjöf Hafró, varðandi strandveiðarnar, það bara til þess að gera Ísland réttlátara, skemmtilegra og örugglega bara betra fyrir stórútgerðina líka. Það auðvitað lítur að vera bara fyrir þess að fyrst að koma í sína heimabæi sem eru bara skugginn af fortíðinni, glæstri fortíð að það auðvitað, það lítur að vera erfitt fyrir þá þó þau séu mögulega með fullt bankahólfa peningum
þá þetta þessar sjávarbyggðir og hafa frelsi og jafnræði í helsta atvinnuvegi þjóðarinnar, þá auðvitað ekkert að berjast á móti. Heiðalegur hægri flokkur, hann ætti auðvitað að vera með okkur í baráttunni, en það eru þarna einhver ákveðin sérhagsmunaöfl sem að einhverju leita miskilja til ég líka hlutina. Ég mjög velviljaður stórútgerðinni, ég velviljaður að hlutinni gangi vel í atvinnuvegum þjóðarinnar og mér finnst það skipta verulega miklu máli og fyrir að túlka þessu örlitla frelsi til þess að veiða með handfærum á auðugustu fiskimiðum heims sem ykkur ógnum við sína hagsmuni, það finnst mér bara skrítið. Já, sko, frekjan botlaus. Já, en ég held hún sé að einhverju leiti á miskilningi byggð. Já, það náttúrulega ekkert gaman fyrir stórútgerðina að vera að borga fyrir þorsk upp úr sjó kannski 320-30 krónur þegar að trillukall að landa daglega óslægðum fiski og fær yfir 500 krónur fyrir kílóið. Þá það dálítið, það segir dálítið og þjóðin ætti að átta sig á því að það miklu betra að láta trilluna veiða heldur en stóra skipið. Það borgar hærri hafnagjöld í sveitafélagi, það borgar hærri útsvartekjur til sveitafélagsins, það borgar hærri tekjuskatti ríkisins. Með þessu opna svona gæjugatt inn í sjúkan heim. Og stóra atriðið. Forsendan fyrir veiði gjöldum fer eftir afkomu útgerðarinnar, ekki öllu fyrirtækjunu í heila. Það þýðir það að þegar þú tekur útgerðina og löndunna frá útgerðinni inn í dæmið, þá það afkoman sem þau borga veiðigjald af. Já, og ekki stærri útgerði líklegri heldur en minni útgerðir til þess að ná því sem við getum kallað ofsagróða? Jú, og svo ekki nóg með það að í mörgum tilfellum selja þessi fyrirtæki sjálfum sér fiskin úti á eitthvað X verð og endur selja hann svo úti. Þetta ættu allt saman meira og minna að vera lögreglumál, en við bara dofin fyrir þessu. Og það kannski tækifæri núna við þessi stjórnarskipti að menn geti allavega farið hérna þegar út að tala um mainstreamsmiðlana og þið að ríkisútþörfin algjörlega búin að kolfalla á þessari vakt. Morgunblaðið sem í eigu útgerðarmanna, við vitum náttúrulega hvaða röddmenn heyrast þar, gerir ekkert. Sín ekkert mikið að snerta á þessum málum og svo við einhver pínulitli miðlar. Og hvernig að ná þessu aftur á stað? Ætlar að vera grimmur á þinginu í vetur? Ég nú ekki alveg á því að samstöðun sé pínulítill miðill. Nei, við erum reyndar orðin helviti stór. Vegna þess að það við erum samt jaðarmiðl, við erum ekki mikil. Ég ekki alveg vissum af það fer fram ákveðin gagnrýnin umræða hlutina og það koma flest sjónarmið af. En ég held að bara almenn umræða hlutina og jákvæð nálgun og ég ber bara von í brjósti að hlutinni fara að snúast í rétta átt og síðan vonast ég líka til þess að fá stjórnarandstöðuna allavega einhverju leyti til þess að opna augun fyrir því að það sé hægt að gera þetta betur. Gangið vel. Já, ég bjassið og líka ég ekki viss um það, til dæmis eins og við sjáum núna hvernig SFS gengur fram með hamarinn á lofti. Fyrirgefðu Sigurjón, Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur eru búin að styðja kvótakerfið og núverandi fiskveiðistjórnarkerfi komið í á 1984 og að hafa ennþann dag í dag variða og það breytir ekki hvort það heita Framsóknarflokkur eða miðflokkur. Þetta eru sömu menninir. Og sömur ónefndir þingmenn, þarna verða þingmenn í skjóli þess að gæta hagsmuna. Við vitum það alveg. Jú, en þegar að ég segi nú bara fyrir heiðarlega hægri menn að þá þetta hlutinir að vera að halda grímulust upp í vörnum fyrir sérhagsmunu. Það bara sorglegt. Já, leið og umræðan verður opnari þessa hluti að tryggja til dæmis jafnræði að hráefninu og það voðalega erfitt að standa í vegi fyrir því að atvinnuvegirnir og fyrirtækin
séu til dæmis standi jafnt að því að geta nýtt ráefni sem kemur úr sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Það væri til dæmis sniðugt fyrir ykkur í ríkisstjórninni núna, Sigurjón, að verða við tilboði Landssamband smábátaeigenda 10.000 tonna þorski upp úr sjó á 100 krónur kílói. Það 5 sinnum hærra verð heldur en að verið að borga í dag. Og þetta þeir sem að borga 26 eða 7 krónur fyrir kíló eða þorski getur snúið sér við leið og hann búin að fá þetta inn á reikningin hjá sér og leitt hann frá sér innan ársins á 500 krónur. Herramenn, við höfum ekki meiri tíma. Ég þarf að gera grein fyrir því að þið eru báðir flokks fólksins menn. Þú ert varaþingmaður hjá flokki fólksins, Grétar Mar. Og sjálfur væri ég varaþingmaður ef ég hefði ekki sagt mig úr flokknum daginn til þess einmitt að geta tekið viðtal eins og þetta við ykkur og alla aðra pólitíkusa sem langar til þess að ræða með faglega hlutlægum hætti eins og ég get. En kæra þakki fyrir komuna. Ég vona að við fáum að heyra í fulltrúa Hafró á morgun eða eftir helgi vegna þess að það ýmislegt sem að þau þurfa að svara fyrir þar líkt og á svo mörgum finnst mér stofnunum. Gangi þér vel. Takk að þér fyrir. Ég sé að þú ert ekkert alltaf bjartsýnn. Jú, ég bjartsýnn á það. Já, þú ert það. Ljómandi. En kæra þakkir fyrir þetta áhorfendur góðir, við vindum okkur þá yfir í allt aðra sálma, ekki fara langt. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Komið sæl og verið velkomin í bókaspjall við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og með mér engin önnur en Vigdís Grímsdóttir, skáldkona. Já, engin önnur, já. Og til okkar komin góðu gestur. Það skáldkona sem fagnar 40 ára útgáfu afmæli eða 40 árum í ljóða útgáfu, Margrét Lóa Jónsdóttir. Vertu velkomin og takk fyrir að koma til okkar. Takk sem leiðis. Og við báðum þig að koma með svona eitthvað af bókunum þínum sem eru svona hver eins og bókverk, þannig að það verður dálítið gaman kannski að fá að sína áhorfendum allavega á eftir. Síni þetta, lyftir ég upp. Litla bókverkið. Þetta ljóða ást. Þetta ljóða ást svona eins og lítill kubbur. Það kremkeks sem orðið svona. Já, kremkeks. Og gullfoss framan á. Mér langaði alltaf að gefa út litla bók. Já, það væri svona eins og sígarettupakki eða spýtustokkur. Eitthvað þar mitt á milli. Já. Þetta 97 sem þú gefur þessa bóku. Já, ég hugsaðu ekki það að þú 40 ár ertu búin að vera að yrkja ljóð. Með hléum. Með hléum, já. Mér langar svolítið til að biðja þig og okkur báðar langar til að biðja þig að segja okkur svolítið frá sjálfri þér. Það sem þig langar að segja okkur og öðrum sem að horfa á samstöðina eða hlusta. Já, ég náttúrulega hef alltaf haldið tryggð við ljóði eins og maður sér á þessum ferli að þær koma alltaf af og til út og yfirleitt svona með 2-3 ára milli eitthvað svo leiðis, en það hafa verið þagnir á þessum tíma. Helst ég var í námi, en ég held að ef að við höfum einhverju svona ástríðu að þá höldum við alltaf áfram og það skiptir ekki máli hversu annríkt við eigum ef það eitthvað sem heldur okkur gangandi eins og ljóðagerð getur gert. Það náttúrulega svo mikil huggun og svölun í þessu formi, í því að vera höfundur og skrifa. Og stundum þá hefur maður tilfinningunni að það gæti jafnvel verið huggun og svölun fyrir einhvern annan. Og þá sér maður eitthvað í því sem vísar út fyrir manns eigin katharsis, eins og Aristóteles talaði svona huggun. Þannig að ég hef starfa sem kennari líka alltaf með og unni alls konar störf, verslunarstörf og verið safnvörður og mjög fjölbreytileg störf, en mest verið í kennslu og svona töluvert kannski þýðingar líka.
þeim náttúrulega mjög skylt skriftunum og það eiginlega bara sami hluturinn. En mér langar að nefna það er svo margir sem að hugsa sko hvernig þetta hefur áhrif á mann, sko þessi daglauna vinna og allt þetta. En mér var svo skemmtilegt að því eitt af mínum uppáhalds ljóðskáldum, Tómas Tranströmer, hann var sálfræðingur og vann alltaf þessi sálfræðingur, klíniskur. Og hann var svo oft spurður að því, hann var að segja frá þessu í viðtali, að hann var svo oft spurður að því hvaða áhrif það hefði á hann sem skáld, að vera sálfræðingur og vera klíniskur sálfræðingur. En hann var svo undrand á því að enginn skildi spyrja hvaða áhrif það hefði á hann sem sálfræðing að vera skáld. Þannig að mér finnst þetta að vera dálítið skemmtilegt. Ég hugsa oft til hans. Og getur þú það svarað því hvaða áhrif það hefur haft á þig til dæmis sem kennara að vera ljóðskáld? Ég náttúrulega íslensku kennari þannig að augljóslega þá er það jákvætt og krakkarnir semja ofta ljóð hjá mér og eru með ljóða þráð í safna og þannig að auðvitað hefur það áhrif að ég hef svona mikinn áhuga á ljóðagerð og ég hef líka mikinn áhuga á skapandi skrifum. Mér finnst skemmtilegt að kenna skapandi skrif þannig að sjálfsögðu finn ég að það er svona ákveðin styrkur. En þetta svona, lítur á það svona, eins og þú lýsir í þá það svona einhvern veginn eins og lífsstíl jafnvel að vera ljóðskáld eða svona það einhver lífsafstaða eða svoleiðis? Já. Já, mér skoðst að kemur lífsafstaða hennar fram í mjög mörgum ljóðuna. Já. Á öllum þessum bókum. Og það er svona svo grunnþráður, það er náttúrulega, svo skulum við fyrst að telja ástina. Já. Hún er grunnþráður og erotíkina því að ljóðabækurnar eru margar erotískar þó að sé engar lýsingar. Það er bara hvernig fariði með tungumálið og hvernig sum ljóðin, ef maður má vera svo væmin að segja, faðma mann sérstaklega eftir þriðja lestur. En og svo er það pólitík sem sumir vilja kalla, aðrir vilja ekki endilega hafa þá tík með. Heldur afstæða til heimsins og manneskjunnar. Þetta er í bókunum og draumurinn. Já. Og draumurinn sem er nú ansi virkur við Oddný sáttun áður þú komst til að tala svolítið illum til að tala ljóðið inn í síðustu bókinni og þar var eitt ljóð sem að mér langar kannski bara að biðja þig Oddný til að lesa. Já, ég glemdi bókinni minni. Nei, það máttu á mína Já, það var bara einhvern veginn að því maður er ekki alltaf að veltaði fyrir sig hvort maður skilji ljóð þegar maður les ljóð, sko. Nei, akkurat. En það Þetta var svolítið skemmtileg umræð þetta endurtakana. Nei. En gaman að þú heyrir hana eða hvernig ljóðið þín virka. Já, og það er náttúrulega frábært. Það er besta. Það er líka gaman að heyra aðra að lesa. Ég elska það þegar einhverjir aðrir er að lesa upp þó einhvern veginn fær maður eins og maður upplifir svona ljóðið upp og nýtt eða textan. Þetta fannst mér svo falleg byrjun hérna, sko, hún er náttúrulega bara í einu lagi þessi bók, en svo eru hérna nokkra síður saman sem ég fannst eitthvað þú ná svo að kjarna svo ótrúlega margar erfiðar og fingjarar tilfinningar bara á nokkrum síðum og ég ætla ekki að lesa það sem þetta allt heldur byrja þau að vilja lesa, en ég ætla að segja sko svo fór ég að spyrja Vigdísi að því það er eitthvað hérna óskiljanlegt. Ok, frábært. við þetta sem að því ég bara, maður er ekki vanur að reyna að skilja ljóð sem þetta held ég, en þarna reyndi ég að skilja. Mamma mín hringir í mig í draumi 2 dögum eftir andlátið. Þegar þú deyrð þá bæði sérðu og heyrir allt sem gerist, segir hún. Mér verður ekki sel, því í draumnum veit ég að hún er farin. Mér finnst þetta eins og einhver svona japansk eða svona asísk ráðgáta svona sem að maður bara ég skil ekki af hverju verður þér sel. Já. Því, og Vigdís sem sagt er enda útskýra fyrir mér að þér yrði sel inn í draumnum. Já. Ég skal bara segja ykkur söguna af þessu. Hún er mjög einföld. 2 dögum eftir að mamma dó ég var náttúrulega hjá henni og ég var líka hjá henni á dánarbeðinu. En sem sagt 2 dögum eftir að hún dó þá dreymir mig, þetta var svona undir morgun, þá dreymir mig, ég fyrir utan lögum við 18, ég er að ganga þar, ég maður mér alveg hvar ég var, það var svo skýr draumur að farsíminn hringir og ég sé mamma
á farsímanum og ég bara og tek upp tólið og það heyrðist mjög vel í henni og hún heyrði vel í mér sem ég fannst dálítið sérstakt af því að hún var með mjög slæma heyrn og ég segi við henni Guð minn almáttugur, þú ert bara að hringja í mig já, ég bara láta þið vita af mér ertu búin að hitta pappa? Pappin í dáin nei, ég nú ekki komin á þann stað ég hérna bíða hérna eins og og þannig ég ekki búin að hitta pappa þinn en ég ætlaði bara að láta þið vita að það allt gott að frétta af mér og ég bara já, heyrðu, en skemmtilegt og var að reyna að ná einhverju meiri upplýsingum og bara hafa gott Margrét mín og gaman að heyra í þér og ég segi bara já, bless mamma mín og svo legg ég á og ég stend þarna í draumnum bara, ok. Og þér verður ekki sel? Nei, veit hvað ég hugsaði? Nú fer ég bara inn á 32C eða inn á Klepp því ég hérna farin að tala við látna móðu mína í síma og ég bara orðin geðbiluð. Og þá vaknaði í draumnum og þá vaknaði ég upp og var svona alveg þvílíkt alsæl yfir þessum draumi að því að hérna, hann var svo ljúfur en hann var þetta skýr að ég var alveg sannfærð það þegar ég lagði á að ég væri farin yfirum Ég skrítið að sá dómur þig sjálfa skilur að þú sétt orðin sturluð einhvern veginn sem svona, ótti margra skáldkvenna sturlast í skrifunum og svo sturlast það en að sturlast í draumi að vera hrættum að sturlast í draumi það er frábært en hún segir í ljóðinu samt að hún lætur þið vita að hún heyri allt og sjáu allt þannig að þú túlkar það Já, ég fór náttúrulega eftir hennar drauma að lesa mjög mikið handan heima eins og ég hef oft dottið í það eins og fólk gerir þið vitið reynslu af því að deyja í smá tíma hvað fólk upplifir og ég sökti mér alveg í það í svona hálfan mánuð eftir þennan draum af því að mér fannst draumurinn vera þess eðlis að ef þetta væri bara mín undirvitund, ég hugsaði þannig kallt, þá hefði ég alveg, þú veist, svona, þið vitið, ritstýrt draumnum dálítið og ég hef sagt, já, það er allt gott að frétta pappa þínum, við fórum á sjóinn og eitthvað svona skilji, en af því að ég færi raunverulega ekki svona það sem að ég myndi hanna sjálf og að fiska eftir í símtælinu, að þá fannst mér draumurinn vera dálítið merkilegur. Og jafnvel vísbending eitthvað sem við vitum ekki já. Þannig að ég játa það alveg og þess vegna verði mér ekki sel Oddný og þannig einhvern veginn í draumnum en þannig þið heyrið það náttúrulega ekkert gaman að þurfa að segja svona langa sögu ef maður getur komið niður í fáein orð og það það sem maður náttúrulega ljóði býta alltaf yfir að það getur sagt heil langa sögu í örfáum orðum og eins og Jim Morrison sagði einhvern tímann að ljóðið á eftir að lifa allt og textarnir hver mann heila skáldsögu eða heila æfisögu en þú getur muna ljóð þannig að mér varst það alltaf dálítið skemmtilegt Þegar þú ert að kenna lætur þú krakkarna þá kannski að fólki lesa ljóð til að leggja á mennið Ég hef nú ekki gert mikið af því en það ekkert svo galin hugmynd ég meina við vorum náttúrulega í skóla látin læra ljóð utan bókar og svo þótti það ekki lengur nógu fínt en ég meina fólk sem lærði þessi ljóð utan bókar það er mjög þakklátt því að það kann fullt af kvæðum og ljóðum þannig að ég veit ekki nema að það sé bara góð hugmynd En þú gefur út fyrstu bókina 18 ára Já. Var það svona eitthvað í tíðarandarum eða varst þú hvenær ákvaðst þú að þið langaði til að hvenær byrjaði þú að skrifa ljóð og manstu eitthvað, af hverju lastu mikið af ljóðum sem ung kona? Já, ég gerði það nú Var mikið lesa heimi eða líka? Já, pappi var nú svona Laxnesmaður þau döluðum mjög gott mál og pappi, hann hélt alltaf kvæðum að mér þegar ég var lítil Las hann fyrir kannski kvæði? Já, hann lét mig læra utan bókar talandi þetta vitist, þú lest þetta alveg Málið er það hann lét mig læra allar heilræðivísurnar áður en ég var læs
og hann var alltaf að segja við mömmu, það alveg merkilegt hvað hann var auðvelt með að læra vísurnar og kvæðin og hann var alltaf bara með Hallgrímsamt, hann kendi mér Hallgrímskvæðin og allar heilræða vísurnar líka, þannig að þetta var svo ljúf stund og auðvitað hefur þetta áhrif, hann finnur hann pabbi minn var bifvélavirki og ákvæmlega næmur og blíður og það var hann sem breytti yfir mig, mamma var blíð og góð líka en hann hafði svona þessa tengingu við skáldskapin og var næmur að finna að þetta var eitthvað sem að höfðaði til mín, síðan fann hann eitthvað annað hjá hinum systkinum mínum, þannig að þetta er svolítið skemmtilegt að hann var ekkert að fara með ljóð og láta hina krakkana, ég hef spurt þau út í þetta en það var þá eitthvað annað sem tengdist algjörlega þeirra áhugasviði. Það er svolítið skemmtilegt og ég held að þetta hafi áhrif og við megum ekki hætta að læra ljóð og halda ljóðum að krökkum því það er bara svo gott upp á tungumálið. Þannig að það lá bara einhvern veginn beint við eftir að pabbiðin fór með ljóðin. Það líða náttúrulega þarna ár og svo maður unglingur en ég tók þetta ekkit ofboðslega hátíðlega en ég kynntist ég var kærasta Einars Melags og við fórum saman að semja ljóð þegar ég var milli tektar og tvítug sem maður segir á góður íslensku og ég hugsaði þér orð ekki já, það er rosalegt herðu, það var nefnilega þannig að þeir bjuggu saman og það sem heiti Fagrihvammur í Hafnarfirði nokkrir og meðal hans Dag og Sigurðsson seinna en það er önnur saga nema hvað að þetta var náttúrulega Medúsuhópurinn og Ólafur Engilbertsson hann vildi endilega gefa út hann sá ljóði mín og hann vildi endilega gefa þau út og ég sagði, hvað er skemmtilegt og það var Sjón sem hann las yfir og ég var mjög þakklátt og mér fannst þetta mjög skemmtilegt en ég leit svona kannski meira á þetta sem svona fyrir mína vini og fjölskyldu. En þá hefur alltaf verið að skrifa hjá þér eitthvað sem þú kallaði ljóð. Já. Orð sem hljóma allavega. Alveg rétt. Þannig að viltu finna fyrstu bókinu og sína fólkina? Glerólfa, hún er hérna komin til þín. Já, hún er hjá mér. Já, þetta var sem hún vakti líka athygli vegna þess að hún er svona boltu saman og hann hafði sérstakann áhuga lyftin aðeins svona í myndavélina, já, er ekki hann hafði sérstakann áhuga á hönnuninni hann vann á auglýsingastofu þá, hann Ólafur og þannig að síðurnar eru úr plasti og myndirnar sem að ég gerði þær svona sem þú gerði, getur þú sýnt til dæmis þetta? Það eru myndir sem að hann hafði þá hugmynd að þær myndu svona varpa skugga svolítið skemmtilega á síðurnar þegar þú flettir. Já, það gera það. Það gera það nefnilega og þegar ég gaf einmitt út hljómorð þá nota ég hennan sama þessa sömu hugmynd en svo sagði hann einmitt líka sem ég var svolítið skemmtilegt sem sést mjög vel að þessari bók talandi þessi 40 ár að svo sagði hann alveg dreymin á svip og ég skildi ekki alveg heimspeki niður þá en hann sagði og síðan þegar tíminn líður þá munum myndirnar mást út og eyðast og það verður bara eftir svona einhverjar útlínur og það er alveg rétt það er að minnst meira en að byrja ekki já þannig að það er og hún fannst það ekkert slæmt en þetta er skemmtileg hugmynd hjá honum og þetta er bara fá ljóð og ég er ánægð með það og þetta er ekkert alls slæmt. Hér hefur hann svona stimpil, Fagrihvammur, hann skýrði útgáfuna eftir húsinu sem þið bjuggu í þarna í Hafnarfirðinum og já. Og þetta er svona myndir sem hann tekur og trykkir á þetta. Já, sem þú ert ennþá að tekna, að gera myndir. Ég geri minna af því, en það er samt ekkert lengra síðan heldur en þegar ég gaf út Draumasafnara 21, þá myndskreitti ég bolla sem sagt með ljóðum, af því ég hef líka alltaf verið með að hanna púða með ljóðum, bolla og einhverja svona vörur í kring, svona einhvern veginn, ég var með galleri og þá endanum var bara ljóðið einhvern veginn búið að taka yfir og ef ég kalla mig myndlistamann þá einhvern veginn nýti ég ljóðagerð alltaf í myndlistina.
þannig að hérna, já, það er ekkert lengra síðan en það hefur komið svona svolítið með hléum en skemmtilegt. Já, það er gaman að hafa einhver svona og svo finnst mér líka gaman að dansa og syngja, þetta er allt gott í bland og við megum ekki gleyma okkur í amstyrinu og við megum ekki gleyma því hvað listsköpun, sama hvað við ætlum að gera með hana en hvað þetta er mikil heilun fyrir okkur og bara hvað þetta er gaman. Og þetta flæði náttúrulega milli listgreina eða svoleiðis svo þetta er svolítið svona eins og dataískt með þessu kölluðu svona surrealista en svona dataíst svolítið og þar var bara einmitt flætt á milli allra listgreina og einhvern veginn ekkert verið að skilgreina sér kannski of mikið sem annarkvort ljóðskáld eða danshöfundur eða svoleiðis en skilgrendir þú þig sem metúsuskáld? Nei, ég var ekkert í þeim hópi ég var bara vinkona þeirra og hérna bara svona heppin að kynnast þeim. En ef þú hefur verið strákur, myndur halda? Nei, það held ég ekki, en ég var töluvert mikið yngri og ég var ekkit úr Breiðholti niður úr hverfi, þannig að þeir voru sagt, bara, ég kynnist þeim þegar þeir voru orðin þessi hópur. Þannig en þeir voru alltaf bara mjög skemmtilegir og svo náttúrulega þetta voru bara ótrúlega gefandi tímar eða svona frjóir tímar tónlistin og rocktónlingarnir síkumólarnir og kuklið og allt þetta var náttúrulega bara ótrúlega skemmtileg tónlistarsena á þessum tíma og svo náttúrulega líka þetta er náttúrulega þessi punk kynnslóð en við erum náttúrulega líka disco kynnslóði því að í laumi hlýtur maður að hafa hlustað töluvert á það því að það er sko maður kann öll þau lög líka eða svona En í ljóðabókinni hérna Pólstjörninni þá ertu að dansa í hermannaklossum. Já. Það var svona það er akkurat þessi tími. Það er einmitt endurminningum þann tíma sem ég man kaplarnir í Pólstjörninni. Já, þetta er rétt, þetta er alveg rétt. Þetta er náttúrulega bara og ég raunverulega var með þennan bálk og ég fekk ekki svona lendingu. Ég var mjög lengi að koma heim og saman. Ég þurfti að fá þá hugmynd að þetta væri einhvers konar ævisaga. Skiljið mig. Til þess að þannig að þú í raunverulega þá ert þú ljóðmælandin. Já. Þegar þarf ekki endilega alltaf að vera ég. Nei, en þú ert það þarna. Já, ég er það þarna í þessu tilfelli og þannig náði ég einhvern veginn bara að sjá fyrir mér, ég valdi mér stað og það var svo skrítinn staður, það var kaffihús í Santiago. Ég fór í pílagrimsgöngu og ég fór ofta á þetta kaffihús og það var svo skrítið hvernig það var í brekku, borðum stóði í halla og þetta var á gatnamótum ofan allt annað, þannig að það var ótrúlega mikið læti alltaf því ég komið þarna þá maður ekki svona stóra kaffikönnu bara, gjörðu svo vel bara vertu eins lengi að þú vilt heyrðu, en það sem gerist þegar ég var alltaf með einhverju svona bók með mér til að pára í og eitthvað og alltaf fekk ég svona ótrúlega innblástur á þessum stað og skrifa og síðan var nú ég vildi ekkert varð í þetta ég var þarna með hálfgerðu óráði en þegar að ég var að koma Pólstjörninni saman og finna svið þá var það að vera þessi staður og þannig byrja bókin krómlituð ekki kaffikanna úti kaffihús á gatnamótum þar sem borðin standa í halla og kaffið er framreitt í krómlitri könnu. Ég hugsa söng, ég skal bara fara með þetta fyrir ykkur. Ég hugsa söng sem hjörtu okkar syngja þegar nýtt líf fæðist. Á meðan jörðin snýst eins og skopparakringla möndul sinn. Þannig að ég er komin hérna með byrjunar erindið og þá var eftirleikurinn auðveldari. Fyrir þá sem eru að ekki að horfa á okkur, heldur hlusta á okkur í útvarpi, þá er Margrét Lóa Jónsdóttir skáldkona ekki með bókina fyrir fram á sig þegar hún er ekki að lesa, heldur kannið utan að því pappinar þjálfaði hana svo vel. Rétt.
það er alltaf freistandi að biðja kennslukonuna á ströndum, norra ströndum að sitja og vita hvað heldur þú kunnur utan að ljóða bálkin alveg, alla bókina. Já, en ég er ekki viss Nei, kannski ekkert fyndin leikur. Nei, það eru gaman samt og tækist með nokkra stemmur, sko. Já, ég get tekið lokaerindið. Já, þú kannt það. Ég kann það. Og það er svo gott með þetta lokaerindi. Já. Að það er allt sem er í bókinni, sem er þarna. Þetta er svona ein besta endurtekning sem ég hef séð í skáldskap. Að hafa eftirmála, ekki hátíðlegan, ekki leiðilegan, ekki fræðilegan, heldur bara beint úr bókinni sjálfri. Það sem eru helstu atriði eru nefnd. Er ekki rétt hjá mér? Jú, þetta er aldeilis vilt. Ég ætla að aðtóka hvort þú ferð rétt með. Já. Þú gefur mínu smá skáldaleifi. Já, smá. Þetta er ákveðin pressa. Þetta er munnlegt próf. Þetta er munnlegt próf. Ég hugsaði söng. Söng fyrir brjóstmylking. Söng sem heldur á lofti minningu þeirra sem fallið hafa í stríði. Ég hugsaði söng. Söng vonina, veraldar undrið sjálft. Bara rétt hjá henni. Þetta var sko hárrétt. Já, það er brjóstmylkingur, hann kemur þarna aftur. Jú, hann kemur aftur. Og veraldar undir, náttúrulega það endar á því. Vonin, þegar vonin einn er eftir, það var öðru í þessu bók. Já. Að vísu. En má ég biðja að lesa tvær síður úr bókinni? Eða kannski kanntu það líka utan að, eða maski sem ég sýndi þér áðan þarna mömmuna, þarna í framhaldi af því sem ég las áðan. Já. Það var gaman að tala drauminn. Já. Mömmu draumurinn. Já, það var skemmtilegt að tala það. Og svo kemur þarna koma þarna hverja 4 síður. Svo kemur lýsingin að brostinu augu það byrjar þá og svo endar það á, það er eitthvað 3 eða 4 síður endar á mótmæla. Já, þetta er hvað sem ást að ganga. Já. Það er nú ekki blaðsíðutal. Nei, það er ágætt að hafa ekki blaðsíðutal. Fremst á meðal mótmælenda. Það endar þar fyrir. Það ekki bara að finna eitthvað erindi sem ég held að þú sért að þetta er erindi sækjast eftir. Þarna er vonin. Er það ekki daginn eftir? Nei, er það ekki eftir? Jú, það er eftir. Þú getur líka að lesa þetta bara sem stemmu, sko. Af því þetta er svona ljóðabálkur sem hefur ekkert sérstætt upp hann í endi og endur tekur sig allavega. Ef þú lest til dæmis aftur þetta með mömmuna sem er með drauma hringlið og kistan sem er látin síga ofan í jörðina. Já, það kemur þar, sko. Og ég átti þau alltaf. Já. Það er það sem ég held að þeir sem hafa átt góðan mæður þekki. Já. Að missa stærstan hlutana sjálfur sér. Já. Má ég lána þið mín að það? Já, ég er að finna staðin sem á. Það var líka ágætur hluti þegar hjörtu okkar stöðvast. Sloknar á öllum lífsmörkum. Við erum hreyfingarlaus en okkur finnst við vera örugg á meðan hjartað slær taktvist í brjóstinu. Blóð berst til heila, nýrna og lifrar og enn höfum við ekki mist samband við umheiminn. Þetta er að gerast akkurat núna, sem sagt. En þú ert til í að fara með og flytja okkur þetta. Brostin augu. Kista sem er látin síga ofan í jörðina. Ég átti þig alltaf að. Dagarnir vöfðu sér hálsin á mér eins og festi gerða af 4 laufa smárum. Íklæðið skuggum á sólríkum degi, hoppa milli þúfna, renn saman við sandöldur með tígrismynstri. Af einsemd minni er hunangsbragð. Þannig erum við kannski komnar að eitthvað svona kjarna að ef maður hefur eitthvað eins og ljóðið, hefur eitthvað svona sem að sko það er oft talað að sé ekki eins og Páll Óskar syngur ekki sama að vera einn og einmanna þið vitið. Það
það gott að vera einn og mann líður mjög vel einum en maður líka einmann á þeim, maður líka sorgmættur þannig að við höfum þá eitthvað til að rísla okkur við sem að sefar. Þegar að því þetta nú þig að þetta þínar upplifanir og okkar sem tökum við þeim sko og gerum kannski að okkar þá þetta mikil sorg og þú þarna að missa mömmu þín og pappa þín á svipum tíma og bróður þín áður hann lést þarna í millitíðinni og þetta átak að lýsa þessu þess vegna er þetta að segja bók sem að virkar þannig þegar maður lesa hana að það ekkert flókið nema eitt draumur og ekkert nema einfaldleiki að lesa hana af því hún tala beint til manns í gegnum þetta hjarta sem hún lýsir svo vel líka að þá er þetta svo djúp sorg og kannski að það hjálpa að fara á kaffhúsið og að einfald þetta svona það sé fyrir alla en getur þú sagt okkur eitthvað frá þessu því þetta er svona á þinni vegferð eitt af þessu stóra sem gerist í lífinu að missa svona margt af fólkinu sínu og mömmu þína sem hún greinilega svona tengt þú skrifa líka pappa þig en ég veit ekki hvort að við kynntum til sögun okkar bókin heitir þessi sem við erum að tala kannski mest Pólstjarnan fylgir okkur heim og það Salka sem gefur hann út og ljóðið var ekki verðlaun Tómasar Guðmundssonar það er rétt og var síðan gefin út það er gaman að skuli segja ljóðið það er náttúrulega ljóðabálkur og í raunum svolítið eins og eitt ljóð en það er einmitt ég hef líka mjög gaman af myndhverfingum nota það og að leika með orðin eins og ég segi hér talandi tíman að því maður hugsa líka að því ég næja einhvern veginn staðsetja þetta og komast áfram með bálkinn þegar ég hugsa hann smá eins og ævisögu og það er einmitt á hárrétt sem þú tala um þessi ljóðmælandi ég og ég segi hérna fegur tímans sem býr innra með mér og löngunin til að skilja heiminn þetta kvöld tilla öldutoppar hafsins sér á tá snerta lífbein sólarinnar. Þarna ég búin að vera að tala sjóin líka og pabbi var trillukall þannig að það var nú það sem að þegar hann var orðin mjög fullorðin þá var það sem að hún fannst sitja eftir. Trillu? Já, bara sjórin. Og Svo eru líka minningar þarna múrin og minningar unglingsárin og síðan sjúkrabeðin og hérna er erindi sem að ég hef samið handa pappa baujur og blöðruþang, kvöldsigling og kaffi á brúsa veiðiskot í svartfugli úr haglabissu pappa míns. Með gagnsæjum fingrum snertir andartakið lokuð augu þín. Sjúkrarúm vísar mér veginn í völundarhúsi, gerðu úr minnismiðum og vonum. Á náttborði svefngríma og munnharpa sem saknar vara þinna. Nótur koma í stað orða, pensildrættir koma í stað hugsana, á meðan grátandi örverur bera margfalda þyngd sína af ríki. Þetta svona svolítið kryptísk þetta er svolítið dullrúnir þetta ljóð að því maður finnur að það er mikil missir og það er mikil svona, þú ert að líta aftur situr á einhverju kaffhúsi þarna og það er einhver líka léttleiki og svona tími sem hefur liðið þetta er svona eins og einhverja glefsur eða þannig sem koma og maður bara einhvern veginn maður treystir þér svona einhvern veginn maður fer bara með þér en þetta er bæði mjög svona skýrt og einfalt en einhvern veginn dular fullt svolítið sko. Á það ekki verið þannig? Þú ert að tala að sé eitthvað milli línana. Já. Já, ég hef með sami ljóð það. Já, milli línana. Það sem er hérna, ég man ekki alveg í hvaða bók það kannski tilvistarhefni. Já, ég held að þú sért einfallega að hugsa að það náttúrulega einhver
eins og í leikursinu, það einhver undir texti. Getur það ekki stundu verið bara undir textin í sjálfum manni? Sko maður býr hann til, maður sko til þess að fylla ljóðið eða kemur ekki alveg til mann strax. Þá finnur maður undir textan sko. En ekki lesandarum sko treyst fyrir að lesa milli línana í ljóði miklu meira en oft í skáldsögum sko. Þá oft svo verið að útskýra og segja og lýsa og þannig. En í ljóðinu þá það eitthvað svona tröst á milli lesandar og skáldsins svona bara þú skilur hvað ég á við einhvern veginn. Mér finnst að finna það mér finnst það svolítið gott að finna í þínum skrifum, þú treystir lesandanum svolítið fyrir, bæði fyrir einhverju mjög innilegu en líka treystir lesandanum til þess að bara skilja eða skynja kannski bara frekar. Já, og þetta einmitt það sem þú ert að tala það sem að, já það náttúrulega alltaf einhver svona túlkun, ég meina fólk getur túlkað, en ég meina eins og ljóðið sem við vorum að kafa í draumurinn, að þetta oft það sem að virkar svona flókið, bara oft það einfaldasta, eitthvað sem gerðist í raun og veru. Og það samskonar draumur í byrjun draumasafnara, talandi drauma, að mér dreymdi í raun og sannleika jákvæða skrifa bálk vin minn sem var svo fyrstir sem lést, hann fekk alnæmi og hann var mjög ungur þegar hann lést og hann var svo skemmtilegur, hann var alveg stórkostlegur, hann hét Sigurgeir og var stundu kallaður Flissfríður, gaf sjálfum sér það gælunafn, hann tók sig nú ekki alvarlegar en það en hann lenti í því að það var farið illa með hann og svo flúði hann úr land og hann var barinn og hann var ákaflega fíngerður og alltaf flissandi og hlæjandi eins og ég segi, það var svona einn af þessu lífsglöðu, en þegar ég var búin að taka það ákvörðun og var að semja bálkinn hann, þá dreymdi mig hann einmitt og þá fannst mér eins og hann hefði lagt blessun sína yfir bókina og þetta ljóði svona: skýjasafnarar. Á sólríkum dögum lögðumst við í grasið og söfnuðum skýjamyndum. Í nótt heilsaður upp á mig í draumi. Ég man eftir siglingu og salarkinnum, við höfum blásið upp blöðrur og skipulagt veislu fyrir þig, en gestirnir létu bíða eftir sér. Við erum saman í þessu, man ég eftir að hafa sagt við þig í draumnum. Við erum saman í þessu. Allan tíman vissi ég samt að þú væri dáin. Já, þannig þú draumakvendi. Já. Sem dreymir svona. Þetta var svo skemmtilegt. Þið dreymir miklu meira en þetta. Já, en Eldurinn í bókunum, sko. Já, en það var svo skemmtilegt að í draumnum, þá var ég stödd í svona einhverju handan heima ríki. Við vorum ekki beint svona á jörðinni, því að hann náttúrulega látin og ég vissi það allan tíman, en það var einhver veisla framöndal til að fagna honum, afmælisveisla eitthvað, ég man ekki alveg hvað það var. En svo kom enginn, eins og oft þegar fólk kemur seint og maður var stressaður yfir því og hann sérstaklega, hann var farin af áhyggjur og engin mætti og þá var ég svona að láta hann vita að við værum nú saman í þessu. Þannig að það eiginlega bara út frá þessum draumum sem ég hef svona aðeins farið að kynna mér, þið vitir, eitthvað svona dullarfullt. En upplifir þú að þegar þú ert svona að skrifa, svona þú veist, þessum svona gjörningi að skrifa, kannski búin að skrifa eitthvað eins og á kaffu sem þú segir að skrifa fullt og síðan eiginlega endur skrifaru eða hvað? Ertu þá einhvers staðar í einhvers konar svona draumaleiðslu eða þú veist, einhver mystík þar? Eða? Nei, ég myndi ekki segja það. Ég myndi ekki segja að það væri neitt mystist. Þetta svona eiginlega, þetta jú, þú veist, það að koma svona bálki saman og henda út, það náttúrulega ægileg grimmd að þú bara hendir út og skilur eftir það sem að ég finnst geta gengið. Þannig að þú skrifar mikið svona í grunninn? Já, svolítið flæðir svona kannski, en svo reynir maður að vinna úr þeim fleka. En það yfirleitt ekkert merkilegt, en svo stinga sér niður einhverjar flottar myndir og einhver flott hugsun kannski sem mann finnst krylla í og þá reynir ég að veiða það frá svona einhvern veginn.
kjarnafræðismu sjá skóin það er mjög fyrir trjánum og allt skemmtileg þetta. mynd af sólinni að hugsa lífbeinið á henni Já. það breytir manni, ég mun alltaf horfa á hana hér, já, þetta er lífbeinið Lífbein það er sólar. mjög sérstök mynd Já, og svo eru Mynd- þeir að tegja sig á tá já. hérna öldutopparnir. En sko, sumir kannski sem að yrkja sjaldan þeir svona lýsa einhverju svona ljóðrænu stuði eða þannig, sem kannski einmitt í missi eða ég veit ekki hvað það sem að ert þú eiginlega komin á, ertu svona eins og einhver búddisti eða þannig, sko, ertu komin bara út í ert þú alltaf í ljóðrænu stuði? Nei. Allan daginn? Nei. Ég held að þú sérst að tala með þetta sem mörg ljóðskáld hafa lýst, þeir hafa talað stundum við mig á svona einhverjum námskeiðum að það sé eins og eitthvað loftnett allt í einu opnast rásinn og þá þú veist, og ég heyrði Andrasnæ tala að ljóði væri svona eins og köttur þú veist, kemur bara þegar honum hendar þú veist, Kísi er þannig, hann er bara sín eigin herra og hérna þetta er ekki svona vinna sem vinnur frá 9 til 5 eða 8 til 4 heldur kemur ljóðið þegar því hendar og það er kannski að sjá fyrir sér eins og þessi rústneski vinur minn sem ég á með okkur ljóðanámskeiði Boris, að hann sá fyrir sér svona eitthvað að hann tengdist einhverju loftneti og þá kæmi eitthvað og svo þess á milli bara flattneskja og ekkert að gerast. En þegar hann er í því hann Boris að yrkja og ekkert kemur frá loftnetinu er hann samt að situr hann samt við sína flattnesku og yrkir? Ég veit ekki, ég held sko að þá kemur þessi vinna, þessi eftirvinna og föndrið í kringum það að þá er þetta að nýta tíman í það en það er vissulega öðruvísi að lýsa þessu heldur en ef þú ert að skrifa sögu og þá er frásögnin náttúrulega en frásögnin er líka skemmtileg í ljóðagerð að þú getur leyftir að segja sögu og verið með svona samfellda frásögn. Já, svona þetta er ef maður hugsa svona rosalega flotta ljóðabálka svo þetta Gerði Kristníu, það eru alveg heilu sögurnar og heilu aldirnar sem liggja undir sko. Og það tekst einmitt líka svo vel hér í Pólstjörnunni. Já. En hefur einhver bókmyndafræðingur núna þegar þú átt 40 ára útgáfu afmæli? Já. Til hamingju. Búin að vera ljóðskáld í 40 ár. Já, takk. Byrjaði alltaf mjög ung. Er einhver svona bókmyndafræðingur til dæmis búin að bara taka alla bækurnar og lesa þær og eitthvað svona pæla í samhenginu og þannig? Það er nú eiginlega bara þið sem hafið uppgötað mig. Já. Nei. Jú, það er bara alveg satt. Þetta er 40 ára mál og það með 10 ára hléi. Já, það er rétt. Og ég er alltaf, sko, ég fór í gamla degi hlébíó. Svindlaði mér inn, sko. Vissi þá ekkert byrjunina, fór inn í hléi. En mér langaði alltaf, mér langaði að vita, sko, hvað var í hléinu? Já. Þessi 10 ára hléð. Það kom á 3 ára, það kom á 5 ára og kom á milli bóka. En svo þetta er dálítið langt og kemur mikil styrkur eftir þetta hléð. Já, það er gaman að skuli tala þetta. Linda Viljáms á svona dvöl líka á sínu. Sko, það eru svona einhverjar kúvendingar á þessum tíma, þessum 10 árum, þá var ég dálítið að vinna úr því sem ég átti til. Mér var bara svolítið hugsað til tónlistafólks þannig að það var akkurat það sem þú sást á netinu gjörningurinn á Hjalteyri þetta var úrvennslu tíminn og þá var ég að nýta þessa bók hérna, tímasetningar sem fjallar hryðjuverk og er svona samin upp úr fréttum af hryðjuverkum og hérna Getur þú sýnt þetta? Já, svona. Hún er sem sagt bálkur líka eins og nýjasta ljóðbókin, Pólstjarnan, en þarna notaði ég bara hreint efni úr fréttunum og klippti inn í bálk sem ég átti. Og þannig að þegar að þessi dvöl sem að þú talar ég fann það bara að ég var einhvern veginn að leita nýra leiða og ákvað þá bara aðeins að vinna með það sem ég átti. Og fór að vinna með tónlistafólki og ég var með galleri líka þannig og var meira í myndlistinni svo flutti ég norður á þessum tíma og þar var ég að kenna, ég var að kenna í verkmenntaskólanum
á Akureyri og sem var bara frábært og fekk að kenna skapandi skrifi mitt og bara, þetta var alveg bara ótrúlega góð tími, bjó á Ólafsfirði. Þannig að fyrir veturinn sem ég var fyrir norðan og svo seinni veturinn bjó ég á Akureyri og þetta var bara dásemdartími og af því ég fann að ég var ekki með neitt svona á prjónunum þá ákvað ég á þessum tíma að vera samt þá að vinna með það sem ég átti til. Þannig að til dæmis þessi gjörningur sem var þarna Hjaltari, hann var örugglega 3-4 árum eftir að til dæmis þessi bók kom út en þá ég að vinna bálkinn með tónlistamanni upp á nýtt í þennan flutning og hélt líka myndlistasýningu þannig að þú ert alveg skapandi það er bara skapandi í öllu sem þú gerir hérna í þessu 10 ára hléi Já, þá einhvern veginn þá fannst mér það betra heldur en ekkert að þá vera að vinna aðeins áfram á öðrum sviðum eins og í tengslu við myndlist og Já, og þróa þessa tengingu þarna sem við vilja byrja með fyrstu bókinni þarna með Ólafi Ingibertsinni þá rosalega falleg en segðu mér aðeins þá hvað hét aftur galleríið? Gallerí Marló og hvar var það? Á Laugaveginu og var þar textil eins og segir ljóðið hefur einhvern veginn náð að vera þar Já og þá var ég líka að hanna púða með ljóðum á sem var bara mjög skemmtilegt og svo var teikning eftir mig aftan á þannig að maður getur svona hvílt sig á ljóðinu og haft á myndina og það var einmitt þessi bók hérna sem að hún mér mjög dýrmæt af því að hún kemur þarna í raun og veru eftir þögnina Já, frostið inn í hauskúpunni Já, og mér þykir ákaflega vænt þessa bók og ég einmitt var þá ennþá dálítið virk í myndlistinni og teiknaði þessa myndir og var með frábæran umbrotsmann hann Aðalstein Svan sem að braut bókina á mjög skemmtilegan hátt en þarna sko var ég búin að vera að safna heil lengi í sarpinn Þetta er 2015 Já. Þarna eiginlega lokast hringurinn og ég var svona heppin ég ætlaði nú fyrst að gefa hann út hjá Uppheimum hjá Kristjáni og hann var búin að lesa yfir hana og það var einmitt á sama tíma og hann var að setja saman safnið Tranströmmar Já, vinið þínum Já, þannig að þetta einhvern veginn tengdist allt og svo einmitt var ég svo heppin að Aðalsteinn Svanur, hann braut og hann braut líka núna síðast ljóðabókina Pólstjörnuna ekki komin tíma að skora á útgefandaðinn hérna í þættinum að gefa út safn Já, það Salka? Útgefandi núna Salka? Já Það var eiginlega gaman sko fyrir þá sem að til dæmis alveg yndislegt að eiga alla bækurnar Lindu sem maður getur bara alltaf gripið í Lindu hvenær sem og það ekki bara að leita bókunum því það smegja sér svona ljóðabækurnar smegja sér oft svona inn á milli í hillunum svo yndislegt að eiga svona Það stórkostlegt og þetta finnst mér frábært á skuli nefna af því að mér finnst langbest að vera með söfn og ég les hljóði í sundi og sólbaði á ströndinni og þá finnst mér bara frábært að vera með bara safn og það er uppáhaldi mitt en ég náttúrulega gefið út töluvert líka hjá Mál og menningu og í gamla daga líka hjá Sölku svo hef ég gefið oft út sjálf þá semur þú við sjálfa þig segi já við Sölku það er held ég ekki vandamál það er aldrei gaman að fá að því 40 ára afmæli að þessi hugmynd komist af fáum svona Mér langar svolítið, ertu til ég að lesa titlana upp ekki í réttri tímaröð bara að því núna því miður tímin að hlaupa frá okkur hvort gætir kannski lesið bara svona þannig titlana á bókunum Það er auðvelt Ég segi bara að þessi bók sem við talaðum náttúrulega svo mikið Glerúlfarnir, þeir kom út 85 síðan kom Náttvirkið út sem Hrafn Jökulsson gaf út 1986 Orðafar kom út 89 þegar múrinn var opnaður og þá einmitt mynd af múrnum það var einum pínlítið skegg því ég hafði teiknað mynd af múrnum í bókinni síðan koma ávextir hjá Mál og menningu 91 Tilvistarhefni 1996 Ljóðaást þessi hérna bók 1997 þegar yngri dóttir mín fæddist Háværastarótin í höfði mínu hún kom 2001 síðan komu Hljómorðin og þá var ég að vinna með Gísla Magnúsinni
Gímaldin, síðan gaf við út skáldsögu 2004, Laufskálafuglinn, tímasetningar, hún kemur út 2005. Já. Og þá kemur þögnin sín í rauninni var engin. Jú, hún var eins og þetta þú sýnir hér á þessari. Já, þessna líka þykir mér svo vænt þessa bók. Frostið í hauskúpunni. Já, það var frostið í hauskúpunni. Frostið, það enda ljóð sem ég held upp á. Ég held upp á það ljóð. Og svo kemur þessi rytmi inn. Já, síðan held ég þessu 2 ára bíli, svona yfirleitt, síðan kemur biðröðin framundan, ljóð 2017 sem gerist í biðröðinni fyrir utan Costco og mjög létt og kátt ljóðabók, en það er ykkur undir textin alltaf. Svo eru draumasafnarar og síðan Pólstjarnan fylgir okkur heim. Draumasafnarar 21 eins og ég sagði áðan og síðan kom þessi bók út núna í nóvember. Og ertu byrjuð að vinna næstu bók? Já, ég að vinna nú þetta komið sko. Já, nú er þetta allt að gerast. Já, ég af mikilli hógværð get ég sagt frá því að ég að vinna í handriti sem ég vona að ná góðri lendingu. En ég ætla ekki að vera með neina uppgera hógværð. Ég stefni á að gefa hana út á þessu ári. Mér finnst þetta aldrei mikilvægt út af tímamótunum. Já, það er það sko. Það væri gaman, það væri þú segir einhvers staðar í ljóði sko að þú sjáur ekki eftir neinu. Já. Er það ekki rétt? Verðum við ekki að hugsa þannig? Ég veit ekki hvað við verðum að gera. Ég bara spyrði bara beint, þú sjáur ekki eftir neinu. Já. Nei, ég reyni alla daga að lifa þannig að ég sjá ekki eftir neinu og að óska mér ekki öðruvísi fortíðar. Og við sjáum það góða í öllu sem og öllu sem við getum lært af. Þannig að það er svo margt í fortíðinni sem að við erum alltaf að staldra við og hugsa hefði ég átt að gera þetta öðruvísi eða hefði má bara ekki vera til. Það er nefnilega málið. Þannig að ég sá einhvern tíma mann í ból og það stóð aftan á honum. Ég óska mér ekki öðruvísi fortíðar. Þannig að ég var þetta alltaf gott. Já, alltaf gott. Og ég óska mér ekki að þess að hafa ekki verið hér. Nei, sama segi ég. Takk fyrir mig. Takk fyrir komuna og til hamingju með ammælið. Takk fyrir. Og við bara göldrum hérna að komi út bók og næsta bók. Margrét Lóa Jónsdóttir, skáldkona og myndlistakona og útgefandi og galleristi og allt segjum skáldkona, ljóðskáldi 40 ár. Takk fyrir að koma til okkar Vigdísar Grímsdóttur í bókaspjall við Rauðaborðið og hlustendum áhorfendum. Þakka ég fyrir að vera með okkur í ljóðinu og Pétur Fjellsteð þakka ég fyrir að vera að senda ljóðrænuna vonandi yfir til ykkar og tökum smá hlé og höldum svo áfram hérna við Rauðaborðið. Takk. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Það er komið að leikhúsi, við fjöllum það hérna reglulega við Rauðaborðið og ég sendur yfirleitt á sýningar og svo fæ ég aðstæðunnar og ræði svona mest svona efni og erindi í verkana og í gær kvöldi var frumsýnt í Tjarnarbíói leikritið Kaftið frábær og hingað kominn Ævar Þór Benediktsson sem að er þýðandi og leikari. Einmitt. Já, og Hilmir Jensson sem að leikstýrir honum. Mikið rétt. Herðu, hérna sko ég fer svo mikið í leikhús að ég þarf alltaf að dreifa því hverjir fara með manni. Einmitt. Stundum fyrir eitt sko. Já. En ég reyna að draga svona fólk með mig sem að minnst passa svona við verkið. Þú veitir að ég valdi Jakob Bjarnar Gretarsson til þess að fara á þetta. Já, flott. Já, æðislegt. Gott að heyra. Gott að heyra. Sem er svona með haglabissu, hann mætir í bítið á móðana, þá er byrt myndir af honum með haglabissu. Einmitt, ég sé það mynd. Rosalegu kallakall. Já, já. En er þetta þannig? Er þetta kallaverk? Hvað fannst ykkur? Já, það er já. Mér fannst það svona minna heldur ég reknaði með. Ég held ég væri að fara svona vandi Ég svona kalli krísu. Já, kalli krísu. Sko. Já, nei. Þetta er ekki alveg það, sko. Þetta er kalli krísu, en kannski ekki í þessari típisku krísu sem að... Þetta er svona enganleg saga tiltekis manns. Já. Svo að auðvitað hún var ekki sögð nema hún hafði vísunur í fleiri en hann. Nákvæmlega. En þetta er ekki svona, þetta er ekki ráðstöðn og eftir, sko. Nei, og þetta er eins og ég segi, þetta er ekki svona, það er ekki búið að búa til
íslenska bíómynd þessa tilteknu krísu eins og svo margar svona kalla krísurnar þannig að þetta er meira kannski þetta er ekki þessi þögli miðaldra kallmaður í miðaldurskrísu sem að margar íslenska bíómyndir fjalla Nei, þetta er ekki það við erum meira að spila inn á við erum að fara í sorg og missi og þetta er svona aðeins alveg þetta í meðaldra, ekki alveg samt sko. Þannig að þetta er aðeins öðruvísi tegund af svona krísu Hann er breskur Svo sem skrifar þetta, Alistair McDowell hann er breskur, var frekar ungur þegar hann skrifaði þetta, hann er fæddur 87 skrifaði þetta fyrir 10 árum síðan eða 12 árum síðan og er áhugavert leikskáld, hann skrifaði verk sem heitir X sem var sett upp í fyrra í Borgarleikhúsinu svona game rollvekja og ég mitt kíkt á hana því þá var ég búin að kaupa réttinu þessu, ég ætlaði svona að kíkja hvað maður er búin að skrifa meira, þannig að það var gaman að sjá það og hann er helviti naskur að búa til svona skemmtilega, tekur svona eins og maður kallar svona genre heima, þar er hann að vinna með game og roll og hér er hann að vinna með ofurhetjurinn, tengir það inn í raunveruleikan og einmitt sorg og missi og býr til svona eitthvað svona skemmtilega súpu úr því þannig Þú þýðir þetta og þú hefur séð þetta úti og sagt að mér langar í þetta Já, ég las það fyrst, mér er gaman að kaupa leikrit, ég áhellinga leikritum, mér er gaman að sitja og lesa og fá hugmyndir og ég er ofta að leita verk Hvað kostar svona leikrit? Sko, ég var vel að vera með kostur sem er dýrt áhugamál Já, það eru oftast prentaðar í lélegum bókum og í panti gegnum Amazon þannig að það er svona 1500 kall Já, ég held að vera að meina að kaupa sýningarétti Já, það er mjög dýrt Nei, ég samt að tek það fram, ég er ekki að kaupa réttir á 100 leikrita sem ég set aldrei upp það er meira bara, það er allar voða þunnar Las þetta fyrst og þótt þetta áhugavert svo setti ég upp í hillu í nokkur ár og í millitíðinni verði pabbi svo er ég að fara í gegnum safnið mitt og grípa það aftur og lesa það og þá allt í einu komin einhver tenging sem ég hafði ekki fundið fyrir áður og ég fór eitthvað að googla og sé að það verið að setja verkið upp aftur að því það átti 10 ára afmæli, sami leikari, sami leikstjóri, sami höfundur þannig ég gerði sérferð út í fyrra og þá var ég búin að kaupa réttinu, mér langaði samt að sjá og það var rosalega áhugavert að því ég er búin að lesa verkið og í verkinu þá er að þetta er hátt í 15 mismunandi karakterar, það er hvergi sagt ákveði hver er að tala hvenar línurnar bara flæða, þannig að við gátum svolítið ákveði það og þegar ég sá þetta sviði þá var oft karakter að tala sem ég held að var ekki að tala. Það er ekki skrifað í leikritið? Nei, það er bara lína, alltaf bara bandstrykk fyrir fram að hverju línu og svo ræður maður svolítið, maður þarf að finna svolítið og má svolítið ákveða og túlka hver er að tala hvenar en það er nú oftast skýrt Þetta mun fólk skilja þegar það fer á sýningunum Já, nákvæmlega eða kaupir handrit á Amazon Þú ert að tala fyrir marga í einu Já, þetta eru hátt í 15 karakterar held ég sem ég er að leika þarna stundum nokkrir eða margir í sömu senunni í einu Tókaði þið með Hilmar að sjá sýninguna það? Nei, ég fór ekki með að sjá sýninguna Hefur þú séð hann úti? Nei, sá hann ekki úti En það er alls konar svona markasefni og trailer Já, ég er náttúrulega bara þú veist, las þetta bara og ég er líka alltaf svona pínur hræddur við að sjá sýningu sko, eða þú veist vita of mikið áður maður að fer á stað sko. Íslensk listafólk gat náttúrulega gert þetta fyrir tíma internetsins og svona það eru fréttir að flutt inn heilu myndlistarsýningarnar og leikritin sketsa og svona sketsarnir náttúrulega bara sendu sjónvarpinu sko endurinn efni alveg í massavís en það er líklega ekki hægt lengur Nei, það er erfiðara það er erfiðara ég dáist ennþá að því að hvað bakalútur voru góðir í að þýða alls konar þeirra, mörg að þeirra bestu lögum frumstundulögin eru æðislega, mörg að þeirra svona uppbólds allavega frá mínum dyrum séð eru lögin sem þeir tóku og þýttu og breyttu Run to the Hills á íslensku sem Gleðileg jól finnst mér stórkostleg lagasmíði ég er ekkert viss að fengu alltaf leið fyrir því en það er náttúrulega að snúa en ég var að vísa í því að menn voru svolítið að flytja svolítið algjörlega, já það er ekki eitthvað Nei en þú ert eini sem er búin að sjá bæði sýningun úti og þína sýningu Já, ég hef ekki séð mína en sko munurinn við sko úti var þetta á miklu minna sviði það var örugglega bara minna en þetta, það var kannski eins og þetta herbyggi hérna á breiddina og kannski svona djúpt og bara leikstíllin er allt öðruvísi, þetta er náttúrulega allt annað leikari og allt annað leikstjóri þannig að nálgunin, engin af þessari tónlist sem Svavar Knútur er búin að semja fyrir okkur það er ekki þetta lag sem að lifir svona í gegnum sýninguna eins og Svavar er búin að búa til þau voru náttúrulega vörpuðu stundum svona dóti upp á vegg og svo leys
og svo í lokin á þeirra verki þá svona opnaði sviðsmyndin og hann steig svona eitthvað inn í hana og meðan við erum með miklu stærra svið sem við getum leikið okkur með. Nei, eitt stól og svo náttúrulega lýsingin hans Óla sem algjör töframaður sem að hjálpar mikið til við að teikna upp ólík rými og svona hjálpa okkur að finna bara mismunandi fleti á þessu rými sko. Já, ég var spurður að því einhvern daginn sko, hvort það væri ekki erfitt að vera ekki með neina leikmynda því þá væri ekkert á sviðinu og mér fannst ég voða gáfulegur þegar ég skoði tilbaka að það þýtti líka eða þá allt á sviðinu eða tómt. Þá getum við með ljósunum hans Óla búið til allt og það líka flott fyrir sjálfstæða sýningu að þurfu ekki að ganga frá og skúra eftir sjó sko. Þannig að þetta líka spá praktík. Ekki að bera neinn gús sko. Nei, nákvæmlega. En hvað við þetta verk? Hvað við þessa sögu? Okkur á hún erindi við okkur? Fyrir þannig að það er gamla leika. Já. Hún gengur alveg. Þú nefndir, kallmenn í krísu og auðvitað það í deglunni á eitthvað nátt sko. Það er líka bara að því að þetta er ekki kannski típiski kallmaðurinn, þessi er komin einu skrefi lengra og þess vegna speklum við Ævar okkur kannski í honum, hann er svona nær okkar kynslóð. Já. Meinar bara því að hann sér barnið sitt og svona? Já, akkurat sko. Og bara þú veist svona involveraður og er ekki að díla kannski við, þú veist, eitru kallmennska er ekki topikið í þessu verki. En hins vegar er það ennþá þetta hann er einn, hann er rosalega einn og við fáum aldrei að sjá hann í neinu samhengi nema með konun sinni sem svo skilur við hann og svo barninu sínu. Hann á ekki vini sem að blandast inn í verkið, hann verðist vera einn að báti í vinnunni og svona þannig að hann er einangraður. Þetta var Clint Eastwood svona. Já. Ég ætla að skrifa þetta ekki niður, ég ætla að setja þetta á plakati. Það er þetta að segja það. Clint Eastwood. En þú veist, það er það er svo stakikallinn. Stakikallinn og þeir eru bara margir. Þetta er bara ákveðið samfélagslegt vandamál, það er algengt og fyrir hann að díla við svona hlut á þess að geta varpa á hann með að spegla hann inn hinnu öðru verður eiginlega ómögulegt þess vegna verða ímyndunar heimaður hans og ofurhetjan og allt er eitthvað einn svona, þú veist hann þarf að kljást við þetta þar og tekst ekki ekki mjög vel allavega kannski í lokin Já Það verður þetta Já, 100%. Það er líka eins og ég segi sko, eftir að ég varð faðir að þá skildi ég sumar senurnar miklu betur og það kemur svona ákveðin jörð. Ég held að ef ég væri ekki pabbi þá hefði ég aldrei heyrt í Hilmi og spurt ertu til í að setja þetta verku upp með mér því það eru bara þarna ákveðnar setningar og aðstæður sem að maður tengir við og hjálpa manni að gera hlutina sannari að vera alveg komið upp í kók af hverju og bara og og einst líka það segna í verkinu það sem að hún dóttirnas er að biðjast afsökunar á því fyrir ekki hvað ég er leiðileg ég er alltaf bara veik og sofandi og þetta er svo hræðilegt að hún sé að taka á sig þá ábyrgð að honum líði illa eins og hún er að túlka það og eins og börn gera ekki eins og börn verða speglar og svappar taka á sig veikindi foreldra og fátætt foreldra já, nákvæmlega og andlegt ströggl foreldra já, nákvæmlega þannig að það var alls konar þarna sem að allt í einu þetta var bara annað verk þegar maður las það nokkur mánuð seinna og það kýtlaði mig alveg svakalega og eins líka bara mér langaði að finna eitthvað til að vinna með Hilmi þegar við vorum saman í bekk í Listaháskólanum báður útskrifaði leikarar og erum búin frá útskrift að reyna að finna eitthvað sem við gætum gert saman sem varum báður á sviðinu búin að leiklesa hellingaverkum og skoða og prófa og aldrei fundið eitthvað sem var svona alveg fullkomið og svo í fyrra þá myndi ég eftir þessu verki og rifjaði það upp og ákvaða því Hilmir er rosa klár leikstjóri og vanur að hann er að kenna mikið ekki kannski mjög vanur leikstjóri en þú veist samt sko þú samt mikið að vinna upp í Listaháskóla þú ert vissulega að stýra þar og allt svoleiðis og bara hörku klár og ég vissi að þetta yrði
þetta yrði ögrum fyrir mig, þetta yrði ögrum fyrir hann og við vorum búin að reyna að finna eitthvað saman og kannski var það bara lykillinn að byrja svona. Já. Og Hilmir sló til og ég hefði aldrei getað gert þetta einn, þannig að hluti af því líka, þú veist, þetta verkum kallmennsku en bakvið var þetta líka var svo mikil vinátta því að við náttúrulega bara í listaháskólanum er bekkurum bara allir saman og við gerum ekki annað en að hanga saman og svo fara allir sitt hver áttin eftir útskrift og við Hilmir vorum mikla samlokur í skólanum og svo bara tekur lífi við og við fyrir með sitt hvort húsið og börn og fjölskylda og alls konar og Já, við erum búin að vera cirka 15 ára að finna smugu. Já, að finna smugu og það var ofsalega gaman. Já. Þetta Brest ennstverk og það annað verk í Tjaldabíói sem í Fíkinía í Ásbrú sem það líka. Einmitt. Og þar þegar maður horfir á það að þá hugsa maður, maður finnur alveg fyrir þetta Brest og hluti af því það svona stéttaskipting sem mjög rík í þessu. Og raunverulega það í þessu verki líka. Að því mann sagt, þú veist, hann vinnur í byggingar og það þýðir ákveðið í Bretlandi því þar minni hreyfanleiki milli stétta og svo bara það í þínu svæði, ekkert að fara upp fyrir það og þinn svolítið þannig. Hann svolítið fastur, sko. Og ekkert að banka neitt. Nei, það líka hann ekkert óanað með veraldlega stöðu sína. Nei. En hún hins vegar staða sem að gefur hún ekki mikil tækifæri. Nei, nákvæmlega. Þannig að það þetta sem ég alltaf verið með að flytja þetta til Íslands. Af því að nú náttúrulega fleiri sjá stéttaskiptingu í Íslandi, sérstaklega yngra fólk og það svona húsnæðismarkaðurinn afhjúparana þar sem að engi getur kessir húsnæðin að hafa stuðning frá foreldrum sínum. Hvernig stéttastaða erfist orðið augljóst fólki kannski undir 35 ára aldrei. En ég var að velta fyrir mér hvort að þið hafi verið að reyna staðsetjan þannig að því að maður heyri það ekki á svona orðfæri og sem að þær í Ifigeni voru augljóslega að reyna. Já. Öðru sem fókus í verkinu. Já. Þar sko, þetta ekki brennidepli í okkar sögu. Nei, ykkar meira svona enganlega ég meina sko samfélagið miklu meira afgerandi þar. Akkurat. Já, algjörlega. Það var ekkert í sko, það var í orginalverkinu þá það er ekkert verið að nefna neina staði, það er aldrei, þú veist, nafnið á búðin sem mann vinnur í aldrei nefnt, það var bara svona þess að við ákveðum eitthvað með okkur sjálfum við íslensku við nefnum ekki búðina heldur. Nei, við nefnum ekki búðina heldur. Og svona orðfæri og svona þar helst hann orðin drukkin að byrja að tala svolítið svona. Já, einmitt, nákvæmlega. Þá aðeins hann eini karakterin sem fær að sko hika og tafsa og hann notar rosa mikið í lokinu, hann með svona alls konar málkæki sem við leikum okkur með, en það getur alveg verið þó maður pening sko. Þannig að við bara við fylgdum verkinu bara svolítið eftir eins og það var sett upp en einmitt vildum að þetta gerðist hér og verkið eins og Hilmir segir, fókusin er miklu meira á þessa litlu fjölskyldu sem getur verið svolítið hvar sem í rauninni. Ég spyr allavega þetta sko. Já, algjörlega. Það væri lítið þess að verið að setja upp sköttur og heitu blikkþaki sem í amerísku samhengi skiptir miklu máli að sko tengdadóttirin ekki alveg að sömu stétt og að þau eru að reyna að krafsa sömu stétt sem að hins vegar í bara íslensku bókmyndum ekki mikil sko hefð eftir móturismann af svona fókus á var kannski Laxness og alla þá þar sem var mikil fókus á stéttir en svo bara eins og þetta þvegist út kultúrum okkur. Já, við skulum bara sjá hvað setur hvað þið og yngra fólk gerir. Já, nákvæmlega. Já, heyrðu, þú nefndu að Svavar Knútur er með músík Já. En svo var uppklapp og mætti bara 14 manns á sviðið Já. Og ég sagði, hvað lið þetta? Já, einhverju miðasölu líka það svona margir að baka við einn einleik. Það er nefnilega málið. Það er skikkjugerðarkonan. Já. Ástís. Og svo var Erasmus starfsnemi með okkur frá Þýskalandi sem að gekk í ýmis hlutverk og bara svona gaf okkur feedback og svo leiðis. Hún Benigna. Óli, hann að ljósinn. Svo var náttúrulega maður að keyra sýninguna sko, að maður á takkanum, Bjarni vinnur okkar. Einmitt. Davíð ég veist þetta, mér langaði að lýsa því hvað á bakvið. Maður heldur ekkert, maður hugsar einleikur, það er bara einn gaur. Þurfum eitthvað fleiri, kannski leikstjóra. En svo þetta er Davíð framleiðandi, erum við að gleyma einhverjum?
Ég veit ekki. Allavega þessi. Ég spurði Hallgrím Helgason leikstjórn. Hann með svona eiginlega sagna, það ekki leikrit, það svona sagnamennsku. Einmitt, já. Hann sagði það fengið leikstjóra en hún hefði bara sagt hún að beigja sig aðeins meira fram í einu. Já. Það aðeins öðru sín. Það var aðeins meira. Já. Það færi karakterar. Já, einhverjum. Jú, ég sá hann kannski eitthvað svona örlítið meira. Já, aðeins meira leikstjórn. Já. En þetta bara, þú veist, ef maður ætlar að gera þetta, þú veist, á fullbúnu sviði, þá þarf bara maskinu, svolítið, þú veist, við erum alveg með skeleton crew samt, sko. Já, þetta í rauninni, hefðu ekki geta verið færri sem kom að sýningunni, í rauninni, sko. Þannig að, einmitt, og við erum ekki með sviðsmyndu hönnuð, þannig að þau hefði geta verið fleiri. Spurðu það. Nákvæmlega. Ekki framkvæmdastjóra? Jú. Það þarf að vera, einmitt. Herðu, en þannig að salinn hann er svolítið svona langur upp. Já. Maður velti stundu fyrir sér í einleikjónum hvort að maður drífi alveg þarna út á aftasta bekk. Sko, mér skilst að það hafi drifið. Já, ég satt mjög framalega, sko. Ég satt alveg upp í rjáfri, heyrði bara vel í mínu manni. Svo kom En það þessi, eins og þau voru að segja, sko, að sviðið úti hafi verið miklu minna og það til þess að ná svona ákveðin nálag, þannig að maður upplifið þig, sko, bara maður það ekki nóg að heyra í honum. Nei, algjörlega. Það skynja orkuna í honum. Algjörlega. Hvernig það náði þarna upp? Já, þetta drífur alveg, sko. Það líka bara, Ævar svona útvarp, sko, með reynsluna á talsetningunum og öllum fjandanum sem hann gerir, sko. Ég hef bara spurður að því hvort að þetta hefði verið mækað í gær. Í alvörunni? Já. Sáttum með það. Það flott. Já, en það bara list. Það kunst, sko. Herðu, þið eru ungir menn. Já. Takk fyrir það. Frá mínum bæðatrið og feður. Já. Varandi svona þennan mann sem að leikriti fjallarum. Að hann lendir í erfiðleikum og ég verður bara að fá að segja það. Já, það má. Því að fólk fari bara á Hamlet þóttu vitið allir drepist í lókin. Að barn deyr og ég hugsaði fjandinn hafið það. Það var nú bara í Ífíkenju var líka dáið barn og ég var að horfa á stúlka með nálina danska mynd þar sem hefur verið að drepa barn. Og ég sagði djöfull sjálfur alltaf. Ok, það er bara svona sérstaklega erfitt. En ef maður tekur þetta að hann hefur ekki stuðning, hann stakikallinn og hefur ekki stuðning heldur eins og þið voru að segja, hann ekki svona típiskur kall sem þá önnur kynslóð, þannig að þá eitthvað kynslóð og kynslóð fyrir neðan hefur ekki góð fordæmi í minni kynslóð og þar fyrir ofan. Já, stundum bara þannig, já. Þannig þú ekki mikla leiðsögn hvernig þú átt að glíma við þetta og að vera þá, og ef þetta hans saga, þá er það sem að gæti virkað sem leikur fyrir hann og leikur sem hendar í samskiptum hans við barnið, stúlkuna sem ævintýraheimur sem að verður svona haldreipi hans en svona svíkur hann á því að það er hans eiginlega eina flóttaleið eða eini samanburður og samanburður sem hann er með þar eru bara einhverjir endalausir ánskota súpermenn sem engi getur staðið undir. Þetta er líklega svona erindið inn og þá segir maður að þið eru í þessari stöðu sem ungir feður verðið að semja nýtt handrit í því hvernig það maður vera faðir og almennilegur maður og líka kallmaður. Þið verða að gera þetta alveg í kvelli, sko. Því að við erum í neyð, það þýr ekki að rokka þetta tilbaka eins og Frosti Logason og félagar. Nei. Og Snorri Másson, þið verða að semja einhverja nýja leið. Já. Blessunlega eigum við nú báðir ágætis fyrirmyndur í feðrum okkar. Já, blessunlega. Samt sko nýr samskiptasáttmáli sko, núna, þú veist, það eru þú veist, kannski meiri og opnari samskipti og þetta strögglið. Þetta bara það sem að verkið að finna út úr þessu, þú veist, og það svona 3 litlar senur það sem hann, sem að tónlistina Svavas rammarinn, það sem hann einmitt svona, við sjáum hann búin að vera að ströggla í samskiptum allt verkið og hann ekki góður í neinu en hann nær að verða góður í einu það samtali við dóttur sína við veist það eiginlega svona þrátt fyrir að bresta þólum með hennar stundum og já, það er eðlilegt það er mannlegt en hann samt sko nær að sínar bestu liðar þarna sko þróast einhvern veginn í þessu þess vegna þetta svo mikill þess vegna harmurinn sko að missa það sko og þeirra samskipti
En já, ég er bara samanlega sko, við erum bara í stöður í þróun að reyna að finna út úr þessu. Það er ekkert landakort? Nei, en þú veist, og það er alltaf að breytast. En við finnum út úr þessu. Hægt og rólega, vonandi, eitthvað. Og það er leikhúsið að finna út úr þessu. Það er slatti af verkum sem eru þarna, ekki? Karlan, svona endurmat á karlinum. Já, náttúrulega verið að skrifa mikið af bókum núna þarna, sko. Leikhúsið stundum, finnst mér, pínu svona hægt í viðbragði. Þú veist, þetta er bara því að það tekur tíma að skrifa verk, sko, pæla í því og melta það og þú veist, eitthvað sem ég að vera í deglunni núna, það er bara, þú veist, í þessum hægum meðförum leikhúsins er kannski komið á fjalirnar eftir, þú veist, nokkur ár. Þannig að ég býst við að þessum verkum ég eftir að fjölga og ég eftir að svona hægt og rólega endurspegla samfélagið eða þetta sem við erum að tala um núna til dæmis, sko. Það er svona bara... En það var reynd. Það lá við að það væri svona hæðni þegar þið voru að tala um íslenska bíómyndir. Það hefur verið hæðstað í að íslenskir handritshöfundar hafa skrifað sjálfans í einhverju miðaldursgrísu. Já. En það er náttúrulega bara meðvituð stefna eins og hjá Kvikmyndasjóði núna að vera bara til dæmis eins og bara kvenkins handritshöfundar og leikstjórar og annað og verið að bara leggja áherslu á að fleiri fái sneið á kökunni sem er frábært og þá vonandi og er að skila sér í öðruvísi myndum og sem er frábært og þetta er eins og Hilmi segir sko leikhúsið mitt getur verið svolítið lengi að bregðast við það er samt alveg sama hvaða verk er sett upp það á alltaf óskaplega vel við akkurat í dag í öllum viðtölum það er alltaf þegar allir mæta til að kynna verkið þá er það alltaf mjög vel við í dag Ég myndi halda að leikhúsið er möguleika á að vera freka framalega sko Það er möguleika til þess, já. Þú veist, bíómyndin er ótrúlega, það er svo mikil peningar í henni og það er svo mikil tregða við að samþykja og alls konar sjónarmið og svo náttúrulega er eitthvað við leikhúsið það er eina svæðið þar sem áhorfandi situr eftir og getur ekki verið í símanum. Já, það er rétt. En þú veist, þó að leikhúsið, þú veist, náttúrulega maskinan í bíónu er alveg agaleg, sko, ég er alveg sammála því. En, þú veist, þetta tekur bara líka tíma í leikhúsinu, sko. Og þú veist, ný íslensk verk, þú veist, þau er ekkert hrikalega mörg, þú veist, við sjáum ekkert í stóru leikhúsunum, ég myndi vilja sjá fleiri. Já, og tala ekki öll inn í nútíman heldur. Sum eru svona bara eitthvað sem að bara er í einhverju magni sem að var að keyra eitthvað starf fyrir einhverju síðan. Já, en mér finnst líka allt í lagi að það séu verk, það þarf ekki alltaf að tala alltaf inn í nútíman, stundum er líka bara ég með áhugaverð sögu og mér langar að segja hana, það finnst mér, það þarf að vera pláss fyrir. Þú getur tekið gamla sögu og hún fittar allt inn í nútíman. Algjörlega. Og svo tekur einhverju aðra sögu, bara það er eitthvað sem að svo er ekki að smetla. Í sömu tilfellum bara áhorfanda að fitta sig með söguna. Þetta með karlmennskuna, því að við vorum hún Marja Lilja hefur verið með svona Karla At var með Frostaloga sem ég nefndi áðan og hann Þorstein í karlmennskunni á þriðjudaginn og þeir voru að texta karlmennskuna. Húsið stendur enn. Já. Og maður finnur alveg á því samtali að þetta er svona ágengt eitthvað svona endurskoðun. Já, þetta er alveg svona eldfimt umræðefni og allir eru með skoðanir og margir hverju mjög sterkar skoðanir og eins og þarf maður kannski líka að vera bara opinn fyrir því að segja stundum, ég veit það ekki alveg og hvað er þú að segja? Kannski meikar sens það sem þú ert að segja. Þeir voru ekki því. Nei. Við grunna alveg kannski svo les. Þeir voru miklir hanar, sko. Já. En það, hvað sagður að einslagi héti? Karla At. Já, þeim. Já, nei, sagður ekki að... Nei, þeir voru bara að tala um karlmennskuna. Já, karlmennskuna, já. Ég held að það sé bara eitthvað karlmennska á tímamótun eitthvað sem að við yfirskiptin. Já, ok. Ég þarf að finna þetta. Já, nei, en það eru einmitt. Það eru mjög skipt heita skoðanir og náttúrulega samfélagsmiðlarnir hjálpa ekki til við það því að þá bara getur ég veit það ekki Ég finnst þetta að vera sko þú veist, kallmennska er ennþá valid það má ennþá vera kallmaður og kallmannlegu kallmaður það er bara búið að banna marga tegundur á fávitaskap það er einhvern veginn bara svona það sem maður er að horfast í augu við sko mér finnst það allt í lagi
fílunlega. En síðan eitt að því að sko karlarnir eiga að vera með forréttindastöðu og vera fyrir og þeir eiga svolítið að bakka og gefa öðrum sviðið og eitthvað svona þannig að með ekki alveg vera inn í. En eins og sem að ég var að draga upp myndin af ykkar kynslóð og þeim sem koma kannski eftir sem að hafa kannski ekki skýra leiðsögn úr því sem að var áður og þau verða að breyta gallakultunum eða þau verða aðlagast breyttu samfélagi, breyttu svona valda hlutullum og konur eru bara með stærra pláss og það getur þú getur ekki hallaðir upp að hefðinni þannig að þú þarft að vera í svona endurskoðun og það sem ég að þetta ef við færum bara til 1970 þá fengum við alveg hellinga sko verkum þar sem að konur voru í endurskoðun af því að kvenni ímyndin sem var haldin af þeim í samfélaginu, hún bara gagnaðis mér ekki, ég var bara að losa mig við hana þannig að við þurfum að semja bara nýjar kvennýmyndir og leiðir fyrir okkur til að lifa af. Erum við ekki í svona stöðu með kallana nema að þegar kallanir að reyna þetta eins og við erum svolítið að dissa handritshöfunduna í bíó að þá þegar greistrákanir reyna þetta að þá mega reyðir ekki gera þetta það er svona þeir ekki tekið eins fagnandi og kannski ég skil hvað átt við sko. Út af því að þeir eru búin að vera í forréttindastöðu og við ætlum að skauta yfir svona þína kynslóð og kannski næstu 3 ár og kannski kynslóð þar á eftir, hún getur verið að belja þessu. Einmitt. Ég veit það ekki. Það er samt alveg kallar en þá búið í bíó og skrifa bíó og karlakreppuna. Já, ég hef engar ágjörð því að þannig myndir detti út, það bara held ég verið að búið til meira pláss fyrir alls konar annað líka sko. Já, ég verð ekki eitthvað til því að þetta væri sko vettvangur, þetta er áríðandi að við gerum þetta, en það er ekki alveg sko þakklátt. Nei, þú veist, líka bara þetta er alltaf, þetta er pendulhreyfing og einhvers staðar sveiflast pendullinu upp í, þú veist, það kemur Me Too og það er bara mikil, þú veist, bara mikið umrót og hysteri og reiði sem þyrlast upp og bara eðlilega og svo, þú veist, sveiflast pendullinu eitthvað og það myndast rými eitthvað tímann setna, sko. En ég held að við getum voða lítið annað gert en að slaka bara inn í það, sko. Hlusta hvenær rétta mómenti kemur. Nú er ég að beina umræðinu svolítið mikið í þetta sé kallalegrið inn í eitthvað tiltekið sko samfélagslega umræðu. Eru þið sattu við það eða er þið að hluta til þetta það en að langstæstu leiti er þetta bara klassísk saga innri glímu mannesku sem að við sem einstaklingar speglum okkur í, hvað sem að kalla það konu? Vissulega sko en þú veist það sem þú veist að nefna og þú veist endurskilgreiningin kallmennskunni og bara kallmaðurinn að finna taktin í þessum aðstæðum og allt þetta er allt auðvitað eitthvað sem við erum búin að vera að pæla í á æfingarferlinu þannig að þetta tengist að sjálfsögðu inn í söguna en þú veist ég er að ímynda mér sko hvernig þetta verk væri ef þetta væri sko mamman við værum að horfa á þú veist móður í sömu stöðu þú getur alveg sagt sömu sögu sko frá þeim vinkli hún er kannski eitthvað aðeins öðruvísi en kannski ekki í grunnþátturinn ekki svo öðruvísi ekki grunnþátturinn ekki harmurinn harmurinn og ekki að bregðast við sorginni með því að einangra sig sem er algengt að fólk geri kannski er því ímyndunarheimurinn eitthvað annars eðlis að því að náttúrulega þessar ofurhetjur og allt þetta er svo mikið eitthvað gamalt stráka hobby og það séu þetta að breytast sko en já, þú getur alveg sagt sömu sögu Þetta er í Tjarnarbíói sem er heimili fyrir sjálfstöðu leikhópana? Já. Og er ekki Tjarnarbíói að springa? Er ekki bara erfitt að fá kvöld til þess að sína og það er nóg að gera það? Nóg að gera. Já, nóg að gera. Bara eins og nefndir aðan Ífigeniu og fleiri sýningar sem bara rúlla og vera að ganga. Við erum hér söngleikurinn og alls konar sem er að ganga vel sko. Þannig að það er náttúrulega bara æðislegt. En jú, það þyrfti miklu fleiri hús, miklu fleiri rými. Það er líklega vandinn að það hefur lokað rými sem áður var. Bara gaflar leikhúsið. Annað búið að rífa það braut í hótel. Það er bara, þannig að það sækja allir, það er bara þessi, eiginlega þetta eina svið fyrir einmitt sjálfstæðu leikhópana og við vorum bara mjög heppnir, við sóttum og alveg svona fylltum út góða umsókn til að komast inn þannig að það komast ekki að fleiri sækjum en komast að sko Það er náttúrulega, það er bara rosalega mikil breyting á bara þessum leikvelli frá því að við útskrifuðumst Hvernig þá? Við erum í skólanum þegar að bankahrunið varð
og erum að vesenast í einhverju listpönki þar og þar var maður bara að komast inn í skemmu hér og skúr þar og þessi salur stóð auður og svona og maður bara tróð sér í smugur, þær voru út allt en svo bara smám saman eftir líka bara túrismin kemur bara eins og jarðýta yfir þetta allt saman og hótelin bara sprett upp og svona þá bara hefur þetta allt saman horfið öll litlu rýmin og alla glöður listamanna rekin rými bæði í leiklist, tónlist, myndlist og eftir bara einhver meginströmmur svona Eldborgarsalurinn og Þjóðleikhúsið og þú ræktar ekki menningu þannig en ég meina það lokar bara á ákveðna tegund af listsköpun það gerir það og það sem ofan á stóru salir, þeir eru náttúrulega þeir munu þá hrörna því þeir þurfa á grasrótinni og ræktuninni að halda til þess að geta orðið sterkur 100%. Við erum samanlegaðir þar því annars endur bara með að flytja inn sýningar á Disney eða eitthvað inn í stóra salin nákvæmlega eða poppararnir eru með 75 ára afmælistónleika Já, einmitt. Þetta allt gott í bland en það, eins og segir, það má ekki grasrótin verður að vera. Ég held að fókus stjórnvöld ætti að vera svolítið að það verði að vonandi. Og líka svona counterculture sem það að þeir sem eru í grasrótinni sé ekki að bíða eftir því að vera uppkvötaðir af stór. Já, og fá að komast inn og sjáumst og ég farin þangað. Ég hef stundum veltið hérna upp að hvort það hafi, svona counterculture hafi aldrei verið veikari í dag heldur en núna. Það sem að var möguleiki kannski fyrir 50 árum, það bara velja það að ég ætla að vera bara hérna minn ég ætla ekki að fara þess Já, það kannski bara rétt hér, rosalega margir faktorar sem að stýra því ekki bara þetta eins og þetta rýmisleysi og peningaleysi þeim megin, það líka bara hvert tógar algoritmin í símanum þig hann leitar í bara þekkt stef og við einhvern veginn sem hafa oft verður svona eins og það var gamall maður sem sagði við mig fyrir 2 vikum sem var að kalla þetta sameness það er allt orðið eins já, einmitt þú veist það er tilnýgin já Herðu, ég fór í með Jakobi eins og ég sagði svo vorum við að spjalla bæði fyrir og eftir við svona menn sem við hittum Eitt sagði það að það veri bara mörg ár sem hann hefði fundið fyrir jafn mikill í samkennd með persónu og sviði eins og í þessu verki. Heyrðu frábært. Gaman að heyra. Ég ákvað að skila því. Það er bestu dómar sem ég hef heyrt í eftir leikrit bara langa tíð. Æðislegt að heyra. Þetta iljur okkur hjartar. Já, við förum kátum með þetta út í daginn. Og það er ef að einhver til sig að möguleika á að upplifa það þá ætti hann náttúrulega að tegja sig eftir því hvort sem það verður eða ekki það sjálfsögð, nákvæmlega finnst mér það eitthvað til elda en Ævar og Hilmir takk fyrir að koma hingað og tala Kafteinn frábæran Takk fyrir sem við leiðis Takk fyrir okkur En við setjum áfram við rauðaborðið og reyna að skilja þetta samfélag og okkur sjálf næsti kafli eftir augnablik Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, heyrðu, fyrir rúmri viku þá var hérna hjá mér Ólöf Ingólfsdóttir sem er dansari og reyndarsöngvari líka sem var hafði verið virk í listalífinu hér á árum áður og farið svo í langt hlé en síðan að brjótast fram aftur og mér átti náttúrulega dansverkið hennar, eitthvað skíin sem var nýr í Tjarnarbíó og önnur verk sem hún að sinna núna en það var svona svolítið þráður í því að svona hvað listin þegar maður svona pakkar henni niður og svo brýst hún fram aftur og það var svo til að Elín Óskarsdóttir óperusönguna, þú var í kannski svipari stöðu þú varst áberandi hér í syngja og svo hvarfstu, eins og sagt þú hvarfst náttúrulega ekki en varst ekki eins áberandi en ert að fara að halda tónleika núna? Já, það stendur til ég hef svo sem ekki verið mjög áberandi í 10 ár og vegna veikinda sem að tók dálítið langan tíma að komast að raunum hvað var að mér
fékk töluvert vitlausa greiningu fyrstu árin. 2013 þá ég að byrja að finna fyrir einhverjum einkennum sem ég áttaði mig bara ekki á hvað var. Og 2015 var ég í rauninni orðin bara mjög slæm af alls konar verkjum í líkamannum bara frá toppi til táar og sem að endaði með því að ég misti röddina meira að segja. Og þetta tók mig 6-7 ár að brasa með þetta í fartaskinu og vita hvað væri að. Það var búið að greina mér rauninni, ég væri vefjagigtasjúklingur og ég yrði bara að læra að lifa með því. Sem að mér fannst ansi hart og það voru reynd á mér alls konar lyf og sem ekkert hafði að segja. Ég var ekkert betra af þeim. Ef eitthvað var þá var ég verri því mér leið ekki vel af þessum lyfjum og endanum þá bara hendi ég þessu drasli. Og eftir sem sagt 6-7 ár að þá hugsaði með mér, ég sætti mig bara ekki við það að vera ekki eldri en ég er og get ekki sungið meira og get ekki lifa lífinu almennilega því mér leiði svo illa. Mér leiði svo illa andlega orðið, ég gat ekki orðið hlustað á tónlist, því síðan náttúrulega syngja því að röddin var farin. Þegar þú segir röddin farin þá var það ekki svona eins og við hugsum það venjulega fólki heldur röddin til þess að geta sungið. Til þess að geta sungið. Þá hugsaði ég náttúrulega þannig. Það bara krafturinn farin úr henni. Já, krafturinn og bara ég komst ekki nema bara gat ekki sungið nema svona 1 áttund. Ég sem að hef aðalli jöfnu 4 áttundir. Þannig að þetta var ekki Elín Ósk. Ég þekkti mikið orðið. Og þá leitaði ég á náðir heimilislæknisins míns og bað hann bara að hjálpa mér. Þetta bara væri ekki að ganga upp. En þegar ég var komið þangað þá var ég bara því komin að gefast upp. Bara löngunin til allra hluta var engin og ekki nóg með það heldur ég bara botnaði ekki í því að hverju ég manneskja sem var alltaf grönn var búin að fitna 20 kílóa. Þetta var ekki eitthvað eðlilegt. Þetta var ekki vefjagigt, það kom ekki til greina. Þannig að það endaði nú með því að ég fór þarna til heimilislæknisins og ég segi við hann að nú sé bara 1 hálmstrá eftir. Þetta hálmstrá væri að fara til kvensjúkdómalæknis. Einhvern veginn skaut það upp í kollinn á mér eftir þessi ár og ég vissi ekkert af hverju ég var að fara til kvensjúkdómalæknis. Ég bara fann að það var síðasta hálmstráið mitt. Nú og það endaði með því að ég komst að hjá konu sem heitir Ósk Ingvarsdóttir en þegar ég fer frá lækninum að þá sagði hann mér að ég yrði bara að gera það upp á eigin spýtur því það væri alveg löngu hægt að vísa til lækna af þeim. Svo ég fór bara heim í tölvuna og prentaði bara inn kvensjúkdómalæknar, lokaði augunum og benti bara á eitthvað nafn. Sem góð leið til að velja. Já, svo leið bjargaði lífi mínu. Ósk Ingvarsdóttir bjargaði lífi mínu. Og hvernig þá? Þegar ég fer til hennar, að þá ég búin að spjalla við hana, stutta stund, þá segir hún við mig, veistu Elín, ég veit alveg hvað að þér. Það hugsaði með mér, já, ok. Fleiri læknar hafa haft hugmynd það líka hingað til. Þetta eitthvað öðruvísi, hugsaði með mér svona. En ákvað að gefa henni séns og hún fer að tala við mig og segir það alveg greinilegt að estrogenið þitt farið úr líkamann. En það hlutur sem að konur verða að hafa til að allt gangi upp, allt kerfi gangi upp. Og ég náttúrulega spyr hana hvað það sé í rauninni, eins og hún segir þetta og segir jáfnframt að ég verði þá bara að fara á svo kalla estrogel, að pröfa það, vita hvort að það sé hormón, að þetta sé bara farið mínu líkama, prófa það að bera þetta á mig frekar en að taka töflur því það sé heilvanlega að nota þetta í gelformi. En ekki að mæla það hvort þú sett með? Jú, svo var það gert og þá kemur þetta ljós. Þið vantar það bara?
vantaði. Og hvernig, af hverju gerist það að allt í einu, ég veit ekki hvort það líka með framleiði þetta eða hvort þetta til staðar? Sko þegar konur fara á breytingaskeiði að þá gerast ýmsir hlutir í líkamannum. Við hættum að blæðingum og sumar konur finna fyrir alls konar ónotum og svitakófum og öllu mögulegu. Mínir verkir voru liðverkir og baki, öxlum, herðum, fótum, nefndu það. Röddin fór, heila þoka. Ég mundi ekkert orðið sko lengur og þetta brasaði ég við þangað til 2019 þegar ég komst til hennar Óskar, nöfni minnar. Og þegar þetta gerist að þá fara efnaskiptin líka í rugl. Að því fitnaði ég svona. Og ég, eins og sé, ég botnaði ekki í því á hverju það gerðist. Því ég var ekki vön að fitna 20 kíló. En þetta breytti öllu. Er þetta dæmi, þú kannast við það oft sagt að sko að læknisfræðin sé smíðuð í kringum okkur kallana og að þegar að konur koma með sinn vanda þá bara er ekki lausnir eða vísa frá eða gefið eitthvað rófandi bara. Er þetta saga sem er svona dæmi það að ég meina, þú ert ekki fyrsta konan sem fyrir á breytingaskeið. Þú ert líka ekki fyrsta konan sem fellur niður sko kvenhormónin. Já. En af hverju kveikir ekki bara heilsugæslan og læknarnir á þessu? Það er nefnilega góð spurning. Ég er búin að spyrja mig svo oft að þessu. Og að það skulle ekki vera meiri vitund þetta hjá almennum læknum. Að breytingaskeið geti farið svona illa með konur. Já, ég fekk mér að segja heyra það hjá einum lækni sem ég fór til að þetta væri bara orðið móðursýki. Ég yrði bara að læra að lifa með þessu og hætta þessari móðursýki. Þetta væri bara ellin að knýja dýra og þetta við það. Já, ekki nema rúmlega 50 manneskjan. Þetta var ekki eðlilegt. En ég get alveg sagt þér að ég kannski var svona óskaplega tóm í kollinu fyrir því að þetta gæti verið breytingaskeið, ég sjálf sem að ég hefði nú kannski bara átt að fatta en í þessum hörmungum mínum sem að voru hreinlega hörmungar þetta tímabil að þá einhvern veginn sko að því mér verkaði svo allstaðar ég hafði bara heyrt talað svitakóf og eitthvað svona einhverja vanlíðan en ekki svona eins og ég var bara að gefast upp að þá hvarflaði það ekki að mér að þetta geti verið breytingaskeið fyrir en að ég fann út úr því að þetta var bara hreinlega síðasta hálmstráið mitt að prófa þetta. En segðu mér hann á leiðinni niður, gerist þetta mjög snöggt að þú verður svona verkjuð og þú fer svona heilaþoku og þú missir svona þróttinn og hefur svo áhrif á því svona andlega að þú sér þig ekki út úr þessu og gerist þetta bara á örfáum mánuðum eða er það hægt og bítandi að grafa undan þér? Sko þetta eiginlega í rauninni var að grafa undan mér í 2 ár. Eins og ég sagði áðan 2013 þá var ég ennþá með Óperukór Hafnarfjarðar sem ég stofnaði árið 2000 og var búin að vera erlendis með hann og hingað og þangað og ég fann þá að ég átti orðið svo erfitt með að stjórna. Ég var hann svo þreytt. Halda höndunum uppi bara. Já, halda höndunum uppi. Það var bara ekki orðið möguleiki. Þannig að þetta fór svona smán saman og þá hætti ég. Kórinn dó, ég hætti og þá fór þetta smán saman að grafa undan mér og 2015 var ég bara orðin verulega lasin. En þegar þú byrjaði síðan að taka hormónin er þá bara mjög hröð uppleið aftur? Möndur þú segja að þú værir meðan við út eldri að þú væri bara á sama stað og þegar þú byrjaðir að veikjast? Já, það er ekki flókið. Ég er komið minn allan minn lífsþrótt aftur og röddina frá A til Ö upp úr og niður úr eins og hún var. Allar þínar 4 áttundir. Allar mínar 4 áttundir. En sko þetta tók 2 ár að koma mér upp því að það þurfti að byggja upp rólega aftur estrógenið í líkamann þennan hormón og ég fór að finna fyrir því smán saman að þetta var að breytast og gera sig. Nú mikið til þess að hafa von á því að þetta sé leiðin út. Já, algjörlega. Ég fann bara eftir 2-3 mánuði strax mun að það var eitthvað að gerast og á endanum að eftir þannig 1,5 ár, rúmt 1,5 ár, að þá var ég orðin gjörsamlega verkjalaus. Finn ekki til í baki, finn ekki til
og veit ekki til þess að sé neinu vefjagigt í mér og þá var náttúrulega góður á dýr því að ég hafði þyngst 20 kílóa hvað átti ég nú að gera þannig að þá voru góður á dýr og ég náttúrulega tók bara á því og ég leitaði mér aðstóðar hjá konunum ég lifðu til fulls það svona heilsumark þjálfun og ég hafði samband þarna við þær og hún heiti Júlía sem að rekur þetta og þær prógrumuðu mig bara inn með algjörlega hollt og gott fæði og til þess að ná þessu niður þessum kílóum sem er efnaskiptin ullu að þá varði ég að fara einhverja kröftuga leið og þá gerðu þetta mjög skynsamlegan hátt og með þeirra hjálp og hún heitir Eyrún sem að hjálpaði mér dásamleg manneskja og hún svo dásamleg, hún svo eftirfylgin og maður má alltaf hafa samband við hann og við vorum alltaf í hálfsmánaðar viðræðum bara á netinu hún prógramaði mig í hollu og algjörlega eiturefnalausu og engu unnufæði ekki kerunin matvæli ekkert nema hreint og gott ekkert nammi, ekkert sigur, ekkert gos ekkert desert nema, jú, ég bý minn til desert ég bý hann bara til að hollanmáta sem er ofsalega gott og með þessu móti get ég sagt að hér og nú frá því 8. apríl þar til í dag er ég búin að losa mig við 32 kíló með þessu móti frá apríl í fyrra já, það er ekki ár Þannig að tölvuspáin segir að þú eru horfin eftir 2 ár. Það er svolítið mikið, 35 kíló 32 kíló 32 kíló á hvað, 10 mánuðum? Já, það er ekki flókið. Það fóru bara jafnaði 2 kíló á mánuði, fyrstu mánuðina og svo svona 1,5 og 1. En er ekki gott fyrir söngvar að vera svolítið þéttur? Þeir voru allavega í gamla daga, voru þeir ansi bæði konur og kallar. Já, það er alveg rétt. Meðalþyngdin mun hærri en hjá almenningi. Já, en veistu það er ekkert betra. Það er ekki betra. Nei, þetta er bara... Þetta er ekki hljómbott sem fólk væri. Veistu það, ef það er eitthvað þá er það bara erfiðara að burðast með eitthvað ótal umfram kíló vegna þess að þú þarft að vera í góðu formi, þú þarft að geta hreyfti, þú þarft að hafa lungun í lagi, númer 1, 2, 3 og þú þarft að vera góður, þú þarft að vera í góðu formi að öllu leyti og það hjálpar ekki að vera of þungur, kannski 50-60 kílóum of þungur, það er bara erfitt. Er það enn að þú segir að það er mist röddina og þú þú ert listamaður. Já. Og býrðu við það að þú þarft að vera í einhverju svona sköpun til þess að virka sem elínósk. Þegar röddin fer, heldur að það sé svona meira áfall fyrir þig heldur en að segja að þú væri bara pípulenningamaður og væri veik og getur ekki mætt í vinnuna? Er þetta því að stundum í listin er náttúrulega svona einkanleg og persónubundin, kannski umfram önnur störf eða hvað? Jú, alveg rétt, vegna þess að þetta er svo viðkvæmt. Þetta er svo viðkvæmt að vera söngvari. Þú ferð ekki út í búð og kaupi nýja streng í hljóðfærið þitt. Raddböndin eru það sem þú þarft að byggja á. Og ef hún hverfur og þú ert söngvari og hefur það sem atvinnu, þá er það bara skelfingin ein. Það segir sér sjálft. Og upplifur það svona eins og þú sért eiginlega ekki söm. Þetta er vont að missa heilsuna. Það ábyrðum alla. Jú, ég er bara að velta fyrir mig hvort að sé eitthvað að vera eiginlega klift frá því að geta stunda þá sköpun sem var þér lífsnauðsinn. Það var rosa mikilvægt fyrir mig að geta komið tilbaka því að eins og ég sagði áðan ég var hægt að geta hlustað á tónlist en það sem ég hef alltaf viljað alla mína ævi frá því ég var 3 ára gömul þegar ég sagðist alltaf verða söngkona og það er svo mikilvægt fyrir mig að hafa geta komið tilbaka því þetta var bara hreinlega lífsviðurværi mitt að vera söngkona og áhugamáli mitt í leiðinni og þetta er það besta sem að ég get hugsað mér það er að fá að vera söngkona þess vegna var þetta alveg óskaplegt högg og ef einhver er með þrá eftir því að vera fagmaður í einhverju það hlýtur að vera skelfilegt á hvaða handamáta sem það er að vera kippt svona út ef það er einhver iðnaðarmaður smiður missi fingurna það er skelfing En hefur þú breyst sem söngkona?
Það sagði nú við mig góð konu daginn. Ég held þú hafir aldrei verið betri. Á þá við að sé þarna svona eitthvað svona tónn og það stundur sem gerist það að það kemur eitthvað út úr lífsreynslu. Það alveg rétt, já. Ég held að það hafi líka skipt svolítið máli og kannski það líka í dag að ég hef trúna með mér á Jesú Krist. Ég svo róleg. Ég svo yfirveguð miðað við það sem ég var. Ég hef alltaf verið afskaplega... Þannig þú fannst Jesú í þessum dal. Já, ég fann hann. Þessum myrka dal. Já, og það var... Og trúið því að hann hafi stjórnað þegar þú varst að benda blindandi á lækni, eða hvað? Ég vil gjarnan trúa því, já. Ég vil gjarnan trúa því að það hafi ekki verið verra að hafa hann með mér. En hann var ekki komin svo mikið inn í lífið mitt þá. Því að kringum það leyti að þá löpum við maðurinn minn, Kjartan, inn í Boðunarkirkjuna í Hafnarfirði. Og við höfðum aðeins kynnst þeirri kirkju áður 2000 til 2001 þar sem að maðurinn minn spilaði þá á samkomum og þá voru þau í Smáranum með kirkjuna. En þarna í Hafnarfirði, við búum stutt þarna frá kirkjunni og það leiddi okkur eitthvað þarna inn því okkur vantaði bara báðum eitthvað hald og traust. Við komum inn í Boðunarkirkjuna á samkomu og fundum það að þarna var mikill kærleikur í gangi og smá saman þá fórum við að venja komur okkar þangað og það var tekið svo fallega á móti mér og okkur að ég fann að þetta var eitthvað sem mér langaði að skoða betur. Trúin á Jesú Krist. Ég hef alltaf verið trúið og fyrir allar uppákomur, öll gigg og allar uppákomur, óperur og annað sem ég hefur flutt, þá hef ég alltaf beðið bænirna mínar rétt áður ég fer inn á svið. Að biðja Jesú að vernda mig og blessa í gegnum það sem ég er að gera. Og þarna fann ég að ég gat treyst þessu og þarna var ég fann að finna að ég var að fá lífslöngunin aftur. Líkamlega var ég að húrrast upp og þarna fann ég að lífslöngunin mín var komin og það var svo dásamlegt því ég er svo lífsglöð kona og alltaf verið. Boðunarkirkjan svona, myndi ekki kallast vakningakirkja? Já, sko hérna, hún fyrst og fremst að boða orð drottins. Já. En hún svona þá sem ekki þekkja, þá hún svona á þeim stofni safnaða sem eru líkir kannski Fíladelfíu söfnunum og þetta er vakningakirkja. Já, við skulum segja það. Við skulum segja það bara ef þú vilt hafa það orðið yfir það. En hún boðar orð drottins, hún fer eftir Biblíunni og því sem að í henni stendur. Og það er mikil fræðsla í gangi og samkomunna byggjast upp afskaplega fallega þannig að allir eru svo glaðir og rólegir og hafa tíma til að skoða orð drottins með viðkomandi. Glaðir í Guði og tónin á hann. Já, og svo líka svo höldum við okkar hvíldardag á laugardögum samkvæmt boði Jesú Krist. Já, svo aðventistarnir. Þetta er aðventistakirkja. Þetta er aðventistakirkja. Já, þetta er aðventistakirkja. Þetta er systurkirkja aðventkirkjunar. En það ekki svona, að því ég sagði, vakningakirkja, það oft svona mikið gospel og mikið söngur. Já. Það ekki sérstaklega þarna. Þannig að þú ekki byrja að syngja í samkomum. Sko, ég listræn stjórnandi orðin í kirkjunni og maðurinn minn tónlistarstjóri og sér hljómsveitina og það oft afskaplega skemmtilegt og létt og flott hjá okkur, sko. Og ég passa upp á það í sambandi við að það vera listræn stjórnandi að vera með eins og aðventu hátíð og fæ listafólk til að koma af öllu mögulegu tagi og páskahátíð er við með mikla og fallega og þetta náttúrulega bara allt hvað við kemur þá páskonum, jólunum og svo hefur við verið með country samkomur og allt mögulegt, skemmtilegt. Þannig það vakning að þessu leyti skilur. En að því að lýsa þessu að svipa leyti og hormónin eru byrjað að hafa áhrif á þig og lyfta þér upp að þá kynnistu Jesú aftur eða svona endurnýjar heititt við hann og hann lyfti þér upp
Nú ætla ég að koma með aðstæðanlega spurningu. Í batanum, þá var þetta annars með hormónin og hins vegar með Jesú. Hvort skiptir meira máli í batanum? Þetta skiptir allt máli. Þetta skiptir allt máli. Það er leiðileg spurning að láta þig velja. Þetta skiptir allt máli. Náttúrulega, þú myndir ekki vilja að sleppa öðru? Nei, ég vil vera með hvort ekki, ég er svona kröfuhörð, sko. En þú ert að fara að vera með tónleika ekki núna helgin heldur næstu og þú verður í Langholtskirkju sem er mikil söngkirkja. Já. Hvað ætlar að syngja? Ég ætla að syngja trúarlega tónlist og þessir tónleikar eru svona nánast tilengaðir Boðunarkirkjunni og öll innkoma af tónleikunum rennur til kirkjusjóðs Boðunarkirkjunnar í þakklæti skyni fyrir það hvernig þau umvöfðu mig og komu mér í trú að ég gæti allt aftur. En þú kemur hérna og þetta er endurkomu tónleikar? Já. Þannig að það munu ykkur koma og hlusta á þig sem að muni eftir þér. Það ætla ég að vona því að ég lofa góðum tónleikum. Þó þessu trúarlega tónleikar, þá má fólk ekki miskilja að þetta verði ykkur fyrirgjöðu helgislepja. Nei, en það er kannski stór hluti af söngbókmyndunum eru trúarleg. Það er bara heldur betur. Ég er að flytja þarna til dæmis stykki eftir hann Donald Fraser, bandarískan höfund sem heitir Amen fyrir kór, einsöngara og hljóðfæri og Sanctus það er eftir Gounod og það er afskaplega glæsilegt stykki og fleiri svoleiðis faði voru eftir Malotti í svolítið öðruvísi búningi og svona létt, jáfnvel svona gospellög suður-ameríska sálma sem að voru bara kallar hérna í gamla daga negra sálmar og það má kannski til gaman segja það þegar ég var í mínu tónlistanámi sem krakki að þá var það fyrsta sem ég einsöng í að ég var, skal ég segja þér, að syngja Kumbaya My Lord. Það er fyrsta lagi sem ég einsöng í. Þetta er svolítið skemmtilegt. Ég var 11 ára gömul í tónlistaskóla Kórangaenga hjá Sigríði Sigurðardóttur. Var þar í tónlistaskólanum og þetta var það fyrsta. Þannig að þetta tengi mig svolítið núna tilbaka að þessi fallegi sálmur Kumbaya My Lord skuli fylgja mér en þá svona í huganum að mér langaði að hafa þetta trúarlega tónleika og að því ég fann frelsið í trúnni. Og þú ert að þakka fyrir þig? Ég er að þakka fyrir mig. Herðu, þetta er áhugavert hérna Elín Ósk. Takk fyrir að koma hingað og segja söguðina og gangið vel. Þú er endur komið tónleikar og þú baðist alltaf fyrir alla tónleika þannig að þú lítur að biðast mikið fyrir þessa. Þetta er svolítið stórir. Já, og margir biðja fyrir mér. Já. Og gleðileg stund að hérna eins og þetta lýsa að snúa tilbaka. Já, takk fyrir. Gaman að fá þig aftur upp á svið. Takk fyrir kærlega. Þetta eru lokinn á Rauðaborðinni í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa hingað komið og Birni Þorláks og Oddnýju Eir fyrir viðtölinn sem að þau komið með, Pétri og Laufey fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem að hafið verið að hlusta og horfa. Þið breytið þessu spjalli okkar í fjölmiðlun og það sem meira er að þið hafið byggt upp dreifikerfi samstöðunar bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem að ykkur líkar hér. Og þá kikið fólk á þetta og finnur efnið okkar á Facebook og YouTube og öllum hlaðvarpsveitum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilaran, spilarin.is á netinu og svo spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síman. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Kannski ef þú vill, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptafinu líka upp á efni frá samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunan, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gest áskrifundur, fólk sem að veit að það er ekki hægt að byggja upp svona nema að margir leggji eitthvað til. Þú getur slegist í þann hóp með því að fara inn á samstöðun.is. Þar er hnappur sem ástandur áskrift. Það getur skráða fyrir 2500 krónum á mánuði sem er lágmarks áskriftin.
eða svona grunnáskriftin, þú mátt borga meira þú vilt, það gera margir og þeir sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifandar og við þökkum kærlega fyrir. En þetta er orðið gott í bili. Við sjáumst hér á morgun að þá verður rauðaborðið klukkan 4 í eftirmiddaginn eins og alltaf á föstudögum. Þá það sem við köllum vikuskammtur, þar sem við förum yfir fréttir vikunar með góðum hópi fólks. En þetta er búið í bili og ég segi góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.